Ass dat derwäert? Hello, hello, hello alleguer déi schon am Stream dra sinn. Gemittlech Ween, am ech? Palworld e bëssen ofhänke goen. Nee, de Mike. Wat hunn ech? Betäubungsknüppel. Ja, nee, nee, nach net. Metallhelm. Boah. Den Alfredo Fresco ass do. Was geht ab? Sag mol. Geet duer lo hei. Nee, nee, ech hu grad eréischt ugefaang. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Ja. Schauen wir mal, was wird. Grünen. Was wird. Die Grünen. Hei, weess In de wat? Österreich regieren auch Ja. die Grünen. Die Grünen? Ech, ech stellen en normaalt Armbrusttier. An dann, wann en dat grabbt. Oh jo, dat ass esou gutt, dat ass esou gutt. Ech komm mat. Séier, net dass se elo erëmkënnt. Oh mäi Gott. Oh hei, deen huet Feier. Top. Kann ech bei der bleiwen, bis et hell gëtt? Sou. Oh fuck. Deen huet mir meng Armbrust lo geholl. Scheisse. Ah, ok, ech hunn se. Hei. Das war wohl nix. Mir wollten dech verkackeieren. Esou vill ze raumen hat ech och elo net méi, well fir nach eng zweet ze maachen. Ass déi besser wéi de Bou, wéi den Dreischussbogen? Jo, sécher. Jo. Ah, ok. Dat ass och déi legendär, also. Oh nee, där Dreckeger do, schreift den Alfredo. Jo, du has och matgemaach, lo maach net esou wéi wann. Oh merde, hunn ech meng Pal hei, meng Palsphäre geworf. Wat deng Ah, Pal? waart, ech wollt jo och nach online goen. Palladium Bruchstück. Case online. Ja, ok, dee Geck versteet keen. Schued. Hunn also net vill Leit nach bis 3 Auer als Kand Fernseh gekuckt. Ei. Gesäis de, dat stëmmt, seet en. Jo, natierlech stëmmt dat. Du has, du has Rite matgemaach. Ja, okay, ech, ech wollt der se, ech hat der ugepak an hunn ech gesot, komm, huel se ewech, deen, dee Bléck gëtt super. An dunn, wat soll ech der soen, dunn wollt de Loris se duerch eng Standard-Armbrust tauschen. An dat wor war d'Zäit net opgaangen. Oh Ja, mir, nee. mir sinn ze spéit drop komm an dowéinter. Äh. Ah, komm, ech probéier mol mat Case Online. Gehen auch die Grünen. Und kucken, ob d'Leit de Witz checken. Case Grünen. Online. Äh, Palworld. Äh, einfach auf meng Sendung Saachen a gehen. fort hei. Wou kann ech da lo mein. Hä? Wéi hues du et gepackt? Jo. Ech sinn nach frou ënnerwee. Och du aarmen, du aarme Butz du. Jo, wéinst der si mär gestuerwen. Ech brauch Palladium-Bruchstücke. Dat deet mer natierlech leed, dat der wéinst mir gestuerwe sidd. Du has misse matkommen. Deckung. Jo, et deet mer leed, ech hunn leider missen. Ech muss nach kucken, ob ech elo, ob ech elo nach déi Ah, Pals waart, do hei, ech weisen der mäi, mäi Flugmount, deen ass e bësse méi grouss wéi däin. Däi Moogflaunt. Wat, mäin? Wëlls du elo hei, wëlls du elo hei. Jo. Ah, hues de, waars de Shiny sichen, oder wat? Jo. Kuckt wéi fetz aus. Shiny-en. Dat ass einfach duebel sou grouss wéi normalen. Jo, wann s du dech elo domadder profinéiere wëlls. Jo, ech mengen, et flitt awer och e bësse méi schnell. Pals 10 mol fänke mecht gutt vill XP. Ja dat ass dat ass Ja, dann, das haben wir raus. Ja, An an du dann kanns schéin, se an da schéin an den Entsafter. Ja op alle Fall. Oh, ein Affi! Ech hat mer nei Kopfhörer kaf a kann se erëm zeréckschécken. Décke Schäiss. Robin, wat ass lass? Wisou kanns de der elo erëm zeréckschécken? Hues du schonn Oh erëm de massivst Robin! Problemer? Dës Kéier mat Kopfhörer oder wat? Wëlls du mech verarschen? Och Mann, Du, Robin, wierklech, also. 't gëtt awer näischt mat dir. Wat maache mer mat dir? Massiv Problemer, jo. Jo, genau. Ech hunn nach ni missen eppes zeréckschécken, wat net gaangen ass. Jo, nee, du spills scho säit 3 Méint mat enger futtisser Maus. Déi hunn ech net, déi hunn ech awer net. Touché! Ja, mee déi hunn ech awer net bestallt. Lo soen ech mol vu weem ech déi krut, déi krut ech vum Robin. Also, sou wéi ech d'Geschicht jo kennen, war dat jo eigentlech just en Iwwergang, fir dass du dir eng nei siche kanns, fir dass du iwwerhaapt Ja, eng hues. ja, ja. Ech weess. Lénks ass e Krachen dran, ja dat ass zwar belastend, ne? Wat sinn dat da fir Kopfhörer? Vu weem sinn déi? Wee, wat fir Betrib stieche mer a Flamen? Wäers der elo Sennheiser kaaft, déi déi jiddereen, déi all Streamer huet? Süß! Oh waart, ech wëll deen do hunn. Sinn déi eppes? Anscheinend sinn déi guer net esou geil. Wat, Sennheiser? Nee, ja, nee, déi Sennheiser elo, déi wieren elo. Iwwerbewäert. Nee, dat wollt ech elo net soen. Nee, ech hat een, ech, do huet een op TikTok deen Lautsprecher, Lautsprecher, Kopfhörer bewäert an dee sot, déi wiere mam Klang elo, déi hätte e bësse Problemer, ech weess net, mat den Déiften. Ja, ech kennen deen och an ech hu mer och eng Kéier ugekuckt, wat fir Kopfhörer dass de kafe muss, fir dass se sengen Normen entspriechen. D'Sau huet se jo net méi all. Da bass de engem 2500 Euro Kopfhörer. Ja, dat ass richteg. Laut sengen Norme si meng Rode och schäiss. Also ganz éierlech, ech. A50, ah deen hat ech, déi hat ech ni. Ech huelen, ech huelen keng Musek op an sinn och net audiophil, vun dohier ass mer dat schäisegal wéi sech meng Kopfhörer unhéieren. Soulaang se net op enger Säit kraachen, also. Well dat, dat wier Also schlëmm. Musek ophuelen ass eng eppes anescht, ne? Dat, dat, das hat nix, das hat nix damit ze tun. Dat ass Ja eng, gutt, eng aner dass Gamme. du deier, deier äh, Kopfhörer brauchs, dat ass, dat ass Nee, mer awer keng kloer. 2500 Euro Kopfhörer. Nee, awer schonn e bëssen, bëssen eppes méi Deieres. Dat hänkt ganz dovun of, wat s de wëlls maachen. Mir fällt och lo kee Grond an, firwat ech deier Kopfhörer bréicht. Déi meng waren mer deier genuch. A fir ze streamen ginn se duer. Eier, ich will Eier haben. Meng, oh, ech stinn ëmmer nach hei! D'Spill hat sech virdru bei mir opgehaang an du sinn ech aus dem Spill gaang a lo stinn ech zweemol hei. Kanns duebel sou séier farmen. Oh eng Bee-Garde! Kënnen déi eppes? Kënnen? Jo, een, ech hat genau een Armbrustbolzen an hunn ech verschoss. Mega gäil! Ah, déi sinn ëmmer zu 3, schäiss Bee-Garde. Dat triggert mech jo ganz hefteg. Ja, da freckt Oh nee. Scheiße, ich hatte so Pfeiler mehr an ich äh, op den Tür ginn. So, lo fänken ich bei eng Bigarde. Ma! Ma! Fick deng Mamm. Hey. D'Heen hei Flammenwerfer verarschen. Ja, ich hatte hier noch so einen, so einen Roadhog-Verschnitt do äh, lafen. Nee, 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 nee. Normale dreckeg Sau. Du solls se net direkt ëmbréngen. Wat e Gefluchs hei. Se han awer direkt ëmbruecht. Keng, keng Gnade hei. So. Ech muss emol nach Ah, déi explodéieren! Déi explodéieren! Hierstellen. Okay, dat si sou Kamikaze Grüß Pals. Gott, wer bist du? Dich hab ich noch nicht. Kommen Sie mal mit. Ich nehme Sie mit. Grüezi. Ja. Grüezi und hallo. Grützenhüttel. Du Grüezi gesot. Boah, ech weess ja net wéi een déi soll fänken, wann déi sech ëmmer an d'Loft sprengen. Alter, okay. Ech hunn e Da gëtt hei Surfen. iergendwou sou eng Teleportatiounsstatioun, nee, nee, muss zeréck op d'Base. Ass nach Nee, Relaxaurus. hei uewen, notze. Ganz alleng. De Relaxaurus ass ganz alleng. Do wou mir elo ganz Zäit gestuerwe sinn. Jo, mir si weidergezunn. Hoppla. Bass du? Ouni mech. Musanda, Alter, hei si cool Pals, déi ech nach net gesinn hunn. Cool Pals. Cool Pals. Cool Pals. Oh oh. Oh oh. In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Grünen. Wieso flitt mäin mäin Nightwing lo schief? Ass dat well e verletzt ass? Relaxaurus huet elo an enger normaler Palswäert ze bleiwen. Ech hunn der nach 43 elo. Komm, ech brauch déi net méi. Okay, ech verstinn net firwat déi lo schief flitt. Bleif dran. Nee, déi bleift net dran. Bleiwen se drin. Goldmünze Brot 2. Bleiwen se drin. Ehm kritt ee Pals och gefiddert wann een hinne Brout gëtt oder wann een hinne z'iesse gëtt? Ja. Also ge gehealt. Gehealt, äh. Level 1 wann et an Mengen der normaler net. Pals wär bleiwen se beschwächt. Shit. Ein Ei! Dee klengen Huso. Komm lo. Dankeschön. Oh. Wien ass elo gejoint? Ah, den Alfredo Fresco ass do. Do ass erëm Oder och net. Dat huet de Lechkas och scho gemaat. Belastend. Falsche Channel. Hups. Switch Channel. Oh, wat bass du User is banned from your channel. Oh. Wat waren dat, wat waren dat nach Zäite mat. Oh, dat waren nach Zäiten. Déi Sounds vermëssen ech éierlech gesot e bësse. Wou ass dann dee Fenglop? Dee mécht mech aggressiv. Alter! Nightwing! Du bass et! Okay. Oh mäi Gott. Boah, de Shiny Nightwing, dee bréngt et. Deen huet esou. Sinn. Mech verdréckt, sorry. Sinn Ugrëff, wou esou, esou. Wéi soll ech soen? Esou wéi Meteoriten op, opschloen. Wéi heescht déi? Ech weess et net. Ech wëll wëssen, wou de Fenglob ass. Mécht mech aggressiv. Kuck, lo sinn ech op. Wisou bass du net do? Wisou bass du net do? An de Broncherie Aqua. Leute. Leute, hier bin ich! Sou, do si lo puer Wilderer, déi musse lo menger Roserei. Mussen se drop goen. Ja. Töten. Töten. Oh wéi schön! Sou, lo gëtt e Pal befreit. Wat ass dat do da fir e Pal? Dee kennen ech nach guer net. En? Ah dach, e Fixie hat ech schonn. Fixie! Déi ginn d'Opfer an der Stad. Sorry. Kanns du verschloen wéi s de wëlls. Ass richteg. Mengs lo déi an der, ah se sinn allen zwee op der selwechter Plaz. Ech erläuteren dat elo net méi méi no. Ja, dat ass egal. Mir loossen dat elo einfach esou stoen. Ja, du hues Recht. Sie haben Recht. Wou hier dann? Oh nee. Ech fannen dat e bëssi kacke dat do. Ech weess och wéi et ass. Ech hätt elo scho gären, ech wéilt elo gär wëssen wou deen deen Typs do ass. Fir dass ech e fänke kann an e versklave kann. Hallo? Dann huelen ech erëm op däi mächtege Réck. Ja, och wann s erëm schif flitz. Ja, dat ass, dat ass och esou lusch. Flitz auch schif. Uh. Ja, keng Ahnung. Nach Hei ass dat Erz. Camp, awer dee Fenglop Wieso gëtt Level mäin Numm och dauernd 25 ass. ugewisen iwwert dem Kapp? Dat ass awer net normal. Falls du däin Numm vergiess hues oder sou. Das ist Die Hübschen. Die Hübschen, ja. Mir hätten eis och kéinten die Grünen nennen. Nee, mir sinn die Hübschen. Okay. Mir regéiere jo schliisslech net an Éisträich. Bass sécher dat do die Grünen sind? Ech weess Ah net, jo, ob se jo, nach seet jo ëmmer, een, seet dat jo. Ech weess net, ech weess net, ob dat nach ëmmer de Fall ass, awer. Well déi sinn da och zimmlech riets do, ne? Jo. Dat ass vläicht eng Koalitioun. Hey, the case randomly scrolled on Twitch on my phone cause I'm bored, yeah, stumbled across your stream, also stream and YouTube, my YouTube channel is Skate Bear Bikini, mhm, okay, where do I cut try, ja, ciao. Try on and Yoga Vids, ah ja, okay. Ech fannen dat net cool, dass ech dee Fenglop net fannen, ganz éierlech. Ah, gi mer eng Kéier bei, bei de Bronchitis Aqua. Äh, sperren, sou. Ciao. Oh, hei, ech hat lech versinn am Stream. Deen huet sech ëmmer als Fra ausginn, ne? Okay. An, äh, ah, op esou Scammer. An, äh. Ah, sou, okay. Dunn hunn ech e gespaart, dunn huet e mech am Chat privat vernannt, also an den, jo an Du hues du een Huso vernannt? Hues dat gemaach? Nee, dunn hunn ech en do nach eng Kéier gemellt. An do hunn ech herno gekuckt, vu wou meng, vu wou meng Zuschauer komm sinn. An do war een, also 3 Prozent vu mengen Zuschauer waren aus Pakistan. Wien dat wuel war? Ech net. Ech och net. Ja, well déi aner koumen all aus Lëtzebuerg, Däitschland an ech mengen esouguer och, esouguer och Éisträich. Awer. Awer aus Pakistan, deet mer leed, mee do. Wat ass dat anert Déier? Dat ass verdächteg. Ups. Sass. Sass. Deen do. Ja, wierklech sass. Voilà. Sou ass mer hei net ze kal do. So, ech wëll lo gär de Bronchitis Aqua fänken, ganz éierlech. Ech hätt Oh lo nee, gär, dass komm, deen ech do huelen ass. den. Deen do. Ech hätt lo gär, dass deen do ass. Ok, hei ass mer net ze kal, awer op der um Limit mat menge Kleeder bin ech schon am Hey. Limit. Hallo? Wat gëtt dat dann? Äh, et gëtt eng komesch Mëschung. Nee. Kuck wéi ze hoppelt. So, ech wollt eng Dénge bauen, wéi heescht et lo? Zuchtfarm, déi ass risegrouss, déi passt guer net bei eis. Ech weess, ech hat dat och scho probéiert. Musse mol kucken, dass mer Wäre dann des zweet reinen Weiß. Ech awer weis ech awer elo net. Aha, aha, aha. Aha. Wat ass lass? Eine Mine! Mein Vetter Balin wird uns einen herzlichen Empfang bereiten. De Bardin, deen ieren ech mech do, oder war deen och bei Déngen dobäi? Jo, Balin. Balin, net Bardin, Balin. An dat ass dach deen, deen herno an der Minn läit. Jo. Dat ass natierlech traureg. Seet och zum Schluss vum drëtten Hobbit, dass si lo, dass si, si hunn en Team zesummegestallt an si ginn sech Moria zeréckhuelen. Boah, scheisse, dat ass, dat ass schonn traureg. Hätten se mal lieber nicht gemacht, ne? Ja. Never put the pencil in the factory ink, sag ich immer. Dat ass e gudde Sproch. Hä? Ma ja, aber dann war doch der do dran. Nach ëmmer ze vill dobäi. Ach De Mann. Schmiddi, Nowend, was geht ab, wie geht et dir? Bass de prett fir Anglizismen? Ma dann let's go. Ah, dat war, dee war näischt. Dat war, Ah, dat hei war. de Bronchitis Aqua, do ass en, Level 30. Hau rein, bam, voll in die Fresse. Bronchitis Aqua. Ech hunn och een, deen gefaangen, deen Igni hannen heescht. Jo, bei mir ass alles gutt. Bei mir ass alles gutt. Ech war haut, haut iergendwéi iwwerduerchschnëttlech midd. Keng Ahnung, wat do lass war. Ech war wierklech. Ey, ech sinn haut um 8 Auer opgestan, du sinn ech bei meng Eltere gefuer fir ze frühstücken. An dunn sinn ech vu mengen Elteren an den DM an an de Rewe gefuer. Ja. Ech war haut, ech war haut mega produktiv. Ech war selte sou produktiv wéi haut. Ey, lo fléien ech no hannen, wat ass dat do? Ech hunn haut de Moien nach weider u mengem Palworld-Video geschnidden. Ech mengen, dee gëtt ganz lustig. Tralalala. Um Scanner. Ja, dat muss irgendwie, muss irgendwie, irgendwie läit dat um Wieder, keng Ahnung. Dat ass wierklech, ech war haut, ech war, also dat war, ech war haut sou abnormal midd. Sou, lo klammen ech nach eng Kéier vu mengem Pal erof, dann hëlt dee mech nach eng Kéier op säi mächtege Réck, da landen ech nach eng Kéier, ech si scho gelant, da landen ech nach eng Kéier. Okay. So, ech wäert déi jo gefaange kréien, ne? Ech wäert déi jo elo net misse killen. What du Shit, ach du Scheiße, ach du Scho fléien ech erëm Scheiße. säitwäerts. Déi Attack do ass kacke, déi mag ech nicht. Hey Gott. Arc an sou, also. Au, oh du Huso. An ech hu mer natierlech Paulaner Spezi kaaft. Brauch ech elo an de Rewe ze goen. reindrécks. Skandal, jo du weess, mir sinn de Skandal-Podcast, wat soll ech der soen? Ech muss e puer Anglizisme benotzen, richteg. Zimmlech awesome dat hei alles. En Gilet, Gilet, en Gilet. Eng Megasphäre. Oh den Dingens gëtt gedéngens. King Kaka, komm, gëff em nach. 4% Fangchance. Huelen. Bam. Roude Léiw. Fänken. Komm mir probéiere mol. 6 Prozent, ah scheisse. Ah scheisse. 25 Prozent. Ja. Komm du mol erëm zeréck. Oh, den hunn ech gefaang! Level 20. Ui. So, jetzt just nach 14. Boah, dat do gëtt näischt. Do gëtt näischt. Den Drecksack. Oh, toll. Do gëtt guer näischt. Okay, da muss ich killen. Sorry. Jetzt noch de Yellow vom Deck, ja. Dat aarmt Pony, dat ass e Bronchitis. Wisou kritt dat da sou laanscht d'Schnëss? Jo, well de Boss ass. Ech wëll, ech wëll säin, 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 säi Loot. Blue Bubble Beast, hello. Eng Bronchite, wisou wëll een Komm, sech 9 fräiwëlleg Prozent. esou eppes afänken? Dat war verständlech. Ey, Dee weess wat Bléck. mäin Chile fir, fir, fir Skill huet? Grufti. Wat ass dat da fir, wat ass dat da fir Skill? Grufti, Grufti ass gutt. Ja. Schaffen déi besser an der Nuecht oder wat? Ech weess et net. Ja, Oh ech muss, nee. ech muss puer besser Pals, also där Gigasphäre muss ech da craften, dat dat Déi sinn dat deier. bréngt alles, dat bréngt alles soss näischt. Ja, wann ech awer e puer Bosse wëll fänken, dann muss dat awer, mee dann ass och den, Dann ass hei den de Fenglop, dee muss dann och iergendwou an senger Höhl sinn. Ghostface Mike, hallo! Den Bass nach Dumot kann live? ech Ech mer loossen der och grad schon nach déi ganz Zäit e Lurk do. siche goen. Et si grad méi Leit am Chat wéi mir als Zuschauer ugewise gëtt. Wat ass denn do lass? Dat Ja, ech dat fannen ass dat och komesch. Wat ass ëmmer dat da ganz fir e komesch. Scam? Wat Sinn ass dat heiansdo da mat fir e mengem Scam? Duerchschnëtt net d'accord, muss ech awer elo soen. Komm mir ruffen mol beim Monni Twitch un. So mer Nee, hei. beim Justin. Wat ass et Sou nach? Nee. net. Alles Alles Bots. Bots. Jo. Ah, där seet alles Bots. Nee, ech sinn echt. Oh. Nein, ich bin mit Püppen. Nein, hier ist Patrick. Ja. Tja, alleguer sinn se do. Oh. Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Dee kuckt och mat. Geil. Ja, Klaus Kinski ass och do. Alleguer sinn se do. Schmidt GPT, oh dat ass, dat war cool, dat wier zwar e coolen Numm. Ha Leute, Leute, Leute. Dat ass erëm sou surfend. Surf and Turf. Jo. Also, dir kënnt och. Oh Gott. Ech hu mer sou Dinge kaaft fir Berees déi gutt richt. Ech hat scho gesot mengen ech, jetzt hunn ech mer béis Kappwéi. Also nee, zwar net Kappwéi, mee mee richteg e bëssen muss sech dru gewinnen. An e steet op Minimum. Mir säit ver WW M MW3 oh, ja. Das, äh, hunn ech och elo scho länger nemmi gespillt. Drink. Ah, do ass jo de de Mut. Den Dumbatz. Nee, wat man ech dann? C. Mäi gudden Téi Luftkanone. aus menger XXL-Taass. Ja, Leute, wat soll ech iech soen? Ech muss, ech muss Sphären, Sphären hierstellen. Kommen net derlaanscht. Mir kommen net derlaanscht. Lo sinn ech vun 8 Zuschauer op 2 gedroppt. Wat, wat ass lass bei Twitch? Leute, lauft nicht weg. Ah, hei ass en normaalt Bronchitis hei, kuck mol. Sou, ech hu mol e Boss gefaang, hoffen ech. Jo, dach, deen hunn ech awer un. Ja, okay, deen hunn ech. Dumund. Dumund. Erster Boss-Sieg. Uh, ui. En Dumut. Dumm. Gutt. An erëm antike Bauteile. Ja, mee da, ech muss dee, ech muss kucke goen, wou dee Fenglop do ass. Dee muss, dee muss iergendwou an enger Höhl sinn. Do ass och en Nightwing Boss komm, deen Mir ginn ech mer weist och en nach sichen. ëmmer 8 un. Ja, also iergendwéi, iergendwéi ass dat do verbuggt. Dat ass dann net richteg, dat do. Bei mär gëtt een ugewisen. Hm. Dat sinn ech, hallo. Läuft! Ja, also fir lescht ass ass richteg gutt gelaf. Ei, herrlich! Ja, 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 ja. Ah, la classe! Ah. Oh, du hues dech elo unhéiere wéi bei WoW d'Déngen, ähm, beim Hexenmeister. Wéi heeschen se? Ah, den, ne? Succubus. Succubus, ja. Ah. Ech wollt elo den Inkubus soen, dat war awer elo iergendwéi net. Dat, dat ass, dat sinn déi männlech. Ja. Déi sinn awer och gäil. Déi kriss de awer och als Dämon, ne? Ja, ja. Hei, de Lutzi kuckt no moi. De Lutzi! Hei geet d'Luzi ab, soen ech ëmmer. A mir gi richteg Gas. Oh Mann! Du elo. Feiers de mer? Jo, zucken hei zesummen. Ass wierklech mega haart wanns de drop gefaasst bass. Oh, dat ass awer scho méi lues wéi soss, he? Jo, mee ech mengen dir kënnt dat erofdréien. Maan dech emol méi lues, wéi wier et? Waart, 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 waart. Méi lues kann ech se net maachen, soss soss héieren ech guer näischt méi dovun. Soll ech dann och een ofspillen? Komm ech schéck. Een ofspillen? Du nennst mich Spitzkopf! Du nennst mich Spitzkopf! Oh nee. Ja toll, lo gëtt et och nach däischter. Maache mer dann elo. De Patrick ass wierklech mäi Spirit Animal, also. Marvin. Is dat de Marvin? Dat ass esou gutt. Dat ass esou gutt. Äh, Was dat dat war méi? Dirty White Pants. Ah, ech hunn d'Höhl fonnt. Ah, j'ai trouvé, j'ai trouvé. T'as trouvé Mine le hinter, trou. hinterm Wasserfall. Le trou. Le trou. Ah, ech sinn och do. Gees de och elo ran? Ech si Oder bass schonn schonn dran, ne? Warte, Jo. komme. Mee ech maachen absolut nix. Wéi, du mëss nix? Nix Schued. Esou, jo, dat Ech dauert e gesinn bëssen. och näischt. Waart, ech kommen, ech komme mat enger, mat enger Laterne. Geh mit meiner Laterne und meine Laterne geht mit mir. Es leuchten mir die Sterne. Aua, den Huso! Ech kommen hei ëm den Eck, da gëtt se a mir direkt. Sie Hurensohn. Eng Holz. Komm mol erëm hei an d'Arena, du nervs mech. Komm mol hei, du. Ey! Hei. Äh, wou ass elo deen, deen Nightwing, deen ech wollt mat fänken? Also mir. Fänken. Du mengs ech treffen ze awer enke? Geet dach. Gees de liichten? Ja. Also in-game schonn. Mir hunn e klengen Erfolleg, mir fléie erëm riit aus, also mir fléien net méi schif. Ah! Dat heescht du bass ze schwéier um Filli. Sou déi richteg Sphären derbäi fir en ze fänken? Ja, just Megasphären. Wat sees de? Megasphäre, just 4 Du Stéck. bass bass dach guer net hei. Ah sou, ech hat gemengt du gees lo mat mir schwätzen wéinst dem Boss. Okay, challenged. Mee du bass dach guer net beim Boss. Nee. Nee, ah dach, beim Nightwing. Ja, awer. Sou, ah lo si mer erwächt, Nightwing, hm? Si mer lo erwächt, ja. Komm mal los, du. Ah, j'ai trouvé un rubin, un rubin. Ah gutt, en ass tot. Awer wéinst weess ech lo wou en ass, ne? 10 Prozent, 28 Prozent. Schwaach. Ma lo bleif. Déi schlofen. Hunn ech en elo oder wou ass en? Oh. Net gutt getimed. Nee Mann! Och. Zäitversat ass dat natierlech e bëssen. Sinn si gestorben? Nee, mee nee, ech hu meng Sphäre verschoss. Handy, du nervs mech. Ey. Ah, mee ech brauch keng, ech brauch wierklech kee Boss méi probéiere fänken ze goen ouni Gigasphär oder mat genuch Megasphären. Also, Handy. Das bringt, bringt alles goar nix. Goar Handy. nix. Handy. Wieso siehst du immer dat selwecht wéi ech? Dat ass net express. Ech weess et net. Man weiß es nicht. Belastend. Mee ech soen der awer ëmmer nodeems du et soos, oder? Oder iers du, oder wierklech zesummen? Zesummen! Hei. Hei, hei, ech hunn en endlech. Dann. Lo kann ech riden. Da weess ech et och net. Maja Schmidti, da vill Spaass. Ameséier dech gutt. Oh Schmeddi, warum hast du kein Gewissen? Wow. Sou, wat kann déi Miz? Ah, ech hu jo Nightwing. Ah. Jo, jo, jo. Fliegen. Nightwing, Nightwing. Gott. Iwwer d'Waasser kanns de einfach fléien. Also wann s ganz ënnen, wéi soll ech soen, du verléiers keng Ausdauer wann s ganz déif iwwer d'Waasser flitts. Da soen ech elo näischt méi. Ja. Sou, flieg wat schneller. Wilderer Rookie, Level 3. Lull. Enker schnippen an zerläit. Palhändler, ey, déi killt, déi hunn de Palhändler gekillt, wëllt dir mech Ja, déi verarschen? maan dat einfach, dat si, dat si Knaschterten. Du bass Level 3, wat häss du gär? Du fiers hei der Däiwel. Ech houschen dech eng Kéier un, da fiers du an 1000 Stécker. A bascht deen. E bascht. E bascht. Ja. Fair, fair schon. Was denn hei lass? Bist nach ben? U sech net. U sech Nee, net. um 4 wollt ech just eng Kéier era luusse kommen. Dat ass de Problem. Ja, wollt Ah, just okay, op dat Palworld ass jo eng nach guer net Kéier. esou laang hier. Du wollts COD spillen, ne? Nee, am Fong hunn ech dech just gefrot, ob et geet. Ja, dat ass richteg. Du hues mech just um 4 gefrot, ob Palworld erëm geet. A ma Loris, et geet erëm. Ja, ech mierken. Neie Schäiss. Aufheben. Du hast Notiz eines Schiffsbrüchigen, Tag 38 aufgesammelt. Huet een eppes vun deenen Notizen oder ass dat einfach nëmme fir ze liesen? So du mer et. Mä ech soen der dat elo. Inventar, wou fënnt een dat dann? Wichtige Objekte? Nee. Nein, dat war et net. Mä déi Kaméidi, wann déi schlofen. Paldex? Nee, dat war et och net. Allze vill Pals feelen net méi. Also. Begegnung 81 registriert 47. De Peschtdokter ass rem do. Also dee gefällt mir am Design am meeschten bis elo. Ass alles schéin dat een déi Déngen do, déi Guides do fënnt ze liesen, awer wou déi sinn hunn ech absolut keng Ahnung. Oh, mat normale Palsphäre kanns du och einfach näischt méi fänken. Notizen, jo. Éierlech, ausser Lammball an esou en, wat weess ech, geet ja wierklech Du kanns däin Fangglück oder Fang, wéi och ëmmer, Jo, deen ass scho massivst an der Lut, ech soen der et. Ah, déi ginn der Tipps, déi, an déi ginn der bëssen, droe bëssen zur Lore bäi. Also mam Fangglück hunn ech keng massivst Problemer. Schö. Was dee mat massive Problemer iwwerhaapt? War wierklech gutt. Ja. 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 Wanns de, wanns de Pal mat der Fakel schéiss, dann brennt se. Oh komm. Lull. Lyra, ech kommen elo bei dech. Oh. An d'Camp. An Ech gesinn d'Lager. dech net op der Map. Ech gesi just de Mike. Dat geet jo och duer. Jo. Ech hätt sollten de Moie fir ech hätt sollten de Moien op e Kaffi era de Mëtten op e Kaffi erakommen no Pärel. Oh, ech hu bis 11 Auer am Bett dat hei. Ja ech war bis zwou Auer am zu Pärel also. Ja, um 12 Auer war ech am Fitness. Keine Chance. Ja dann hätt ech dech och do nach misse fannen iergendwou also. Ah. Sou. Ja. Oh, absteigen. Zwielichtiger Händler. Guten Abend. Ja, dee verkeeft och Pals, mengen ech, oder? Jo. Ech mengen esouguer zimlech wäertvoller. Ja, Guten esou vill Abend, Herr Gold hunn ech awer net, zwielichtiger dass ech mer do Händler. eppes Ich habe kéint Geld, leeschten, Sie mengen haben ech. Pals. Rücken Sie raus mit dem Zeug. Well, Ware ech mengen, do, loswerden halt. déi sinn zwar deelweis richteg deier, also. Ja, ech hunn. Déi sinn zwar deelweis am fënnefstellege Beräich, ne? Ech hat och eng Splittergranate fonnt. Ware kaufen. Hei ass erëm esou. Sou, wat kann ech da lo skillen hei? Ui. Dat, dat, dat wëll ech alles net. Hei ass erëm e Spot mat lauter. Eng Kühlbox, pff. Kaufen. Kaufen. En Chilizattel. Tschüss. Dankeschön. Zu Rhein. Mee hunn déi och eng speziell, eng, eng spezifesch Vitess ëmmer oder ass dat ëmmer d'selwecht? Gigasphäre, dat man ech lo mol. Olympesches Feuer. Ah, antikes Aufbewahrungsschrank-Set. Hei, Miwwel fir mech. Waffenwerkbank hu mer schonn. Da kann ech awer am Fong nach skillen. Jo, ech war mir, ech war an der Stad an ech war mer an de Cinemood e puer Zimtschnecke sichen. Oi. Ass deen eppes? Jo. Ech hu mer. Ech hat elo zum Beispill eng mat Salted Caramel. Ech, jo. An 't läit elo nach eng ënnen mat Pistasch. Ech hu mer am Rewe Skyr kaaft. Ei. Mat gutt vill Eewäiss dran. Jop. Kanns de nix falsch man. Ah kann ech och ma kann ech ma gutt Sport man. Et ass gewosst, Sport man kanns de nëmme richteg gutt wanns de virdru Skyr giess hues. Na Eewäiss ass schon wichteg fir Muskelopbau. Jo, et huet awer elo bei dir net um Skyr gehaang, he? Nee. Also elo. Nee, nee. Voilà. Mee ech, da wëll ech awer elo vum Skyr profitéieren. Ass ok. Sief der gegönnt. Wo laufen sie hin? Bam! Äh, brauch mer Medizin? Grad net, hä? Ech weess es net. Nee, ech wollt mer d'Metallrüstung man, wou ass se dann? An der Këscht, läit déi. An der Kischt. Freckt. Oh, nee. Schon noch bal keng Palsphäre méi. Äh, Pistole. Oh, eng Pistole kann ech bauen. Ech kann eng Pistole bauen? Oder muss, dat muss ech awer als éischt léieren, ne? Nee, wann ech den Bauplan hunn, kann ech mer dann eng Pistoul einfach bauen. Toll. Ah, dat huet wierklech kee Wäert. Dat huet wierklech kee Wäert, dat hei. Ouni déi entspriechend Sphären ass dat hei Ah, et ass wierklech alt gutt, kacke. dass de ëmmer erëm kanns leeë goen, ne? Das macht mich traurig. Hei sinn zwee Bosser déi bekämpfen sech Ech ka mir eng Pistoul craften. Geil, si mer lo hei bei Monster Hunter oder wat? Metallbarren. Oh mäi Gott. Was ist denn hei lass? Was ist dat hei da fir e geile Beräich? Nee, ech hat doch op Maximum gedréckt. Hier komm ich nachher zurück. So, dann gi lo mol zeréck. Ech muss lo mol Ausrüstung reparéieren an sou Zeugs. Komm mir gi mol bei de Case zeréck an d'Camp. Kucke mol wat dee sou seet. Sou, dann hunn ech gläich mäin hallwe Liter Téi eran. Ui. Wéi een Téi ass et? Äh. E gudden. Jo, sou eng Mëschung, ne? Sou ne Mische. Dat hei sinn nei Baupläng, dat ass ok. Weess, dat ass esou en Téi, dat si sou Mischungen, déi, dat, déi hu sou ganz fancy Nimm. New York Chai, sou een hunn ech zum Beispill. Chai Tea, bla Ech muss elo nach eng Kéier kucke goen, wat dat do. Dat ass och egal. Ech hunn, So, hei ech hunn, setzt sech een Erbarmen hei bësse Feier ze man. ech hunn dru geroch, ech hu fonnt, ui, dee richt awer gäil. Ja. Du hunn ech e kaf. Okay. Das war's. Hues de alles richteg gemaat. Oh. Wieso kuckt dann haut keen? Ech sinn Entertainment pur haut. Ech sinn dach do. Ech sinn och do. Ech sinn och do. Jo. Okay, da misst ech awer net. Ja, mee Stëmmt spënnt. Zuschauer hei net. Oh, Merde, mir geet net gutt. Oh, mir geet echt nicht Probéier mol ënnen erëm, net, net, net nëmmen uewen eraus. Den Téi? Dat gëtt et jo och, dat ass eng Therapie. Kriss den Téi rektal, ähm, ne? Ne? Ja. Dat war dach bei King, ah nee, dat war Kaffi bei King of Queens. Boah, nee, Kaffi, ey, dann hues da kriss de awer ferm den, äh, ferm de Schësser. Ja, well wann dee schonn uewen erageet, da geet et scho virun. Ja, Kaffi an eng Zigarett soen se ëmmer. Speedpup 3000. Dat ass esou. Also ech soen der wéi et ass, wann ech op d'Aarbecht kommen, weess de, d'Aarbecht verdeelen, während deem eng Taass Kaffi drénken, a wann déi Taass Kaffi, déi éischt Taass Kaffi moies eran ass. Dann mult de Stëft awer schonn, he? Dann, dann ass et esou. Lo gëtt zeckt. Lo awer séier. Ui, ech sprange mol hei erof. Hui! Hei de Fuak pickt meng Hand un. Fuak! Lo leeft se fort. Sou, wat kann ech da lo nach De man? klengen Drecksak. Hallo, géi eropper. Oh, bass du da Géi gehäizt. du eropper. Fanggeschick. Hunn schon hei. Benötigt 11 an schon der 11. Was denn hei fir e Boss? Ah, ech giff ze léiwer e Pal da verstärken, zum Beispill mit mäin Nightwing. Wéi Level hutt dir? Hallo, Level 14. E Woolipop! Angriff Woolipop. erhöhen. Oh. Mega, ech wëll een hunn. Stein. E Juan. Wooli, e Woolipop. Hei E komm. Wulli, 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 Ech huelen Wulli. deen. Nee, absteigen. So. Was für eine Absteige. Antike Bauteile, wo man déi dann? Palschock? Okay, okay, Maximum Liewen. Also. Mein Nightwing, den ass ja no krass. Uh. Ah, du bass am Wee, blöde Wollef. Verteidigung, komm, Verteidigung kann en eppes kréien. Arbeitstempo kritt en net. Dat do ass, dat do ass kee Sklav méi, dee fir mech schafft. Dat do ass elo e Gladiator, dee kämpft elo fir mech. An dann iergendwann bidden ech em d'Fräiheet un. Kléngt fair. Kléngt fair, gell? Nee. Nein! Oh, ech krut endlech sou een Dinosaurier. Okay. Et huet nëmmen eng hallef Stonn gedauert. Dieser Pal Antike ist Bauteile gesund und leien. munter. Mir keng antike Bauteile méi. Nee. Dach. Ass alles verschafft? Nee, mat wat dann? Jo, so du mer et. A wat fir enger Këscht leien se dann? Ganz hannen. Jo, keng méi dran. Missten se geleien. Da sinn se all fort. Ech hunn der 3. Ech hunn der lo mol erëm 6 drageluet. Ja, ech leeën der och nach eng Kéier 10 dran. Aha. Nee, déi war ech dach lo bei d'Bosse sammelen. Mann, ech krut 6 bei deem engen, 4 bei deem aneren. Himmel. So net Himmel, ha? Himmel. Scheiß Donnerwieder. Tschö. Kuck mech mat mengen mat meng. Ich hab ein Woolipop, Woolipop. Dat ass och komesch, dat déi Beem op einmal fort waren. Mir haten der iergendwéi iwwer 50 Stéck oder sou. Wat hu mir da gebaut, dat déi. Jo, also deng Armbrust huet jo scho mol genuch kascht, ne? Ah, déi kascht. Äh. Okay, wéi vill gegrillte Beere? Hei sinn der nämlech 769. Ech huelen se, ech hunn se och drageluet virdrun. Jo, ass fäin, dass de frees. Mä ech kann se an d'Këscht leeën. Bitte. Ech, ech brauch keng iwwer 1.000 Stéck dovun. Sees du se an dengem Hu jugendleche mer eng Këscht Leichtsinn? fir Iessen? Oder steet de Frigo nach dobannen? Brauch elo mol e Frigo. Oh, puh. Ah nee, ech hat dat net geléiert. Ech hat dat net fir néideg empfonnt. Ja gutt, dann äh. Ja, da gëtt gëtt d'Iessen halt an hir Näpf verdeelt. Ja, do brauch ech keng Fackel méi, déi kann ech entsuergen déi. Schmeiss déi Fackel weg. Ech hu lo eng Laterne. Laterne. Sonne, Mond und Sterne. Uiuiuiui. Nee, nee, ech wëll lech net. So, comment ça va hei avec les Pal Dings Bums Giga Gedöns. Hei. 14. Yalla. Ah, do ass et, do ass et. Zack, voilà. Boah, ach du Scheisse, dat dauert jo laang. Ja, et géif sech och kee Pal hei erbarmen, hei e bësse Metall ze schmëlzen. Dir schafft iwwerhaapt guer näischt. Also Hei d'Pals. spréngen eng Kou mat, wéi wier et? Oh jo. Gëff mer e bësse Mëllech. Ja, ech gesi se da. Nee, elo hëtz der net déi Eeër do op. Hei ass en Draach. Oh, deen ass schéin. Nein, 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 lo kann ech deen net mathuelen. Hey Kou, wou leefs de hin? Dat ass eng gutt Saach, eng gutt tiptop Richtung. Waart mol. Erzeugt Feuer. Wou dann? Gitarre Iessen. Éiweg um Iessen. Ah, Wollef. Ja, wierklech. Wat ass dat hei fir eng Hex, déi hei ronderëm leeft? Dat ass meng. Catress hei. Dat ass meng, looss déi. Dat Ah, ass léif, nëtzlech, dat dat do. ka relativ vill man. Oh Gott, dat huet sech lo ganz falsch unhéiert. Wieso? Ka relativ vill man? Nee, dat ass e Léif, dat do, sot ech. Ah sou. Jo, wann s de eng Kéier e puer Minutten alleng mat em brauchs, gell, dann kanns de d'Camp och verloossen. Wéi oft muss een do dann iesse goen? Wat ass da mat deem? Dat ass en Hongeregen. Dat awer och kontraproduktiv. Deen een, deen een mécht waarm, deen anere Ja, mécht ja, ja, kal. ech sot schonn, mir missten d'Eeër villäit nächst Kéier Gruppéieren. eng, eng Säit fir waarm Eeër an eng Säit fir kal Eeër. Dann déi eng hëtzen an déi aner killen. Ah, lo mécht e Feier. Gutt. Sehr gut. Weitermachen. So, dann hunn ech mol e puer, puer Gigasphären. An dann äh, kënne mer mol geschwë puer Bosse fänken. Yes. Ach. Schaff fir mech. Oi. 47 Bosse. Dat ech mer meng Metallrüstung ka man. Du Brummbär. Jo. Ech muss mer och nach mäin, äh, mäin Wéi Level hutt Metallhelm Dir? man. Hallo? Äh, ech Dierf ech wëssen, wéi Levels dass du hues? Also, ech hunn 15. 20. Schaff ich den? Ich meng net. Äh, komm noch weiter. Ah, du muss es ganz fast drum gleewen. Ja. A genuch ausweechen. So, ech hu mer haut, ech hunn haut eppes am Rewe kaaft, wou ech geduecht hunn, ja, ech muss dat elo probéieren. Ech hu jo elo scho Prime probéiert vum Logan Sargeant hei. Logan, net Logan Sargeant, Logan Paul. Logan Sargeant ass en aneren. Ähm, Takis. Ech hu mer Takis kaaft. Oh, déi si gäil! Seriö? Déi gi richteg virun. Ups, Déi richt, dat hues war déi ze blo fest. geholl? Nee, net déi blo. Déi haten se leider net. Ech hu mer awer d'Fuego geholl, déi gréng mengen ech sinn dat. Déi hunn, déi hunn ech nach net probéiert, awer déi blo. Fuego! Ah, weess wat, ech probéieren se elo. Ja, probéier se. Ech soen, déi, déi gi richteg virun. Ma da waart, ech gi mer déi sichen. Lo, lo musst der alleguerte säi Stream kucken, dat gëtt lëschteg. Fuego, wat ass dat? Fuego, Fuego ass Feier. Mee wat huet en da geholl? Eppes Ja, ze also, dat pupsen si oder sou wat? Chipsen, dat si sou Tortilla-Chipsen. Oh. An déi sinn, déi kommen aus de Ech mengt se wier Staaten. gring. Nee, nee, se sinn, de Pak ass mof. De Sinn Pak dat ass déi, wou mof? d'Kanner Ja, dovunner. ja, mee wei, weis de Pak eng Kéier, halen an d'Kamera. Takis. Ah, dat sinn déi rout, ja okay, dat sinn déi rout. Ah, okay, Kriss okay, déi och okay, am okay. bloen, also dass dass Takis blo sinn. Dat Takis blo sinn, ah, déi sinn hefteg anscheinend, jo. Ja, déi sinn déi gi richteg virun. Déi kriss de, déi kriss de an der an der Stad op op der Cloche d'Or op der Q8. Ey, mee déi do si schonn extreme. Wéi schlëmm kann de Kanner blo sinn? Ja, blo ass och nach sauer, sauer a schaarf. Seng, Ja, hei ass seng. och iergendwéi sinn Limetten dran, ne? Ah ma ja, dann soe mer mol. Also blo geet richteg viru, gell? Richteg maachen se wierklech gutt. Kriss och heiansdo op der Q8 kriss och heiansdo sou koreanesch Chipsen. Ey, an zu der Koreaner, déi déi iessen och mat Feier. Si geil. Ginn zwar scho Bums, déi jo. Déi do hunn Bums. Boah. Akis, da sidd et. Ech hat gemengt, ech fannen Schade. a blo fannen ech gesäit schonn eekleg aus, gell? Ah, déi sinn awer gäil. Déi sinn awer trotzdem gäil. Déi do sinn angenehm. Och sou sauer wéinst den Limette. Ja, mee muss een heiansdo einfach soen, sou d'Amerikaner, verschiddene Snacks sinn se gäil. Ja, wann Net do steet alles. schaarf, dann ass dat schaarf. Net alles, awer. Uah. Awer halt sou Slim Jim ass halt ëmmer gäil. Ey, ech wëll net wëssen wat do dran ass, dat ass awer schäisegal. Dat sinn Tortillas. Nee, an de Slim Jims. An de Slim Jims, jo mäi Gott, ob s de elo Slim Jims frëss oder eng Beefy, ech weess net ob dat ob sech dat vill gëtt. Géi da lo do ran. Pass op, Snyders sinn sou Pretzel Bites. Déi goufen et eng Zäit laang hei. Bis se stéit, bis se hei mol e bëssen ënner Lupp, ënner d'Lupp Oh, geholl gi weess sinn. de. Elo ginn se net méi. An Amerika ginn se awer nach. Si huet e bëssen aner Reegelen do, also. Ja, mee dat wëll net ëmmer eppes heeschen, ne, well, well och zum Beispill Ü-Eeër ginn et jo och net an de Staaten. Ja, okay. Dat ass jo och, dat ass jo och do verbueden. Okay, ech muss mer, ech muss net enke mer mat de Fangeren hei elo net an d'Aan ze fueren. Oh, maach mol. Maach eng Kéier. An entschëllegt, dat ech dat elo esou soen, mä awer och net un de Jeep ze goen. Dat brennt beim Pissen. Boah, ech hat eng Kéier an Éist, wou mer an Éisträich waren, hat ech Chili gekacht. Hunn ech d'Chilien och geschnidden. Dunn hunn ech nom Kachen hunn ech missen op d'Toilette. Ech hat mer d'Hänn awer net gewäsch nom Chili schneiden. Mee dat bréngt och näischt, och wann s de der d'Hänn wäschs, dat ass nach ëmmer drun. Ah leck mech am Aarsch, ech wosst ni dat dee ka schmaachen. Dee ka jo vill, awer Nee, oh ech du wosst net Domme dat e hei. noch schmaacht. Ja. Oh wéi süß. Mir hunn hei erëm e Pal virun der Dier. Mir mussen déi Dier oploossen, well déi fannen heiansdo de Wee net méi eran. Ah jo jo jo. Mir kënnen se jo zoumaachen, wann en Ugrëff kënnt. Jo, dat kënne mer maachen. Hat jo gutt geklappt lech Kéiers. Well heiansdo verlafen déi sech dann eraus an da stinn déi virun der Dier an da soen déi, ech hunn Honger. Also ech hat gemengt, ech hu wierklech gemengt Takis dat wier einfach Dreck. Déi si gäil. Schäiss Amerikaner. Ass net alles geil bei hinnen awer schon verschidde Saachen. Also hei steet zwar produced in Spain. Oh. Traureg. Ja, mee d'Etikett ass awer amerikanesch. Mat den Kalorienugaben a sou, dat ass awer typesch amerikanesch. Oh. Ja, et ass jo och ëmmer déi iwwerpechten Etikett, dat si jo och ëmmer, dat ass jo och ëmmer esou en Indiz. Ja, hei ass den Etikett net iwwerpecht tatsächlech. Also déi, déi ech hat, déi waren esou iwwerpecht, also dann, well déi amerikanesch Angaben dann hei net konform sinn, dowéinst si se fir den europäesche Marché, ass dat nach mat enger, mat aneren Angaben iwwerpecht. Mee ech mierken, dat do gëtt, dat do gëtt, dat do deet mer zweemol wéi. Also deet herno nach eng Kéier wéi. Oh, wat bass du? Eng Mizi? Kriddlech. Bass klengt Sensibelchen. So Leute. Lo wëll ech déi blo awer och eng Kéier probéieren. Oh, lecko. Brennt et elo? E bëssen. Ja, déi hunn nach ëmmer esou schéine Nobrenner, ne? Ey, wéi eng F16 dat do. En Nobrenner wéi eng F16. Ui. Ech brauch nach 18 Metallbarren. Ech si grad um gaang der 20 ze maachen, dat geet jo, dat geet jo perfekt op. Sou Leute, elo haalt iech un. Ja. Haalt iech un. Ja. Sidd der, sidd der prett? Sidd der, sidd der prett? Ja. Sidd der prett fir d'Bett? Fir d'Bett? Ja, prett fir d'Bett. Ech bauen e Pal Flauschbett. Oh jo. An domat kënne mer eis Camp erëm upgraden. Cool. Cool. Cool, cool, cool. Nice. Cool. Meng Lëpsen Ah, ech muss der sinn zwee e bësse bauen. rout vun den Takis vun der Schäerft. Gutt gesplutt. Okay, da baue mer der halt zwee, dann ass dat halt esou. Oh, déi gesinn zwar och gäil aus. Ech géif déi schonn kënne. Fäert kréie mär keng besser Better. Hues keen verdingt. Wieso musse mir op dem Rotz schlofen an eis Skla äh, eis Pals flauschige Bett Bett Bette Bett Flauschige Betts. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Wéi kënne mär dann aner Better bauen? Baue Fir eis? Pals während Fließbandwerk. Hab ich Bock drauf. Baue Generator. Boah, och nach Fließbandaarbecht. Geil, geil, geil. Antikes Badeset. Ey, ech weess wat mer eis um zweete Stack bauen. E Buedzëmmer. Generator kréien ech op Level 26. Stationäre Armbrust. Ah, 27, okay. Äh, ech bauen eis lo mol eppes. Ähm, nee, ech bauen eis lo näischt, well ech Ja, brauch ech kann déi net hei, mee Metallbarren. déi hunn awer nach geliicht. Boah. Ja, ech hat se ugemaach an doriwwer gesat. Déi Boah, haten ech nach kann déi net geliicht. Takis da lo net haut haut all iessen. Ma Soss dach. lee se, soss lee se do op d'Lut. Dach, du kanns Takis iessen. Iess Takis alleguer. Nee. Mir well ech hei vu frontal beliicht ginn, dat nervt mech. Do hunn ech Charakter a Snacks net ganz Oh iessen. komm, ech bréngen der e bëssen Dénge mat. Du Charakter? Dat gleewen ech der net. Dach. Nee. Dach. Nee. Jo, esou. Och Schokola, ech kann, ech kann och einfach ophale Schok, also ech Dat hunn ech beim Toffifee gesinn. Mee déi gi gutt. Jo, do konnt ech se net wechraumen. Ech kann se awer, wann ech alleng doheem sinn, kann ech se an de Schaf raumen an da si se schnell vergiess. Ech hunn also. Hues du da elo d'Metallbarren geholl? Ech wollt déi elo an d'Këscht leeën, elo entspan dech mol. Oh. Oh. Schwéngshert do. Oh. Wollt mer nämlech Metallrüstung man. Jo da maa se dach, se sinn an der Këscht. Da fuer duer. Ech wollt se wechraumen. Nee, feelt nach een. Gottes Wëllen. Jo da bau weider. Ech ginn elo, ech ginn elo Saache verkafen. Ech bin schon rosen. Rosen. So, ech ginn an d'Duerf. Hey, wie kann, wie kann deen dann e ganz Zäit Honger hunn? Da friess halt. Ja, da muss man upgraden, dass e manner Honger huet. Nee, ech. Ah, du. Ja. Hallo. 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 Moien. Hola. Wo ass deen Händler dann lo? Wéi Spär hunn ech dobäi? Hunn ech nach? Ech hunn e Steinspär dobäi, normal dat dat net viru geet. Ech benotzen iwwerhaapt kee Spär méi. A wann ech keng Feiler méi hu brauch ech se schonn nach sperren. Oh nee, da lafen ech fort. Also, also bis ech also mam Speer kämpfen, da gi mer awer haut net méi fäerdeg, he. Maan ech mer e puer Feiler. Musket ass och e bëssen gewöhnungsbedürftig. Ja, déi brauch wierklech laang fir Oh unzelueden. nee, ech hat ganz vergiess. Lo maan ech mat Ratzfitz 476 Feiler. Oh, wat soll dat? Oh nein, bitte nicht, oh nein, bitte nicht. Ah! Oh nö. Ah! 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 Ah. Anti oh, okay. Ich brauch fir d'Metallrüstung Ah, oh. och antike Bauteile. Ja, da muss mer e puer Bosser leeë goen. Dann Bossen. komm, komm bei mech de Boss leeën, well da kanns du mech reviven. Merci. Ah, da waart. Äh, ech muss Ja, nach ech waarde kommen bis och. mäin Eisen hei fäerdeg ass an dann. Ah, waart, ech kommen. Dat heescht, du Dat bass ass en grad down? Dungeon, ne? Ja. Dat ass kee Boss, dat ass en Dungeon. Ass sou praktesch dat Fir wéi laang nämlecht. hues de nach? 60 Sekonnen. Ech mengen dat gëtt näischt, he? Dat kéint knapp ginn. Mee dann ass wéinstens ee bei der Ausrüstung, net dass dat herno verbuggt an weg ass. War dat scho passéiert? Mhm. Extra virun, Boah, hello. wéi laang brauch déi Metallrüstung dann? Déi braucht och laang. Soll ech d'Kiche villäit nach eng Kéier raumen? Sou, lo Das ass halt just Beispiel. d'Fro, wou geet dann an deen Dungeon eran? Ech maache mer éischter Probieren mol Sie Gedanken, es. dat ech vu schaarfem Iessen de Sout kréien. Esou al sinn ech scho. Ech maache mech Gedanke maachen, ob ech elo schaarf iessen oder net. Ah, hei ass Dat hunn ech zwar och. Jittuluwe. Ech hat jo kee Reiz da am Hunn. Ja, scho net. So, un all déi, déi elo Formel 1 kucken. Ähm, wer, wei, wéi, ha, wat, wat haalt der vum Haas, vum neien Haas-Auto? Boliden. Was ist dat? Dat huet sech wéi Fliger un. Ass dat e Fliger? Geet him gutt. Fand do grad en Exorzismus statt? Fliger. Mir sinn nach net September, maach mol lues! September? Sou déif mussen se nach net fléien. Oh Tom, du bass online. Jo, dat ass egal. Schwiereg. Kee Wonner dass dat näischt gëtt mat mengem Fliger. Ach Mann, awer. Jo, elo ass natierlech d'Fro, Loris, du wäers elo down sinn, ne? Jo. Ah voilà, hei ass et jo. I've done my very Down, best. down, down. Alles gutt. Bass du dobannen? Jo. Do ass natierlech d'Fro, ob mir elo an deem nämmlechte sinn, ne? Oder ob fir mech den Dungeon elo nach eng Kéier opgemaach gouf. Nee, nee, do si mer nämmlecht. Okay. Tina, wat häls du da vum neien Haas? Ech weess net, ech hu mol nach net gekuckt. Mann, oh Mann. Ja gutt, gesäit halt aus wéi en Haas, wat soll ech der Ech soen? mengen deng News zum Latifi war fake, ha? Ja, ech mengen och. Wat fir enger Ech hunn Säit dat. hues du dat gesinn? Dat gouf mer ugewisen op hir, op hirer, vun hirer Instagram-Säit. Nee, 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 net op der F1-Säit. Dat war iergendeng Wat? F1-Meme-Säit, awer dat war net hir Säit. Überfall. Ah, Überfall. Den neie fir, fir Mercedes. Ja. Oh, dat ass voll. Et si schonn esou vill verschidde Leit, déi gesot hu dovun, déi giffen eragoen. Ja, de Case hat mer just elo, en hat mer Post gewisen, wéi wann e vun, vun der Formel 1 gepost gi wier, mee dat war, dat war net op hirer Säit. Ja, okay, dann hat ech, dann hat ech net gekuckt vu wou, dann hat ech net richteg geguckt vu weem dat gepost ginn ass. Mike huet mir dat gëschter Owend gesot, sot ech, nee kann net sinn, 100 pro net. War ech kucken, hunn ech Ah ah. net méi fonnt. Ech huet deen Ja, direkt. ja, nee, ech hunn, ech war och dono kucken, ech war och an d'App kucken an do stoung och näischt. Dat mam Hamilton ass awer leider kee Witz. Nee, dat ass 100 Prozent. Also wat heescht leider, ja. Äh, wou sinn déi Ugräifer dann, wann ech froen dierf? Vläit och beim Robin. Dann ass et mer egal. Oh merde. Hallo. Den nackig gelaf. Ja. Den Hübscher. Meng Ouere si fort. Ja, trotzdem gehéiert d'Lager awer zu eis. Dat wier awer trotzdem lo gutt. Oh nee, do gesinn ech se. Do kommen se. Danger hei. Jo, ech gi meng Saache sichen. Geet mer gutt. Ja, meng Pals, déi maachen, also eis Pals, déi maachen dat. Ah, lo kommen se. Do kommen der lauter. De Lispunk, deen hätt ech gär. Wat hunn ech dann nach fir Sphären? Sou, wat maan ech elo hei? So ech soe Palworld ass mäin Chat menges. Dat soos lescht Kéiers an hues awer Mee laang ech weess gespillt. ech weess guer net wat ech hei maache soll. Weess de sou ech lafen da mat mengem Speer ronderëm an ech hu keng Ahnung wat maan. Ma levele fir dass de mol eppes besseres kriss wéi Speer. Mee ech si frou mat mengem Speer. Alles futti maan, alles Sou, kommen se hei duerch fänken, d'Dier oder? kachen, Ey! ässen. Ässen. Äer sammelen. Déi kommen net hei erop, déi Paifen. Lafen se elo erëm fort? Net bis bei dech, gell? Ech erfréieren erëm. Oh, kuck wéi Déi schäiss léif. Nuechten, firwat sinn se esou ultra laang? Mäi Gott, ech Kanns kréien du schnell kee e Gefalen. Lagerfeier maan, dat hat ech eng Kéier gemaach. Wat sees Du de? laf erëm fort. Awer schnell e Oh, Lagerfeier. leck mech am Aarsch. Ja, mee dofir brauch ech awer Holz. Packt se hei an der Mauer, ey. Da bleif halt do. Ech gi Fortnite spillen. Pardon, ech hu kee Bock drop. Mike, deet mer leed ëm däi Geld, mee ech hunn einfach kee Bock drop. Ech sinn jo gewinnt. Jo, Mike, wat soll ech der soen? Du keefs mir permanent Spiller an ech soen ëmmer Mike. Du hues gesot, du hues vläit Bock drop. Jo, vläit. Ech hunn dech net Genau. genötegt ze spillen. Betounung läit op vläit. Jo, dann Mee ech weess stell einfach dat net elo wat net esou duer, wéi maachen. wann Ech hu ech mäin dech Tutorial, forcéiert hätt. mee ech hu mäin Tutorial fäerdeg an ech denke mer, Ma du jo, gees an elo? Punkte Saachen entdecken, du fänks Pals. Dat ass wéi bei, dat ass wéi bei WoW, wou ech iergendwéi Level 9 Challenge geduecht hu, jo, fäerdeg, Tom. cool. Dat ass Ja, du bass kee, belastend. kee Fan vu Grinden, he? Jo, du och net. Du hues et och net verstan. Awer méi wéi Tina. Tom, kënns Ja. du mat? Please. Ja, ech komme mat. Wat, ech iessen nach eppes an da kommen ech. Ech ginn ugegraff déi ganz Zäit. Jo, ech komme mat. Ech begleeden dech mat mengem, Wann ech glift. mat mengem Béischt. Bei de Mike, ne? Ech kommen. Wou ass dat? Bei de Mike? Kanns du dech hinner porten an déi Ja, Géigend? ja. Wouhinner genau? Wou sidd dir dann? Ma hei. Wou ass en Oh, dann? ganz do Bei deem, Ah, du kanns dech op dee Punkt genau porten. Okay, bei dann. dem lëtzebuergesche Relaxaurus. Ja, da waart. Hues du eng Fakel dobäi? Nee, nee. Ok, et ass net méi kal. Ass gutt. Déi Dungeons maachen mer och kee Bock, muss ech soen, wéi et ass. Ja, déi sinn awer e bësse lame. Bass Ik du hab do? Hunger. Maurice, Ja. wo bass? Hunger, Hunger, Ech Hunger. gesinn dech net. Hey. Du hues dech och dohi geporт? Jo, ech stinn virum Déngen. Ah sou, du soos zu mär, wou de Mike ass. Nee, Ah, ween okay, ass? du bass scho méi héich. Ja, da waart, ech kommen erof. Okay. Hannert der. Ja. Oh, ech hunn näischt méi ze iessen derbäi. Moment, ech klammen op mäi Pal. Ich han nix zu fräsen dabei. Wo ass dann hei de Bossraum? Gesäis du net meng Saachen? Nee. Ech hunn dech leider nach net gesinn. Ech hoffen et ass nach do, ne? So, wou si mer hei? Na komm, Ah, do bleiwe mer an ass der Base. Ech gesinn och näischt méi op der Kaart. En X. Ah, scheiss. Fuck. Da maan ech se och aus, ha. Tina, ech goung och Fortnite spillen. Dat spillen ech awer nach herno. Oder soe mer Call of Duty. Ech giff och COD spillen, also. Ech muss Call of Duty spillen. Wëll de Muss? Battle Pass nach fäerdeg kréien, jo. Deen ass geschwënn eriwwer. Ja, ech hu mäin duerch. Hat guer kee gemat. Hei, hei ass nach en Asox, probéier deen ze fänken, da kënne mer entsaften. Mein Quatsch, ech hat mer ee gemat. Ah dach, do liicht et. Ass dat mäint? Ach, ech hu keng Pfeiler dobäi. Ja gutt, dann geet halt esou. Oh mäi Gott! Hänken, oh Gott! Am Fong hat ech mer lescht Woch e Samschden, wou s de mer Demon's Souls gewisen hues, hunn ech mer dat Ja, gedownload Mann, et an deet ech mer mer leed, en ass fest schonn virgeholl. dout. Wat hues de? Ech hat mer et fest virgeholl, et Awer huet net, awer net geklappt. Ja, ech mengen, wann s du eng Kéier dra bass, kënns de méi esou schnell eraus. Jo, et ass wéi ech der virdru gesot hunn, wann ech dat wëll spillen, da wëll ech dat e bëssen net mat grouss Pausen dertëschent. Hei ass nach een. Also. Jo, dann ruffen ech léiwer een anere Pal. Oh, Wilderer hannert der. Nee. Ach, kuck hei, bam. Oh. Aua. Du solls mat mär kommen. Ech komme jo. Mee ech war mat dem mam Asox um Gaang. Wat soll ech da erwaarden? Du bass weidergelaf. Oh mäi Gott! Come on, come on, come on, come on, come on. Hallo, wéi geet et? Yeah! Sou, pass op, dee mécht elo hei. Pass Oh op, mäi wat Gott. deem elo mécht. Bam, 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 bam! Bam, bam, bam! Krass. Gitt der eens zu 3? Oh. De Männi ass ze fett. Ja, ech wollt e grad zeréckzéien, du war en schon dout. Sou gëtt dat näischt. Hey! Héiers mech net? Dungeon verlassen. Hun eise Filter all gefaang. Okay. Ah, schued. Du has awer elo en anere Bus wéi ech. Oh! Loris, däin, däi Loot läit virun der Dier. Wéi, bass du och elo aus dem Spill eraus, Ah, oder dann wéi? ass et mäin Kolleg. Wéi? Ah nee, hat steet nach do, okay. Ja, do kommen se. Ja, et deet mer elo leed, dat ech da keen Arox oder wéi och ëmmer konnt fänken. Dat ass egal, Haaptsaach d'Saache sinn do. Ech hat Äerch dat elo nach net gezielt. Ech hat gedreemt, ech hätt 44.000 Euro kritt, Oh freck. well ech geplënnert sinn. Dat war awer erniichternd, wou s de waakreg gi bass, he? Dat war mega erniichternd. Oh Mann. Ech war zu Pärel haut. Doris, wat mëss du do uewen? Schéin, ech wollt just an DM fir Toilettepabeier an Kichepabeier. Du bass fir déi zwou Saachen an DM gaang? Nee, ech wollt och nach an Rewe, dat war lo net dat eenzegt wat ech wollt kafen. Do reit jo een op, dee gräift. Mir geet wonnerbar, bis op e bësse Kappwéi. Wonnerbar, bis op e bësse Kappwéi. Ah, du bass dat, ech krut däin Numm lo net ugewisen. A bei dir, alles gutt? Jo. Net du. Ah. Dir geet et ëmmer gutt, dat brauch ech net ze froen. Jo, dat stëmmt neierdings. Merci. Neierdings oder allerdings? Allerdings, 't ass gutt. Nee, ka jo sinn, dat der eppes virgefall ass, dat der elo nach besser geet. Nee, ech hu just sou e klenge Sproochfeeler, ech kann net derfir. Finde den Fehler, nee, ech hun net genuch Waasser gedronk. Ah, seriö? Weem seng Metallrüstung ass dat? Meng, meng. Deng Kéis, ech leen se mol enzwousch hin. Ech leen se mol hei an eng Këscht. Nee. Fir mech. Fir jiddereen, Ja, deen se brauch. merci. Kuck, hatt ass léif. Hatt mécht dat fir mech. Jo, bei Bauplan fënns de se rëm, mäi Jong. Soll se nach eng Kéier bauen. Ma hei, huel dach déi, deen, dee fucking Ball, friessen, stiech en der hannen eran, Haaptsaach bleif dran, Mann. Ma du muss se emol de Ball hannendran huet. Looss se mol spo maachen méi futti. Schlëmm. Schlëmm, schlëmm, Ma schlëmm. Héis de lo? Ah, lo geet et. Sou, ech mech mol Piccolinis an den Uewe schmäissen. Ech komme mol kuerz bis op Nenneg. Sou, ech ginn lo an den Dungeon. Ass dat een, ass deen eppes, jo? Jo, deen ass wierklech super. Ass dee beschten Dungeon am ganze Spill. Gi mol kucken. Ah, e bëssen EP gëtt et. Jo, ech komme mat. Ech gi mech rächen. En ass zou. Ech kommen net eran. Lul. Ah, ech sinn nach erakomm. Wëllt der mech verarschen? Firwat ass deen da elo zou fir dech? Well ech Oh, dra ech gestuerwe hunn elo sinn. gemierkt, dat ech fir den, fir den Stream e T-Shirt un hu wou e Pimmel drop ass. Weess net, ob dat. Ah, gesäit een en net, en ass hannert dem Mikro verschwonnen. Boah, ech brauch mäi Fiisschen, komm mol hei. Ass belastend dat do. Ass dat Twitch wou op dech zoukënnt oder muss du do eppes maache fir däin Affiliate? Ass wahrscheinlech eng Mail, huelen ech un, ech weess net, oder? Jo, kriss e Kontrakt, muss e Vertrag ënnerschreiwen. Mä Digital ënnerschreiwen oder muss déi rausdrécken, ënnerschreiwen, ascannen an aschécken? Du Nee, nee, du ënnerschreifs muss deen bei Twitch digital. fueren. Okay. Ja, souwis. Muss bei Twitch an an de Büro Yes, fueren. yes, géi dohinner, wart. Nee, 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 et ka jo sinn, dass en muss erausdrécken, ënnerschreiwen an da erëm ascannen an bei si schécken. Dat ass doch Merci. Quatsch. Thank you very much. Ah, Tina? Wat häls de elo vun der Schungfabrik? Ech weess net. Oh merde, ech wollt déi Foto maachen, dat hunn ech ganz vergiess. Oh Mann, oh Mann. Oh mäi Nee, Gott. Wiss mengen ech net, do ass e Parking ronderëm. Cool. Se hunn awer e klenge Bausseberäich baussen a se hunn uewen eng kleng Terrass. Baussen. Bausse, jo. Oh, déi brauche laang. Ech weess net. Wëlls de raus, well et am Summer ass, ne? Ja, ech hätt Du gär, zocks ech och hätt no gär den esou e Sonny. bëssen en Genre Summerparty, weess de? Ja. Ja, dat ass schwéier hei ze fannen, esou eppes, ne? Ja. Well d'Schungfabrik ass u sech ass déi richteg schéin. Do kanns de kanns e Beamer vun hinne geléint kréien. Si hunn och Dëscher natierlech, dorëms brauchs dech dann och net ze këmmeren. Jo. Ech muss vill repse vun Téi. Si hunn eng Garderobe. Du reps vun allem, vun dohier. Well och wann s de an den Centre culturel gees, do hues de och keen keng Wiss ronderëm, ne? Dach, déi, dat, oh, dach, Centre culturel hei zu Keel. Dat ass doch mat deem. Jo, mee dat ass d'Schungfabrik. Mee ech froe mech, wat dat fir. Nee, mee vis-à-vis vun der Schoul ass nach iergendeppes. An ech froe mech, wat dat, wat dat ass. Dat iergendwéi eppes villäicht vun der Kierch ass. Oh. Well do waren och scho Partyen dran. Also De Partyen, Beast, de Fester. Beast, de Beast. Ah, ech kucke mol. Zu Mee soss Déifferdeng hunn ass ech do gesot, och en. einfach am schlëmmste Fall einfach wierklech den, den La Sauvage Grillplaz. Ich und mein Holz. Wann kriss déi da gelount? Jo, jo, check gekuckt. Kascht iergendwéi, wat sinn, ech mengen 200 Euro oder esou. Also en Zelt, also op d'mannst awer esou en Zelt dobäi, dat wier awer ëmmer gutt. Mee si huet esou Pavillon. Ah, dat ass e Pavillon, ok. Ech haassen et, wann ee mär nokuckt. Et ass awer net schlëmm, wann een dann, du bass jo awer anonym. Deen héiert dech net, dee gesäit dech net. Jo, mee wann ee mär esou nokuckt, ech sinn dann ëmmer esou nervös. Jo. Wow, hei Ah, sinn. wéi an der Schoul, wann s de, wann s de d'Prüfung geschriwwen hues an de, de Proff iwwer d'Schëller Oh mäi gekuckt hues, hues de och ëmmer gemengt, du géiss iergendeppes falsch maachen. Wien dann hei der? Hei Du sinn hues aner ungenutzte NPCs. Statuspunkten, oder? So, hei ass souguer näischt an där Dun, an dem Dungeon. Wat ass dat do? Oh, ein Ei. Oh, was haben wir denn hier? Eng Samschden ass wierklech keen Dag fir ze streamen. Nee, net wierklech. Mee d'Leit gi vläit eraus. Leit ginn eraus, Leit déi Streams Also kucken ech ginn empfanne eraus. Samsdes awer besser wéi Sonndes. Ja, elo grad net, vläit e bësse méi Héis, wéi spéit. oft hu mir Sonndes gestreamt? Ja, ja, ja ok. Mee och elo Samschdes fannen ech awer ass och elo net vill besser. Jo, schonn dach. Oder d'Zuel Ech gëtt hat mer einfach falsch ugewisen an et si méi Leit ech hat do. Samsdes ëmmer méi Leit. Ja, ech hat en Donneschden, nee Freiden, nee en Donneschden een, gëschter war Freiden, en Donneschden een Maximum vu 6 Zuschauer, dat war schéin. Do krut ech tatsächlech net alleguer meng Noriichten am am Chat gelies. Der is Hätt se all kéinten liesen. bisschen ein Mee dat aner tatsächlech Opfer, du déi aber ich hab verpasst. Merci Respekt fir vor de dem. Gifted Sub. Ui Johnny! Oh Johnny. Servus Johnny, kriss hei Was gesongen. geht ab, Mann? Was geht ab? Alles wat net ugeschéit ass. Oh. Nee, dofir kriss keen So, ech Tour. mengen ech weess lo wäert hei keng Pals sinn. Bass am falsche Spill. Nee, äh, Oh, well, super Fortnite. Loris, du soos dach den, äh, den Dénge wier zou, nee? Du wiers net méi erakomm. Jo. Mä ech wäert eragaange sinn, wou e grad zougemat huet. An elo sinn ech hei an engem eidele. Voilà, du kënns net méi raus. Wäers stierwen. A raus Oh, kommen lul. ech nach. Fort. Ja, da Eraus kanns kënns du du de ëmmer. Boss net leeën. Dat ass, dat ass awer eidel. Dat ass Kann awer natierlech frëschen. och sinn, well ech de Boss geluet hat, ne? Mee Du missten has jo de awer Boss aner geluet. Saachen nach dra sinn, du wäers jo net. Bei dir war Oh. souwisou en anere Boss wéi bei mir. Ah sou. Deen Mhm. hu ech deen op jidde Fall mol gefaange kritt. Dee war Schwefel ass top. nach hei an, also Schwefel an, an. Bei mir war de Garados. Oh. Den hat ech zwar och Bock gehat. Nenn deen net Garados. Dach. Dach, dat ass Dat, Garados. dat héiert Ech weess net Nintendo wéi net en gär. heescht. Nintendo ka Ech mech mol am streamen net. Aarsch lecken. Wann se ze domm si fir e gutt Spill ze maachen, dann haten se Pech. Oh, jo, dat ass richteg. Ech si gespaant ob en se eppes dorauser léieren, wéi Nee. deen nächsten ausgesäit. Well Glaub um nicht. Spillprinzip vu vu Pokémon huet sech jo ni eppes geännert an trotzdem fannen ech dat déi al besser si wéi déi nei. Nö, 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 den neien hat Open World. Oh mein Gott, Ja. was ist dat dann? Wasser. Ja, was ist denn Gutt. das für ein Tier? Déi Open World lo derwäert war. Ech hunn e Silvaro gefaang. Liga der Palfreunde Anfänger, dat sinn nei NPCs. Ech war awer schon op déi Déi sinn awer, jo déi hunn ech awer schonn d'lescht Kéier gesinn. Ech war scho bei deene gestuerwen. Dat hei ass Sou grouss total Palfreunde Neuland. sinn déi guer net. Ah nee, dat sinn nach déi aner wou ech mengen. Ginn nach, et gëtt nach eng drëtt Grupp. Mike, wéi ass däi Rank bei Fortnite? Sëlwer 3. Ja, däin? Sëlwer 1. Gold 1. Du, Gold 1? Jo. Verréckt. Ech hu mäi Spill fonnt, mengen ech. Nee, net Awer nëmmen ganz. am Sou, Solo sou vill besser sinn. wahrscheinlech, Jo, am Solo, jo, jo, jo. Schäissegal. Ey, ech si Gold. Dat eppes, wou ech 7 Joer laang bei Overwatch net gepackt hunn. Du hues awer och heiansdo Murks gespillt. Ja, dat war einfach net, dat ass einfach net mäi Spill. Jo, dann Mee si ech mer hunn weider, ëmmer, ech okay. hunn, ech hunn dat ëmmer am léifste mat dir gespillt, well du huet een net misse bereit drécken. Oh, da ginn ech emol erëm e bësse farmen. Egal wat. So net egal wat! So du net egal wat! Äh, e Buschi. Dat ass esou gäil. Metallbarren an okay, da war's. So, komm, ech ginn eng Kéier an e kleines Dorf. Äh, ja, ja, gutt, da war ech och eréischt nach een. Uh, e Serpent. Töff. Wieso ass deen aggressiv? Wat wëll deen? Nee, komm, komm erëm zeréck, du bass ze krass. Ass well s du sou eng rose Kupp hues. Oh hei, ech gi mol bëssen der Palim Palim sammelen. Aalsaft. Saft? Was für ein Saft? Einfach Orangensaft. Dat ass och nach e gudde Sound. Ja. Sagt er was für ein Saft? Einfach Orangensaft. Sheesh. Sorry. Sheesh, sot de Sheesh. Hie seet ëmmer Sheesh. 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 Kann ech rem keng Waff auswielen? Skrr, skrr, ëmmer am Audi, skrr, skrr. Oh nee. Gëtt erëm e wëlle Mix hei. Dee streamt erëm, nee? Ech mengen ech hunn nei Clips vun deem gesinn. Dee streamt erëm iergendwou. Also wahrscheinlech op Twitch oder sou. Kann een dat scho Crossplay mat Xbox a PC? Dat ass mol am Game Pass. Ech weess net ob Crossplay geet. Also am Game Pass ass op jidde Fall eng aner Versioun. Ähm, ech mengen op dee Ja, du hast Server nach hei so eng, kënns de äh, nëmme mat PC-Versioun. Hallo Furius, du lebst noch? Ja, sie lebt noch. Er lebt noch. Ja, okay, mat normale Pals wäre fänken ech wierklech näischt méi. So, Also. ech gi lo rëm an den Dungeon. So, äh, wieso, äh, Oh mäi Gott, wou bass du dann? leckt Wéi dat hei Level? elo? Level 23. Oh. Ma lo fänkt dee Wichs! Wat bass du dann? Dat ass wéi Vampir, dat do. Ja, viele Probleme gehabt, das habe ich mir fast gedacht. E Vampir? Nit gut, nit Felbert. gut. Ech hunn Dinge weidergekuckt. What We Do in the Shadows. Tschüss. Bla. Ah, du has et fäerdeg gekuckt, oder? Nee. Ah, ja, okay. Ja, dann wär ech schon spoilern. Und sonst alles Paletti? Alles Ech sinn, ech si just genervt, well am Fong ass déi, déi fënneft Staffel scho laang fäerdeg an trotzdem ass op Disney Plus just bis Staffel 4. An se sinn, an déi sechst Staffel ass um Maach. Wéi sinn ech heihinner komm? Sou, kréien ech den do Serpent lo gefaang? Ja, mir hu Familljefoto gekuckt, also de Familljefotoalbum gekuckt. D'Mamm hat déi selwecht Giraff. Ech hat gesinn. Dat war verréckt. Hab ihn, hab Ech weess, ech hu geduecht, dat wär eppes, déi wieren. Nei oder vläit. Nee, ech meng beim Sotscheiker zu mir, dat sinn déi mega laang ginn. Okay, krass. Awer genau am selwechten Design, gell? Also. Ja, da bréngt, da brénge mer elo ëm. Sou, ciao. Oh. Ah, ech hu keng Sphäre méi. Bon. Bon. Bon, bon, bon. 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 Bon, bon, bon. Ech si sou schäiss ausgerüst. Hat ass sou schäiss ausgerüst. Skrr, skrr, in meinem Audi. Skrr, skrr. Sou, kuckt hei, ganz éierlech, kuckt hei Dschungelcamp. Ja, wéi vill Mol muss ech dat nach soen? Okay, chill. Du sees all Dag dat nämmlecht. Ja, leider. Wee kuckt hei Dschungelcamp? Da soen ech jo, an da sees du, wee kann een dann net? Ech mengen net, dass dat alles echt ass. Oh, Fris, dat net ze beleidegen. Nee. Nee, ech wollt opgekläert ginn, wat, wéi eng eekleg Prüfungen et goufen. Nee, sérieux elo, dat ass wouer. Ech wollt dat elo net froe fir blousszestellen dës Kéier, wierklech net. Dës Kéier net. Dës Kéier. Nee, wéi eng Prüfunge sinn et da elo ginn? Wat hunn se erëm missen iessen? Pimmel. Classic. Ah, ech fannen dat ëmmer Dat ass e Klassiker. unangenehm einfach. Nee, also. Aarschlach. Oh jee, Verletzt du oh mech? puh. Nee, dat ass awer och e Klassiker. Also, uh, sou la, sou lues. Mein Gott. Ja gutt, se kënnen net méi Kierperöffnungen erfannen fir d'Show, also. Zong. Eeër. Zong hunn ech kee Jackfrucht. Problem, Zong iessen ech och fräiwëlleg. Ech has eng ganz komesch Kritik gelies, also Kritik, jo, dat hir Jackfruit Fruit Saachen gemëscht gi mat Waasser oder Mëllech fir een se besser kann drénken. Jo natierlech ginn déi gemëscht mat iergendeppes, soss kanns de dat halt net net anstänneg drénken. Gëff elo hei net esou aggressiv. Nicht so aggressiv. Do wollt awer wierklech een alles schlecht schwätzen. Hei sou Leit. Wat ass dat do? Een Galclaw. Soll ech mol bei dee grousse Bam fléien? Oh, fléi du bei den décke Bam. Grousse Bam, wann ech glift. Dicke Bam. Große Böhmchen hier, nee? Oh. Interesséiert mech emol, wat do sou ass. Wo sinn ech hei? Ah, okay. Wieso ass e Pappkarton mythisch? Kann een scho verstoppen? Jo. Et weess awer halt jiddereen, dass de dann ënnert dem Karton bass, ne? Nee, dat weess kee Mënsch. Lo hal op. Jo, spéitstens wann s de wéi héiers, da wëssen d'Leit et. Ja. Äh, sou. Boah, wéi grouss ass déi Welt? So, what the fuck, hei sinn... Déi hei sinn Kleines mega Dorf. niddreg am Level, hei sinn erëm Level 5 Wilderer. Ja, dat wäert erëm, dat wäert een Dénge sinn, een e Punkt, wou s kanns spawnen, wou s kanns ufänken. Du bass e Punkt, wou s de kanns spawnen. Okay. Ma ech kann awer e Punkt soen, bei der Vulkan, beim Vulkanausläufer, do lafe méi krass Géigner ronderëm. Schon en, en, äh, Déi wësche mat dir de Buedem Géigner op, wann am s de net Bléck. oppass. Ech wësch mat hinnen de Buedem op, ech hu scho mat ganz aneren de Buedem opgewëscht. Okay. Dat sinn alles Noobs. Dann mengert. Ech weess dat. King Paka kann ech mer am Fong lo fänken, wann ech Palswären hätt. Los. Kaufen, kaufen, kaufen. Oh, oh, Toko Toko Hut, jo deen hunn ech schonn. Hasenohren, jo dat hunn ech schonn. Mhm, mhm. Wat kann ech da verkafen? Meng Splittergranate kann ech verkafen. Maan ech awer net. De Schutzring, dee verkafen ech. Sou. Silberschlüssel. De Reischussbogen, deen halen ech mol nach. De Feuerbogen hei, weg domat. Knascht du. Problem ass, ech kann och kee Pal méi hei ugräifen. Fir fir elo ze fänken, bis fir der 10 Stéck Jo, ze Do sinn fänken. direkt alles dout. bestens. Da sinn direkt Alles weg. beim Alten hier. Alles beim Alten. Alles beim Alten, mein Lieber. Oh. Ass mat der Spitzhack Ween ech? So am Mammo-Rest kéint een sech fänken. Jo, probéier mol, de Gléck. E Mammut. Dat geet, ech fänken den elo. Deen ass nëmme Level 30. Elektro. Oh hei, kuck mol wat ech hei hunn. Wéi Level huet deen? 20, nee merci. Sou, an elo ginn ech eng Kéier bei de Frënd Kolleg duer, de Palhändler. Kuck ech mol wat déi fir mech hunn ënnert dem Dësch. Hallo! Dësch. Kill deen net. Deine Bückware. Haltung! Ja, e Loopmoon hunn ech, Mozzarina hunn ech, e Goblin hunn ech, e Gobfin hunn ech nach net. Wat war dat fir de Gobfin? Deen hunn ech. 4416. Wat kann deen dann? Dee kann netzen. Netzen zwee. Wees wat? Wees wat? Dee geet mat. Dee kafen ech mer. I'm so sorry. Ech menge bei dee Bam kanns du guer net. De Böhmchen? Bëmmchen. Bëmmchen. Deen ass sou wäit ewech. Oh, ech muss nach eng Kéier zeréck an d'Lager kommen. Skrr, skrr, in meinem Audi. Sou, wéini solle mer Fortnite erausbréngen? Ei. Wann ech bis beim Bam sinn. Palia, das spiele ich nicht mehr, habe ich keine Lust mehr drauf. Palia? Palia. Ech hat eng Kéier, ech hat kuerz vun deem Spill gesinn, dat war awer schnell war, war dat fäerdeg bei de Leit, oder? Uff. Dat war och esou wéi dat hei, ne? Just ouni Monster. Ouni Monsteren, genau. Ach come on, wat war dat do da fir en Aim Wandschliff? Ina, wann de Son Goku war, net op d'Hoer schéissen, well dat bréngt näischt. Oh nee, mäin Aim war einfach scheiss. Ech wollt der de Video nach schécken. Ja, hues net gemaach, ech sinn enttäuscht. Mee wou fannen ech Ja, es deen da gab lo? einige Updates, ich werde vielleicht morgen mal reinschauen oder so. Also éierlech. Well bei Clips fannen ech en net, hä? Hä? Und du, spielst du das noch? Mamacita, uh, du, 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 du. Wow! Dréinen d'Sau rëm total duerch. Ween? Meng Schwäin. Deine Schweinis? Jo. Oh, 83 hunn ech der. Warum Nice. kannst du wierklech net fléien? Ah, shiny! Sou wäit ewech. Shiny! Wat ass et fir eppes? Ech ginn direkt kucken. Wollef, komm heihinner. Hallo. So, gëtt mol Zäit fir Wolf? erëm den. Hoppa. Ah. Oh, Ich kann mega, mega. Ach du Scheiße. Nee, de packen ech net, dat ass ze vill. Ech fannen d'Héireg esou an de Kraider ëmmer besser wéi de Schmaachdënne. Shiny Hexer! Ech packen deen net, ass Level 24. Dat ass fir de Mike. Oh, ech krut, ech krut beim, beim Crisp Hamster krut ech een Mount Sub geschenkt. So. Wow! Krass. What is that? Kann ech jo och lo Hamster schécken. Dat ass dach ëmmer e Mount, nee? Jo, dat ass ëmmer e Mount, jo, jo, ech weess. Dat ech sot jo lo näischt anescht. E Cavignetto, e Cavignetto, Mann, mein Kanal, wou sinn dann da meng Meng Maus ass bal Clips? platt, scheisse. Wisou kréien ech ni Clips ugewise bei mir? Wat ass dat Da do? gëtt Zäit fir Fortnite. Do ass Controller. Ja. Du muss och an dee Reiter goen, wou anerer Clips erstallt hunn oder wou s du se erstallt hues, ne? Mann! Oh oh! Nee nee, bleif hei! Oh. E Broncherry. Oh, Bron. Hues du? Du muss an däin Stream Manager goen, an däin Dashboard. Ja, ja, okay, ech weess. Ech weess, wat s du gemengt hues. Ech war just ofgelenkt. Do. Ech wann deen da erëm erausgezunn Oh hunn. jee. Oh Mee da jee. waart, da ginn ech eng Kéier an d'Dashboard. Dat heescht, dir spillt och geschwënn Fortnite? Jo. Geet Fléi op elo hei zu riwwer op 4. d'Insel, ech mengen dat do gëtt näischt. Jo, jo, mein Kanal. Ech mengen bei dee grousse Bam soll ee guer net fléien. Äh, komm, da ginn ech eng Kéier. Das ist den DLC. So. Wer weiß, wer weiß. Also jo, ech hat Auto gekuckt, richteg. Ähm. Auto gekuckt? Oh oh. Bitch. Dashboard. Ja, ja, mhm, Videos. Oh, hei ass awer schéin e grousse Bam. Ass dat een? Ah, fuck. Oh, wëll deen hunn. Huet déi richteg Ausrüstung dobäi. Ja, dann halt. Los geht's. Ah, do ass en vum éischte Februar, 36 Sekonnen. Auch, ah, auf, auf Hochformat zuschneiden. Da kanns de direkt op, Hey! direkt an, äh, Dingens, op Dingens posten hei fir eng Story. Dat ass natierlech. Ech hunn nach ni, jo, et deet mer leed, dat ech Oh nach ni e Clip Mann! gepost hunn. Mann, Mann, Mann. Du streams elo scho sou laang, do kéint een sech jo awer mol eng Kéier bëssen ëmkucken, wat am am Dashboard sou alles maachbar ass, nee? Jo, keng Äntwert ass och. Oh, deen ass pure Gold. Ja, ech muss leider esou schneiden, dat ee mäi Gesiit och dobäi gesäit. Wat Soss ass et Ah, wëlls dat ass du zwar hei? schued. Hä? Dat ass na leider, ne? Mhm, mhm, mhm. Ja. Boah, mir brauche rëm esou vill Metall. Ja, dat war et. Sou, speichern und exportieren. In TikTok teilen. Wéini gëtt dat erëm hell? Oh. Oh, oh, oh. Mm, mm, mm. Also maacht Iech net d'Méi bei de Bam ze fléien. Dat ass sou mega! Oh, ass dat e gudde Clip! Oh, ech ka gutt iwwer mech selwer laachen. Hoppla, hoppla, hoppla. Dowéinst gesäit dat ëmmer sou komesch aus bei de Leit, wann déi zougeschnidde sinn. Clip herunterladen. Clip gerendert, ah gerendert nach, das ist okay. So. So, wat ass da lo? Wat geet dann, wat geet denn hei ab? Kann mol hell gi wann ech gleeft, ech gesi guer näischt. Ah. Oh, hei si Kéi. Moen. Wat mëss du? Oh Mann. Oh, ech si sou Oh wäit dajee! geflunn. Déi sinn nach um Rendern, wéi der gesitt. Ass ja belastend. Du kanns da net esou grousse Bam an den Horizont setzen an da kanns dat dohi fléien. Clip herunterladen, so. Schauen wir mal weiter. Ech hunn op äh, TikTok gedeelt. Der is bisschen ein Otto Johnny, geworden, merci fir aber de ich hab Gifted Sub, Respekt Mann. vor dem. Ballert sa hei d'Gifted Subs erëm eraus. Geet gläich a Fortnite hei. So. Fjordnite. Skrr, skrr, in meinem Audi, skrr, skrr. So, meine Ah, Damen Mann. und Herren. Wo hunn ech en dann? Waart, ech schécken en eng Kéier schnell. Discord. Weess wat, ech posten en an den Allgemein einfach. Dee kënnt net iwwert säi Clip hei ewech. Deen ass hell ewech. War dee sou lusteg oder wéi? Ech Dat war weess wierklech nach gutt. net. Dat war Ech wierklech weess nach gutt. net. Ech kann dat nach net beurteelen, ech hunn en nach net gesinn. Ech hunn halt ferm geraged, ne? Wou hues du scho elo kritt? Bits geschenkt kritt. Ass dat dat? Hunn ech scho jeemools eng Kéier Bits geschenkt kritt? Was mach ech denn damit? Ech kennen dat gar net. Schicken hei Dateien, kann hei keng Dateie schécken. Ja, ja, ja. Wo schécken der hei Dateien? Datei senden. Ja, ech mengen, et ass bei Datei senden. Ja. Thread erstellen, verwendete Apps. Nee, dat ass et jo mol net. Dat schécken ech dann awer an Direktnoriicht. Pech. Ah, enker Bits. Do geet et. Bits iwwer Bits. Bits. B-b-b-b-b-b-b-bits. Johnny, Bits, merci, geht. merci, merci. Ich danke vielmals. Oh Mann ey. Blub, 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 blub. An eng op déi aner Insel eriwwerfléien an dann mech zeréck teleporten. Hun an de Clip geschéckt, weis Bescheid. Schon gedön. So. Wou dann? Ma ech hun dem Maike geschéckt. Waart ech kann en awer och probéieren eng Kéier op Discord ze posten. Cool. Ein Pal im Team ist hungrig. Hä? Ah, entschëlleg, ech hat, ech hat nach net op Enter gedréckt, deet mer leed. Wonneren ech mech, dat se net do ass. Spillt Dir och elo oder wéi ass dat? Jaha. Okay, ech maa keng nei Muen. Oder maa ech eng nei Muen? Dat ass eng Sau hei. Ja, Nee, ech, ech hunn dat net, just net gär, well hunn mer kommt Dir denn elo? Oh gutt, Also dat an seet zwar dee d'Dschungelcamp. richtege, gell? Merci Loris. Touché, Merci. touché. Weess wat ech och net gär hunn? Wann s de de Leit 50 mol muss soen, dass se bereit mussen drécken, dat hunn ech och net esou gär. Ja Mann, där sidd all wonnerbar. Wien am Glashaus sëtzt, ne? Blöd Mann. Dat war elo e gutt Argument. Dat war wierklech do. Ja. Wieso kann ech dann hei, wieso kann hei all Topert irgendwie, ah dat si Clips. Äh, all Topert, entschëllegt. Jiddereen, sou. Twitch Subscribers. Ah, do geet et. Bei den Twitch Subscriber. Bei mir geet iwwerhaapt näischt. Bass elo hei nach en e Quick Travel? Ech wëll nach e Quick Travel. Podcast News, jo gutt do war ech elo näischt dran ze posten. Hei gitt eng Kéier op Twitch Subscriber, do hunn ech, do posten ech en hin, da kënnt der en och kucken. A wann dee lo net witzeg ass, hä, da ginn ech of. So, ech wäert jo lo hei nach iergendwou Quick Travel fannen, wëlls du mech verarschen? Iwwert wien héieren ech mech elo? Ah, et ass dat. D'Kugele fléien duerch d'Hoer. Ja, dat ass egal wat. Ech versti, ech verstinn den, ech verstinn et jo, ech verstinn et jo, awer datt d'Hitbox net méi grouss gëtt mam Skin, dat verstinn ech jo. Wat nervt. Naja, Wéi du soll ech dann do stierfs jo bei deem och net, Skin, wann een dir op d'Hoer schéisst. ja mee wéi soll ech da bei deem Skin wëssen, wou d'Hoer ufänken a wou de Kapp ophält? Ech mengen, do wou Hoer si fänken d'Hoer un. Ah, ass wierklech domm gemaach. Awer schon, si ginn awer schon domm Skins. Ah jo, meng Metallrüstung hat ech bal vergiess. Sag mol, wou ass dann hei nach e Quick Travel? Dat gëtt et da net. Dat ass Déi ass dach. bei de Bauplähn. Géi mol kucken. Ah jo, du soos jo. Richtig, merci. Leute, So, dann hunn ech mech lo anescht un. Zack. Oh. Op kengem Hotspot. Ah, nee, das Alter, Metallrüstung ass geil. Dann mach ech mer nach en Metallhelm. Hues du lo wierklech déi ganzen Äerz wou ech verbrauch? Nee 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 nee. Ech hunn déi scho laang gemaat ne. Ech hat déi virun enger Stonn oder sou hat ech déi scho gemaat. Ech hunn déi net lo réischt gemaat ne. Ech hunn dech am Ohr. Mäi Ohr. Nee den Äerz dee läit nach do. Nee. Nee. Wat war dat do dann elo? Ech hat eppes am Mond, entschëllegt. Aha. Ja, en Hoer oder sou. Ech hoffen et war en Hoer. Oh nee. A kee Spannebeen oder sou. Ey, ech hat elo wéi oft an der Nuet oder Oh nee. owes, nee lauschter, ass mega lusch, dat ech ëmmer sou Krazen am Hals hat. Weess de wéi wanns de iergendwéi, ech weess net, keng Ahnung, wann wann eppes am Hals iergendwéi bëssen hänke bleift oder sou. An duerno hunn ech ëmmer geduet, wat ass wann dat eng Spann war? Oder e Weess wann mir Geescht. grad eng eng Spann erofgekrabbelt ass oder sou. Boah, ech Oder e mengen, wann déi bis Geescht. am Hals ass, Hals ass, da krabbelt se net méi laang. Oi, dee mécht Also du bass nach trotzdem. net offline, also huelen ech un de Clip war schonn zimmlech witzeg. Ech hunn nach net gekuckt. Ah, wien hat denn da virdru gekuckt? De Loris. Ah, war witzeg. War wonnerbar. Merci. Merci. Kënne jo eng Live Reaction drop maachen. Ah ja. Du hues et falsch gemaach. Ja. Ah, Chance ja. verpasst, ne? Nun. Oh, wiem säin äh, Wannwürm ass dat dann? Deen ass cool. Okay, jetzt pass op, ech weisen dir elo eppes. Was du? Ah, Jun. Dat ass den Eventhal. Ah, du ass en. Kuck mäi Kueb. Oh mäi Gott! Dat Wat ass doten ass dat dee, do wou dann? dee brauche mär fir den Äerz. Moment, dann, Perfekt. äh, Dat ass deen do. Dat ass de Bowser, jo. Maja. De Bowser? Ja, Ja. kuck. Bowser, Stachelen net um de Réck. Bowser. Bowser, challenge. Ech hu virdru Gott sei Dank Bowser gesot. Wer war Bowser? Tom, wer war Bowser? Bowser. Oder de King Koopa, dann halt sou. Nee, well deen, dee kann Äerz of äh, hummeren. Am Level 2. Ja, hab ech Bock drauf. Dofir, well mir sinn ëmmer e bësse knapp mam Metall, ne? Ja. Oh mäi Kënne Gott, mer elo de scho. Felbert kann ass Level 3 fir Medizin hierzestellen. Kënne mer schonn en drëtt Lager bauen, ja. Boah. Ech weess et net. Wat Palstoff. mécht deen do? Ech hat virdrun d'Map op, eng on Dingens Map. Kann ech elo kucken ob ech wou Äerz ass. Ah jo, ech hat mer d'Äerz jo markéiert. So. Erzschmerz quasi. Pardon. Krut eng Mail. Vun Twitch? Wee wee sammelt dann hei erëm Eeër fir d'Kaz? Hunn ech mech midd gemaach fir d'Kaz. Aha. Si wierklech hei erëm einfach esou Schön emol. gewöhnlech Eeër dran. What the fuck? Nee, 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 déi hunn ech awer net dra geluet. Hallo, kuck mal. Mann, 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 Mann. Ah, an der Truh. Ah, dat ka sinn. Nee, déi hunn ech awer och net dra geluet, trotzdem net. Oh, wat ee Léiwen dat do. Ja, deen hunn ech och. Du. Kanns mat deem schwammen? Ja. Geil. Geil. Ähm, Komm, geh mal Wasser. Brauche mer d'Barren all grad oder kann ech mer e puer Sphäre man? Ma du. Hä? Ma du. Komm, geh mal hei erop an d'Waasser. Okay. Komm. Man ech mer 9 Gigasphären. Weess de, ka jiddereen ëmmer alles zougräifen, ne? Et ass just gutt, wann een sou alles verballert huet, dass een dann géing soe komm, Méi, dowéinst hunn ech jo ginn es gefrot, nach ka jo sinn, sichen. datt ee se grad brauch, well ech ginn, ech wollt souwisou mech elo op de Wee maachen, fir se e bësse sichen, fir nach e bëssen Äerz sichen ze goen. Mee wann een Ech es elo maachen elo. direkt gebraucht hätt, dann hätt ech et elo net matgeholl. Ech gi elo gläich op Fortnite. Ech raume elo hei mäin Inventar aus. Deen ass cool, deen hei. Ween? Mäin Serpent. Wou bass du? Hei hinnen, ech komm drop. Ich Jo, ech hat komme! mer och bal esou ee gefaang, mee naja. Ech hat iwwerhaapt keng Sphären. Hallo Gun Lady. Na? Ah jo, dat ass den Garados. Garados. Ah! Surfen? Dat ass awer kee Garados. Deen ass, oh deen ass cool, dee Gorilla hei. Nee, dat ass kee Garados. Garados gesäit schonn anescht aus. Na du, alles gutt? Ja sichi! Gees de aus de Féiss? Sou. An dat hei, dat ass den, Oh deen ass wéi cool. heescht den? Silvaro. Ah, kuck, kuck deen do, deen ass komesch, gell? Waart. Nee, deen ass déck cool, dat ass de Peschtdokter. Deen ass sau cool, deen do. Ah nee. Kanns du ëmbenennen. Kuck, de Peschtdokter. Alter, wou ass en? Boah, dat ass mega cool, de Peschtdokter. Den ass Ah komm, ech gi mega. mol Pizza schmäissen do, eh? Soss gëtt dat Ginn du näischt. da, ginn du da eppes Oh, äh, Dreck, an den aua. Uewe geheien. Uh, schon ze vill. Wat? Du hues eppes an den Uewe geheien. Okay, da mech de ganze Stee freckt. Well dat ass Level 3, dat ass sou cool den do. Babababababababam. De Bowser. De Broser. Jo, dat war deen, deen am Dungeon war, ne? So, jo, cool. Jo. Was was dat? So, äh, ich muss nach einer Medizin. Ähm, So. wien war dat lo? Äh, Kathi war, so. Ee Kathi war. Nach e Kathi war. Entsorgen. So. Entsorgen. Ups. Bam. Wo just zwee Kathi wars? Dat kann jo net sinn. Kann jo net san. Sou, da gi mer elo nach e bëssi verkoofen. Ech hat der méi Cativas wéi dat. Verkoofe loofen an dann ass. Oder huet een aneren nach Cativas matgeholl? Ja. An dann ass goud. An Chillet hunn ech awer och. Ah, dat ass de Surfen fir ze reiden, ne? Surf and Turf. Ja. Oh, ee vu mengen Chillets ass e Workaholic. So, wat kënne mer dann hei nach äh, craften? Kraft. Minecraft. Och Honger. Hei kuck, wann s de Betäubungsknüppel hues, da kriss de méi Prozenter fir mat mat fir ze fänken. Schön. Ah, mat Betäubungsknüppel kréien ech bestëmmt och déi méi niddereg leveleg Pals dann och gefaangen. Da mach ech mol nach Betäubungsknüppel. Ok. Brauchen awer Déngen dofir. Wéi Level brauchs dann dofir fir deen? Mär brauche Metall. Soss geet net. Mir brauche wierklech Metall. Also ech maache mech och elo op de Wee an da ginn ech e bësse farmen. Ja, mee dat bréngt näischt. Moment, dat bréngt näischt? Dat bréngt dach eppes, farmen. Ja, du huels 40 Dénger mat an da bleiwe mer erëm hänken. Jo gutt, ech kann och kee siche goen, dovun hu mer nach manner. Hei, lo mol hallef esou schnippeg, ha? Ach come on, dat ass net. Tina, geet et? Nee. Maun! Nee. Upp, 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 upp. Wann ee selwer Schäiss spillt, wann een einfach domm spillt. Dann? Ass Schäiss. Ah, okay. Wann een selwer domm Laach net. spillt. Einfach Schäiss. Dat ass Schäiss. Wéi ech hunn op ee geschoss, en hat mech net gesinn, ech hat net nogeluet. Ech si sou domm. Ah dat kënnt awer, oh dat kënnt awer oft vir, also dat ass awer elo guer net mol esou. Ech fand domm. Dat geschitt deene Beschte soen ech der, zemoos bei der Sniper, jo. Ech si bis elo ganz oft am Zweekampf gestuerwen, well ech hu missen nolueden. der ist Boah, bisschen Donny, ein schon Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Ehrenmann. Elo hunn ech lo wierklech Ehrenmann. näischt fir ze reiden, näischt fir ze fléien dobäi. Mä dann Ehrenmann. reese mer halt erëm zeréck. And his name is John C. Den Johnny. Palsaft ass Palstoff, ok? Please. Dat ass kee Baustoff. Ech hu mäi richteg sortéiert. Ech si mer kenger Schold bewosst. Dank hei en Taki schnabuliert hei. Kenger Schold bewosst. Ah do. Do ass mäin Nightwing. Sou, lo kann ech mech zeréck posten. Zeréck posten, zeréck porten. Ey, Suessem huet esou vill där där Festsäll, gell? Mee du kanns keen een als Privatpersoun lounen. Jo. Belastend. Flott. Danke fir nix. Danke Anke. Danke Merkel. Ass net dat ech dann ower meng eegen Iddi opdrängen, awer. Jo, jo. Ech weess mol net wéi et do ausgesäit. De Sall ass schéin. Ass et schéin? Ech weess et net. Jo, de Sall ass schéin. Dach, du waars schonn do. Ja. Sou Leute. Op deem, op deem Moart. De Sven war nach op deem Moart. Ja, ech mengen, Sinn ech net weess, Moart. ja. Du waars Dat ass d'Schungfabrik. Ja. Tina, lo si mer, si mer emol lo ganz éierlech mat eis selwer. Si mer dat net alleguer e bëssen? Nee. Nee. Gesinn ech net. Sou Leute, ech hu meng Pals elo erausgeholl, deen deen seng elo dragesat huet, ne, also ech sinn elo d'Pawel draus. Denkt drun se erauszehuelen, well soss sinn se alleguer krank. Jo jo, ech hunn se elo eraus. Also wann ech de leschte sinn, ech weess et jo net. Jo, ech géing deng, also an denger Plaz géing ech deng dann zeréckhuelen, ne, well soss. Wäert zou. Jo, ech weess elo net wéi eng meng sinn a wéi eng net. Lol, Also ech weess einfach net wéi eng mol dra war. 25 Streamer online. Wat? Op streamers.lu? No fucking way. Wow, okay. Dach, ech hat virdrun och gesinn, et sinn der mega vill. Krass. Ja, dobäi ech wonneren ech mech dat ech keng Zuschauer hunn. Ah, de Mafra ass och do. Kuck mol, gesinn ech mol de Mafra hei. Freck. Lo gesäit ee mol wéi d'Leit ausgesinn a wéi. So, machen wir, loosse mer deem mol Lurk. Oh, et deet mer wierklech leed, ech hunn dat, deet mer fuerchtbar leed, ech hu lo vergiess de Leit e Lurk ze ginn. Ja, Esou schlëmm. Allerhand. Ey, wéinst hunn ech lo do geduet, hm? So. Wieso kréien ech hei du folgst? Ah, okay. Hei spillt een Escape from Wien huet Tarkov. da grad déi mannsten Zuschauer? Mhm. Moin Hexer. Oh, Hexer. Ech si grad dobäi engem Alert ze ginn. Natierlech hei. Komm, ech schreiwen him mol hei an den Chat. Bravo, salut, salut, salut. Wéi geet et Hexer? Boah. Hu mer se nach ëmmer all? Sinn vill Leier derbäi, ne? E-Football. Da bin ech raus, Leute. Wer ist das? Méinde kënne mer erëm kënne mer erëm Spandau kucken. De Crazy. Pack Wéini ass dat haut? Nee, de Méinden. Ah. Hei de Belsch. Awer och coolen Numm. Also leider has gekuckt, se haten 0-0 gespillt. Mhm. Ech hu mech nach ni fir Fussball interesséiert, awer dat ass gäil. Tiptop a selwer kann mech net bekloen. So, De Samschden. Deem loosse mer Lurk do an dem Dave. Den Dave Haut war ech motivéiert, vill doheem gepackt. Den Dave ass gepackt. Affiliate. Sorry, dann loossen ech der kee Lurk do. Ech loossen de Lurk aktuell gären do fir Leit, déi en Affiliate nach brauchen. So. Maurice, wou has du déi? Ah hei, hei sinn. Do, do, do. Hei ass mol ee vorkomm. Da, da und da. So, okay, Leute, lo geet Da, et. da, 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 da. Fortnite. Fortnite, Leute. Leute, jetzt gehen wir hier mal schön in Fortnite rein, Leute. Ja, ech sammelen nach bësse bis d'Täsche voll sinn, bëssen Äerz gëtt dann ageschmolt an da kommen ech och voran. Dat ass meng Liewensastellung, ech sammelen och ëmmer bis d'Täsche voll sinn. Sech gutt d'Täsche voll man iwwerall. Also wat d'Rüstung méi krass gëtt, wat hatt manner unhuet. Ech weess net wat do lass ass. Mee du weess doch wéi dat ass. Dat ass dach esou a Videospiller. Jo. Soss wier et jo langweileg. Just beim Sylvanas, do ass d'Rüstung iergendwéi ëmmer méi ginn. Jo, wann ech kucken. Wat de Shitstorm méi grouss ginn ass, wat d'Rüstung méi ginn ass. Alter, wat ech gekuckt hunn, wat dat deelweis eng eng Mini-Rüstung un hat, gell. Jo, do wosst de net, geet et an de Krich oder geet et schwammen? Alles dat d'Glacken en erausgehaang hunn. Oh, Kéist, also nee, also Tut mer elo leed. awer, nee, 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 nee. Tut mer leed. Sylvanas ass awer schonn attraktiv, nennen mer et esou. Attraktiv. Mat deem wëlls de awer keng Diskussioun ufänken, also verléiers de awer. Nee. Dach, deemools wou et nach eng Elf war, do villäit jo. Do sees de net, ech bréngen haut d'Wäsch net erof. Da bass de dout. Da bass de dout, bass einfach, ass einfach fäerdeg dann. Also. Et hat der direkt seng, seng, seng Geissel op de, un, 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 mhm. un den Hals. So, wat hu mer dann hei? Wou has du dann hei elo souvill ähm, Äerz fonnt, Loris? Ech hunn et mer markéiert, awer ech fannen näischt. Jo. Ech hunn Iwwer de jo schonn ganzen alles Bierg verdeelt, erofgeholl. oder wéi? Nee, ech hat der schonn alles ofgebaut. Jo, mee dat wier jo elo scho gerespawnt. Wéini war dat dann? Keng Ahnung, um 4. Ja, dat wier awer elo scho erëm do. Et war alles voll do. Et waren 11 Bléck Steng, wollt ech soen. E puer Spiller op der SSD réckelen. Ja. Ah, do hannen ass sinn der mol nach. Et kann och sinn, datt ech e bëssen falsch markéiert hunn, well ech gesi grad hei ënne sinn der. Jo, da war et hei ënnen éischter. Ok, dann hat ech e bësse falsch markéiert. Ass ok. Mike, solle mer einfach mäi Gebuertsdag op Biissen an dee Sall feiere goen? Deen ass wonnerschéin, dee Sall. Tina, mir ginn Hues dohinner feiere, d'Schungfabrik wou lo s du scho feiere gekuckt? wëlls. Mike, wat soss Mir du? ginn dohinner feiere, wou s du feiere wëlls. Ah, ech hunn dengem Brudder säi Clip nach net gekuckt. Tja, d'Schungfabrik, muss ech der elo soen, ass méi schéi wéi de Sall zu Biissen. Fënns de? Mee ech hunn, ech fënns keng Foto vun där Schungfabrik. Géi op schungfabrik.lu kucken, do si genuch Fotoen dovun. Schungfabrik.lu. Oder Schungfabrik Keel, an da fënns de se och iergendwéi op hir Säit. An da kanns de do kanns de dann hir Säll kucken. An da kanns de och direkt do den, wann der gefält natierlech, de Formulaire ausdrécken fir. Ja, mee dat ass net, dat ass net optimal. Weess de, ech mengen, ech hätt gär e Summerfest. A Jo, fir mee e zu Biissen war Summerfest och just e brauch een. Parking virun der Ja, Dier. ech weess. Ech hätt gär e Summerfest. A fir e Summerfest brauch ech Wiss. E Gaart. Wat ass da mam, wou si d'Hochzäit gefeiert hunn? Ween, d'Lisa an Aiko? Jo. Jo, dat kascht 2.500, gell? 2.000? 2.000, jo. Ja, dat ass. Deier, also. Also, fir Déngen häss Gebuertsdag. méi bezuelt, soen ech der. An do Oh een mäi Rendez-vous Gott, den fräi Jack gewiescht wier. Skellington ass am Du häss Shop. méi bezuelt, jo, jo, 100%. Wierklech? An déi ass net behëtzt, se ass net, Gott. se ass net klimatiséiert. Dat eenzegt wat s du hues ass Stroum a Waasser. Ech mengen du hues mol kee Waasser do. Oder hues de Waasser? Ech si mer grad net sécher ob deen ee Waasseruschloss huet do. Sou, d'Täsche si voll, de Kéis kënnt zeréck. Komm du. Kommen Sie! Ja, ech muss mer awer iergendwéi d'Täschen och eidel maachen, well ech hunn elo ze vill dobäi. Loosse mer se alle leien. Ass dat feuchtes Jumbo-Ei, da bleift dat halt leien, dat ass. Ass et gring? Ja, et ass gring. Ja. Scheißegal. Das lo fort. Ah, schon direkt hannert mer äh, e Punkt fir ze porten. Das blickt aber nicht. Ech fléie grad relativ lues. Du muss da en Enterhaken man. Hun een. Maja. Mee dee geet net sou wäit. Ja. Ech sinn net ganz iwwerzeegt vun deem, ganz éierlech. Schrëtt fir Schrëtt, ja. Überfall! Hardliner. Ah, dee geet just mat deem. Okay. Oh, wéi cool ass deen dann? So, Leute. Oh, Tina, war mach mir ja all oh, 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 oh. Wéi? Tina, mach mir all deng. Ech sinn och do. Ah, bass du och schon do? Jo! Dann, äh, Wann der mech wëllt mathuelen. Ah, do, do, do stees du jo. Op kee Fall. Op kee Fall, wie seet? Challenge, dat war ech. Oh! Ech sinn e Frechen. Ich bin ein Böser. Ein sehr, sehr böser. Ja, ech sinn do. So. So, nach een Dead Dream gefalen. Gutt. Mir ginn iwwerfall, ne? Ja, ech, ech kommen, ech kommen. Se sinn dout. Ass gutt. Ja, ech goung lo net méi schnell. Gutt, bësse méi schnell wéi et gaang. Mittelgroße Palseele. Uhu. Ja, déi hat ech fonnt. Nee, deen huet dir fale gelooss. Ah, ah ech hat awer och eng fonnt. Morgen in Kehl. Wat? Wat ass wéi ass d'Wieder mar? Wollt ech mar hei spadséiere goen. Schäissdreck. Hei am Dings. Dina, huel du déi Sall wou s du wëlls. Ech wollt, ech wollt der den d'Schungfabrik soss eng Kéier virschloen. Jo ech weess, mee wéi gesot, dat ass net optimal. Ech hätt gär e Summerfest. Jo, mee wann s de elo guer kee sou ee fënns, kanns de der iwwerleeën. Well en huet och vir e bëssen e Bausseberäich, dat ass elo guer, dat ass zwar keng Wiss, awer. Anscheinend ass nach zu Schëffleng den Hondsterrain. Oh nee. Nee, ass ja net flott. Dat ass och Ja, du kanns och, bal alles ze bannen. du kanns och den Terrain Thillebierg huelen. Du, du hues de ganzen Terrain virun der Dier. Mee deen ass, do ass de Sall net schéin, ne? Terrain Thillebierg? Ja, den Thillebierg, de Fussballsterrain um Thillebierg. Dee Stadion Oh, Thillebierg. Nee? Ass Ja, dat deen? ja, mee deen ass wierklech net schéin. Den ass bëlleg, awer net schéin. Kriss awer gutt Pizzaen do. Nee, dat ass Brasserie Thillebierg. Nee, dat ass Pizzeria Thillebierg. Brasserie? Ech hat gemengt fir Brasserie Thillebierg. Am Bierg? Nidderkuer? Jo, jo, dat ass dach Brasserie Thillebierg, oder? Nee, Pizzeria. Okay. Jo, deen huet gutt Pizzaen, dat ass richteg. Dat sinn déi gäilst. Déi geilsten. Déi geilsten. Wou gi mer hin? Mega. Ruined War Reels. Reckless Dingsbums do. Nee. Runway Wheels. Okay. Wheels. Oh. Ech wollt eng Pistoul hierstellen, richteg. So, stell du mol eng Pistoul hier. Muss ee Gebäude zerstören. Klar. Armbrust, Hasenohren, Armbrust, Stoffkleidung, alter Bogen, Metallrüstung. Wollts du net Eder. Fortnite goen? Wéi? Wollts du net Fortnite goen? Dach, dach, dach. Mee si si jo elo grad an enger Ronn. Hunn ech geduecht, komm, missten nach zwou Minutten. Ech hunn d'Pistoul nach am, am, am Dings. Wéisou kann ech se dann net hierstellen? Ah, do geet et. Ok, ech brauch 100 Metallbarren dofir, lecco mio. Huet se elo grad net hiergestallt. Mann, ech hu mech erëm verklickt. Also. Oh, do gëtt schon. Iwwe Geschosen. Geschosen. Ah. Oh, meng. Ech hunn nach keng Waff. Ech meng, déi wëllen de Bo déi wëllen de Wéi Boss kanns du leeën. denn echt nach keng Waff hunn? Déi wëllen de Dat Boss ass leeën. normal. Ok, super, ech weess net wéi dat grad net geet. Gees du Dann hinner? Ja, äh, ech setzen wéilt dat ech elo scho d'Pals gär lo rëm verhënneren. eran an dann Ah, äh, da kommen kommt. ech. Kënne se mar fir eis weider schaffen. Fällt alles dran. Ja, ja. Oh neen. Ey, dat ass kee Witz, gell? Ech hunn nach keng Waff. Oh, wéi geil ass. Misst awer elo mol sou lues. Jo, merci. Wéi ech Hunn och. iergendeppes? Mee ech sinn nach kenger begéint, dat ass kee Witz, gell? Ech sinn nach kenger Waff begéint. Merci. Ech hat e TikTok gesinn, dee sot, alleng dass de hei bei Palworld aktiv fänks, ass schonn e grousse Virdeel zu Pokémon. Muss e wierklech op all Zwerg schéissen. Bei Pokémon Go, du halen do. Beim bei dee Schappechen. Ah deen fir d'Switch? Switch. Ja. Mee do do war halt de Rescht net gutt. Oh, dat Spill huet ausgesinn, als schléisst sech neen. Oh, ech muss d'Spill méi lues maachen. Awer fein, dass er hei alles fäerdeg gemaach huet. Sou, da kommen ech lo an e Fortnite eran. Fortnite. Ech hat wierklech Problem eng Waff ze fannen, dat war net dat. Virdu ginn ech awer nach op d'Toilette. Den Hond geet, dee seet näischt. Scheess. An huele mer nach eng Paulaner Spezi. Paulaner Spezi. Das hei, hal se lo mol zou! Hei um Daach. Um Daach? Ja. Ech wollt mol just hei Sponsor, Sponsoring hei mathuele vun Paulaner Spezi. Dee kritt se net zou. Ah jo. Hei do ass nach Muni, Muni, Muni. Sinn hei Steps um lauschteren an heen zielt mer hei vun senger Paulaner Spezi. Ech gi geckeg. Sou, ech maan hei ennen op. Uff. Ui, wou schéiss du mech? Ah, waart. Si schon am Steps. Ja, ja, kënnt, kënnt. Ah, do huet en. Oh, jo, okay. Do ass nach Steps. Wo ass en dann? Ah, do. Oh, hei ist nach. Oh, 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 oh. Ah, do. Das war's. So, zwee Teams, ne? Ja, zwee Teams ausgeläscht. Das ist okay. So, kënne mer lo endlech an de Keller loote goen. Denke schon. Oh nee. Geschütz. Oh. Gëtt schon erëm geschoss. Äh. Oh. Ui, Memo. Nee, du brauchst dat anert viséiert op. Mhm, mhm, mhm. Nein, eng Kéier, ech loossen hei den Medaillon falen. Da gi mer wéinstens méi op der Map opgedeckt. Hei niewendrun. Na, ech hu kee Schëld, fällt mer grad op. Pardon. Ech si grad um Zuch. Op dem Zuch, ech och. Brauch Schëld. Ass hei nach eppes? Nee. Op den Zuch kann een d'Geschütz net opsetzen? Dat ass jo bescheuert. Oh, mir fuere grad aus der Zone eraus. Dat ass belastend. Mir fuere wäit eraus. Ja, dajee, blöd Tresor. Soll mer do erosprangen oder wéi? Nee, elo ass se bal. Oh mäi Gott, d'Sonn. Jo, ech sprangen se elo mol op. Jo, ech sprangen och. Se huet mer schon näischt geholl. Geil. Alles hei nolueden. Riecht gutt. Hunger, hab Hunger. Pack kéint ech nach iergendwéi gebrauchen. Oh fuck. Ech gi mol dohinner. Ech muss jo hei Gebäude zerstören. Snaps. Ech bleiwen hei uewen nach bei, bei den Autoen. Tja. Mike, wëlls de en Schaf? Ech hunn eent, ech hunn eent. Okay. Oh, do gëtt nach geschoss. Schiselt. So, do sinn ech erëm. Hallo? Oh. Ah, okay. Ja, do ass een. Ja. Pass op, do kommen der mat engem Emblem. Oh, do ass ee mat enger zimmlech gutt mat enger Sniper ënnerwee. Ah, do uewen, okay. Hm. Putain. Ich muss e bësse méi offensiv eragoen. Ah, do uewen. Kritt hei näischt ausgewisen hei. Okay, null Géigestände gesammelt, dat ass net déck. Ass nach een do, ass nach een do. Nice. Ei, herrlech. Schon mal eng Crew mat heissen eng eng legendär ähm, Sniper. Mm. Bist jo direkt Die gesinn war gut geworden, ne? ausge ausgerüst, lecko mio. Oh, äh, d'Zone kënnt. Ja. Alles gut. Zön. D'Zone kënnt. Ah, Hat awer richtig scheieren. Nee, ech net, awer ass net schlëmm. Jo, do war doch okay. Oh, schued, do uewe läit nach eng Kroun. Do hätt der nach kéinten eng Kroun mathuelen. Tina, du hues deng Kroun net matgeholl. Awer coole Skin dat do. Den Emote wou hien d'Krounen zielt. Ja, ech hat, ech hat dem Mike dat gëschter erkläert. Ah. Ja. Okay. Mee et ass gutt, dat mer dat elo wëssen. Wat ass dann domat? Ma du muss ee Win man an da kriss de eng Kroun. An déi Kroun muss de am nächste Match verteidegen. Dat heescht, du muss dann nach ee Win man. An eréischt dann. Oder méi einfach, du muss einfach mat enger Kroun gewannen. Ech gi gejagt. Jo. Genau. Genau. Du kanns och engem eng Kroun ofhuelen, hunn ech. Jo, kanns de man. Du kanns engem se ofhuelen an dann Win huelen. Ooh, a 5 Deeg kommen kommen Teenage Mutant Ninja Turtles. Op Lëtzebuerg? Nee, als Skins. Rockhal. Da kriss de zum Beispill d'April kriss de dann als Skin. Kawabanga. Kawabanga, jo. Finde leere Pizzakartons. Mega geil. Versteck dich unter Gullideckeln. Sinn bereit dofir. Oh, do ënne sinn der. Hunn e gehit. Den John Wick huet mol eng gutt kasséiert. Tina, du John Wick ass down. Gruppe beit. Kann ech Iech scho John Wick ass komplett bäitrieden? down. Nee, mir sinn an engem Trio. Oh fuck. Ja, ja. Mee ech kann der, ech denken, ech kann der Lobby awer scho bäitrieden, nee? Ja, kann ech. Do war, do war easy. Nee, ech Do war ze easy. Zuschauen, dat kann ech maachen. Komm, mir kucken hinne mol no. Oh, den Jack Skeleton hei. Ass dach scho rëm Chrëschtdag. Do war ze easy. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Okay, dat war dee leschten am Team. Degulas. Esou nit. Boah, den hat net ganz vill, dee Bouf. Ja, déi war net ganz gutt. Es ist dach zu fréier. Wee spillt da elo net mat? Ah, de Loris spillt net mat. Du bleifs a Palworld, oder wéi? Nee. Call of Duty. Gi mer erop. Ech kuck, ech kucken Demon's Souls rëm eng Stonn laang am Dénge, am Homescreen, mee ech trau mech net X ze drécken. Allez! Mécht Bock op alle Fall. Jo mee an enger hallwer Stonn geet d'Déngen un. Komm, Oh, trau do ass dech. se. Nee, deen Déngen ass fort. Ech wëll live derbäi si wanns de, wanns de ragees. Ja, Demon's Souls wéilt ech zwar och nach gären eng Kéier spillen, mee da brauch ech eng PS5. Ja, fänk mol mat Elden Ring un. Ja gutt, Elden Ring hunn ech jo scho gespillt, just net ganz wäit. Ja, da spill dat dach mol duerch. Du hues dach From Software Spiller déi s de kanns spillen. Wisou solls de da lo, mëss der da lo Gedanken eng PS5 fir fir en fir en Demon's Souls? Nee nee, net nëmme wéinst Demon's Souls géif ech mer lo eng PS5 huelen. Et sinn nach aner Saachen wou ech mer gären eng PS5 géif huelen dofir. Wat dann? Ragnarök. Ups. Also God of War Ragnarök zum Beispill. Oh. Ähm, Kommen da, pass op, da uewen. Ja gutt, The Last of Us hunn ech schonn äh, gespillt op der PS4. Ah, et sinn awer nach Exclusives déi äh, Ratchet and Clank géif ech nach gäre spillen. Tina, kanns déi Kroun nach huelen? Ja. Ech war nämlech ni, äh, ech hat nämlech ni eng PS, eng Playstation virdrun. Ech war och ni, ech war och ni a Ratchet and Clank dran an ech wéilt awer gären. Wat, wat, wat? Gëtt bestëmmt och ee fir PS4. Ratchet and Clank? Nee. Jo. Nee? Nee, mengen awer net, he? Kënnt keen Uncharted méi, well déi kann ech dann jo och spillen. Nee, wat ass dat dann nach méi mat dem Fuuss do? Slay? Nee, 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 nee. Wat Slay? Dat huet Sly, Sly oder Slay? Sly, nee? nee. Sly Cooper. Mat dem Fuuss? Du mengs Star Fox, dat ass Nintendo. Nee. Mat dem Fuuss? Oh. Crash Bandicoot? Nee, net Crash Bandicoot. Dat ass och kee Fuuss. Du has ëmmer Ratchet an Clank, dat war jo mat dem klengen Roboter an Jack and ah dach, Daxter. et ass Ratchet. Jack, Das oder verwiesst du net ëmmer Jak and Daxter? Ja dach, genau, et ass Ratchet and Clank wous du wou op der PS5 ass ne, Rift Apart. Ja. Op der PS4 gouf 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 jo och ee Ratchet and Clank. Ja Jak and Daxter, dat war awer och kee Fuuss, dat war iergendwéi sou Marder oder sou, keng Ahnung. Ma nee, ech hunn déi zwou elo verwiesselt. Okay. Kanns jo Crash Bandicoot 4 huelen. Do ass een erof Ja deen do hunn ech fir d'PS4 déi Oh merde. de Remake vun deenen. Oh du Aarschloch. Moment. Konzentratioun hei. Beam up. Hat de Remake vun deenen éischten 3. Ass och gäil. What? Wrappet. Bon, ech ginn erof. Mee war do de véierten net och dobäi? Nee. Eent, zwee an dräi. De Warped hunn ech awer och schonn fir PS1 gespillt deemools. Also deen hunn ech och nach fir PS1. Den originale Crash Bandicoot 4 ass schlëmm. Ech fannen déi sinn alleguer schlëmm. Ech fannen déi ginn alleguer richteg schwéier iergendwann. Déi ginn déi reviven. Mir musse weider. Ass dat een Team do ënnen? Nee Crash Bandicoot hunn ech iergendwann ëmmer richteg schwéier fonnt, zemools déi Szene wou s du op dem Tiger op der chinesescher Mauer hues misse reiden, dat huet mech fäerdeg gemat. Dat war den 3. Jo dat war beim Warped. Jo mee spill eng Kéier de 4, ech hunn Ja. Ech hunn se allegueren duerchgezunn. Also jo. Oh Gott, deen do trëfft, lecko mio. Ja där trefft och. Nee ech net. Ah der trefft. Ech sinn down. Kuck super, kuck een down. Fuck. Scheisse. War dir. Komm, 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 komm. Egal. Ja, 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 ja. Muss dat spillen Kann ech menger Pizza kucke goen. Naja, 4 ass okay. Ah, do waren zum Schluss am Late Game, déi waren ze krass. Déi waren ze krass. Äh, bereit machen so. Tom, du muss nach wiesselen op Twitch. Ech hunn da scho gewiesselt. Jo, et ass gewiesselt. Nee, bei mär, ech hunn scho gewiesselt. Kuck, ja. Erfolgreich Aktualis ja, Aktualisierung erfolgreich. Dat hunn awer virdrun och scho gemaach. Du muss jo eng Kéier Reload man. Ja, du hues Recht. Hab nix gesagt. Oh, Spilli nein. Oh, so. Krut scho puer Likes op mäin mäin Video. Also ech hat scho bereit gedréckt. Seng Pizza. Ah ja seng Pizza sicher. Alter mäi Video ass scho 484 mol gekuckt ginn. Ja, Tik, also ech, ja, ech wëll dech elo net demoraliséieren, awer TikTok bedeit dat net ganz vill. Ech weess, 9 Likes sinn awer scho mol Si drop. déi an der Dat ass, Lobby? dat ass Mir och waarden nach dat. op däi Ready. Okay. Ech ginn och keen, ech ginn och keen TikTok Star méi. Déi Zäit ass eriwwer. Ass déi Zäit eriwwer, jo. Nee, deen, nee, dat ass mer elo ze vill Aarbecht. TikTok Video man. Nee, dat ass zimmlech simpel, hunn ech elo gemierkt. Et war elo, et war keng Minutt Aarbecht. Zouschneiden, rendern, uploaden, fäerdeg. Wëlls du soen, dass d'Influencer keng Aarbecht hunn? Nee, dat hunn ech net gesot. Dat do war elo keng Aarbecht. Meng Clips do zesummeschneiden an déi posten. Der ist Dat ass net vill Aarbecht. bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Mee TikTok Videoen 5 ophuelen, Gifted ech meng Subs dat ass vum schon Johnny. zimmlech vill Aarbecht. Villmools Merci. Hey Der Johnny. ist bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Du danzt de Pancake. De Pancake Mann, de Pancake Mann. Der ist bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Stell mech lo op däi Kapp. Schued, dat geet guer net. Rebel Roosts. Der ist bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Hei do. Wëll net erëm an een Der Ding ist landen, engem Hotspot bisschen landen. ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Was ist dat fir eng Plaz? Do ass nach näischt. Ah ja, do wuel. Jo, mä da komm mir ginn do wou d'Tina markéiert huet. Also zwee Do ass halt. och net vill. Also jo okay, da gi mer dohin, awer. Ja, ech sot grad, ech wëll net erëm an engem Hotspot landen. Mee, mee mir mussen, mir brauchen nach Loot. Du kanns jo net iergendwou landen, wou näischt ass. Gutt, dann sich Hei si scho mol zwou Ma hei si scho Këschten. mol Këschten. Ja, mega. Mir sinn zu 4. Geet. Jo, där huet elo zwou Këschte kritt, ech hunn nach keng. War net vill dran. Oh. Ja, ech landen nächst Kéier zwëscht anescht, dat ass ok. Mee ech, dat verstinn ech net, firwat mer, firwat mer matzen am Näischt landen. Ah, den Numm, den hunn ech geduecht, Hei brauch nach een eng do Waff. ass bestëmmt eppes. Hei ass eng Waff, wann een eng brauch. Der Map huet méi krass ausgesinn. Naja, et ware vill Këschten hei, dat muss schon. Ja, mee et ass scho richteg, dat de Mir Loot kréien hei hei net keng, mir mega kréien ass. hei keng krass Waffen. Mir kréien Na hei komm, keng ginn eriwwer. Bosswaffen, mir kréien näischt. Nei, wann ee Schëld brauch. Oh. Ech krut eng Legendary. So, déi huelen ech och mat. So, ginn ech hei erof. Ups. Voilà. Tipptopp. Äh, hei war een, hei ass een. Geet der eens oder? Dat geet, geet, geet. Muss awer nach een vu säin Team. Hat si nech gëllen? Hat dir eng Ronn gewonnen? Dat ass nach vu lescht Kéier. So. Muss awer nach een irgendwo Also du sinn. gëss net gëlle Ja, wa kann mir och. eng Ronn gewonnen hunn. Ja, kann och vu lescht Kéier sinn, dat ass richteg. Ech mengen, dat ass vun der leschter Ronn. Ech sinn. Also vu wou ech fir d'lescht gespillt hunn. Äh, nee, da war Ech weess net wou en hin ass. Äh, do. Ech kommen nach emol erop. Kommen. E kënnt bei Äech eran. Ma dann. Ass Ah bei ja, Äech ja, ja, erakomm. ja, ja, ja. Dat ass domm fir en. Domm gelaf. Das war's, mein Lieber. Ass halt op Leit mat nëmmen epesche Waffe getraff. Dat äh, natierlech blöd fir Alright, een. Peter. Jep. War do nach eppes oder war der schon of? Oh, Dir kënnt nach d'Waffelen. Waffelen. Waffe sammeln. D'Waffelen. Oh, Waffel fir Zorlan. Ass grad esou wéi Hëffelen. Hëwwelen. Ech hunn als Kand ëmmer Hëwwele gesot. Also, du, der kënnt d'Aufgabe schonn maachen fir fir Turtles. Leute, ech gi mal, ech huele mal lo hei den High Ground an dann. Ass hei uewen. Ah ja, vill Waffen hei. Waffelen. Bedient euch. Oh, servez-vous. Jede Menge Waffen. Ein, ech wëll déi Waff opgrafen, net mat him schwätzen. Waffelen. Mann! Ja, vill hei. Oh, wart. Ey, lo géi eens anescht hin, ech wëll. Has bitte Streit mat him. Hues du lo eng Poubelle? Ech weess net wéi ech dat soll ophuelen. So, elo. Komm elo Tina, soss. Hoppla. Cool Tom, cool. Ja, hei ass nach e Pizzakarton. Déi kanns de oprafen, Tina, falls de der gesäis. Ja, Falls mam nee. April herno. Ah nee, du hues kee Battle, Battle Pass, dat ass okay. Ech weess net, ob dat dach wierklech gëllt, ech denken net. E Biggie kéint ech nach gebrauchen. Ja, Wéi kënnt dann do? Eng Poubelle. So, wou sidd Dir? Ah, dir sidd. Ja, hie wollt sech den High Ground jo sécheren. Oh, Ah, do do sinn kommen der. der. Ulala. Oh, lecko. Leck mech am Aarsch. Deen hat net komme gesinn, dat do een aus der Poubelle kënnt. Kommen elo bestëmmt hei ënnen. Ja, oder se lafen do ënnen iwwer de Strand, dat kann natierlech och sinn. Majo, ich verabscheue mich. Oh, Du spills also keen Demon's Souls méi? Ech weess et net. Maurice. Ja. Oh nee! Souwisou op der Playstation. Ah ja, okay. Ech mengen och net. Allez, au Allez, revoir. ciao. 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 Hallo. Oh. Was de Kolleg Amboss nach do? Bleif stehen. Ja. War awer nach een. Oh ja, das nach, das nach een am Ah, do. Das war's. Alter. Wien ass de Killer hei? Well hei ass äh, Midi, Midi. E Biggie? Ja, das, äh, e Biggie. Oh. Ups, pardon. Ah, nee, Medizin. Ja, Medizin kann ich och gebrauchen. Ja, hol du. Meins. Sou, schnell, sou schlëmm war mäi Punkt lo net, wou mer gelant sinn. Ja, awer trotzdem, ech gesinn net de Sënn doranner, firwat s de net solls Bosswaffe siche goen. Sou, ech hu meng Lieblingswaff. Dat geet mir duer. Vläicht trotzdem nach emmer gern e Biggie. Ja, vläicht fanne mer iergendwou en Automat. Géigner? Nee. Loot. Ah, Loot, ja, okay. Oh, the zone, the zone is coming. Ähm, ah, du hues d'Tru fonnt. Gutt. Oh jo. Wien huet da lo sou gejaut? Wat war dat dann? Wat war dat? Den Hung. Deng Doud, seng Doudfeinden, d'Hinger. Doudgéigner, Doud, Doudfeinden. Deng Géigner, sou. Oh, du muss mer erëm wäit. Oh Mann. Pischi, Slater, Ey, ech wollt lo net an d'Waasser sprangen, well ech geduecht hunn, jo, ech hunn awer keng Ausdauer méi, dann ersaufen ech. Mann. An bass ragefall. Nee, hei ass dat schäisegal, ob s de Ausdauer hues, hei ersaufs de net. Mee op Power, do saufs, erseifs de, wann s de, erseifs de? Ja, gees halt ënner. Stierfs. Wieso müssen alle sterben? Kann och sinn, dass ech herno nach Resident Evil 2 erakucken. Méi spéit. Biggie! An e Bot. Hei war en Automat, oder? Nee, hei war. Ja, dach, do ass en Automat. Äh, hu mer. Äh, komm, ech huelen den Optrag Wo un. sinn der? Eieiei, ass mir en bësschen weit. Ech ginn eriwwer. Ups, Entschëlleg. Äh, mee da kann ech dech och direkt heelen do. Wow, wat war dat? Hallo? Hä? Sidd der do? Wat sinn ech frou, Hallo. dat den net bauen, den null bauen Modus gëtt, soss géif ech d'Spill net spillen. Well äh, ech fann dat ëmmer e bëssen nerveg, wann s de ee Schoss op een ofgëss an hie baut sech an een äh, Zweefamilljenhaus an. Okay, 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 okay. Oh fuck, abgegangen. Wo gëtt do geschoust? Ekuti. Geballert. Die sind dout. Die sind alle dout. Dës Béischten. Moneten. Waren nach Clips vu mir do, hat ech gesinn. Ech muss mol kucken, ech muss mer déi och nach eng Kéier ukucken. Bah, ech ginn déi Truh hei op der Bréck mol nach sichen. Wann déi dann nach do ass. Nee, wouhier dann? Awer Munitioun ass nach do. D'Insel ass e bësse wäit ewech. Huet geschoss. Mhm, mhm, mhm. Mir ginn eis déi fänken. Ah, do hannen, okay. Insel ass gespawnt. Gespawnt. Ech hu grad just d'Waffen dobäi, näischt ze seelen. Nee, nee. Déi wëllen de Boss. Ech wéilt dat awer gär verhënneren. Okay, down. Was seng scheiß Granaten. Also, aber noch. Fuck. Du hat schon gecheckt. Komm bei iech. Hannert eis. Oh, e Geschütz. Hannert eis. Ja, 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 ja. Oh. Sind da. Ah, fuck, dat Drecksgeschütz. Boah, wéi vill Teams sinn hei? Scheisse, Mann. Ja, do ass nach een. Trotzdem noch erwischt. Pass op do um Daach, do sinn der nach zwee oder sou. Wo si dir? Dat war mat menger Kroun. Da ass nach een. Oh waart, da ass nach een do. Pass. Ah, dat dommt Geschütz do. Ja. Nee. Ja, ja. Ja, dat Geschütz ass wierklech schäissdreck. Also. Nach een. Äh, pass op, do kënnt nach een, Mike. Hei. Ich bin tot. Do war nach een. Dat ass net wouer, Mann. Oh, wéi vill Kills hunn ech lo geholl? An da ginn ech vun deem schäiss Peter do geholl. Okay. Schade. Nee, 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 nee. Na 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 nee, na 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 na. Sou, lo sinn ech gläich Level 73. Ja, drénk mol bereit. An dann äh, 74 an da geet de Battle Pass och weider. Ah, do nervt mech den do hätt ech kinnten huelen. Do war ech beweist. Scheiße. Ech hunn och vill vun hinne kritt ne awer äh, ach guff wat hunn déi och Level 179 an 113. Ass egal. Coronavirus heescht deen. Cora jo Coronavirus Wahnsinn. Der Wahnsinn. Mir sinn awer Brombeeren am Stream, mä dat schon. Jo, mä sinn, mä sinn och Dieren. Wie wëll schonn, wie wëll schonn een. Mir si kuscheleg, verstees de? Also ech hat geduet, ech hat geduet, du wiers erëm hänke bliwwen. Oder wie wëll schonn e Sixpack, wann s de e ganzt Béierfaass kanns hunn? Okay, natierlech och, mee dann si mer ewech vun de Bieren. Dat gesäit och net komesch aus, wann den Jack sou danzt, well dat ass cool. Musical, ne? So, ech bei Rune Reels. Rune Reels? Rune Reels. Ja, dat ass och sou zimlech mäin Lieblingspunkt fir sech äh, rauszeschwangen. Mann. So, ech meng, ech man awer och net méi all ze laang. Mit Schmidt. Ech schieb mol mol op. Wéi geet em iwwerhaapt? Hien hat ech scho laang net méi gesinn. Gutt geet em. Ok, ausser dat säi seng säi Sophie verluer huet. Jo, war béis traureg. War war hatt traureg oder wars du traureg? Ech war traureg. Eve 3. Krimm déi Neit. Ech hu mol Kill gemaach. Ja, kritt un den Aarm gestréckt. Wou sinn déi dann? Oh, déi brauchen awer laang fir. Hei ass nach een. Ja, do. Oh, lag ech hu bal keng Muni, he. Hei sinn der vill. Ja, Munitioun hunn ech och keng. Ech muss fort maachen, ech hu keng Muni méi. Ech hu guer näischt méi. Ech hu guer näischt méi. Ech hu keng Muni méi, näischt. Och e Schniet. Ui, dat ass eng gutt Waff ofgegraff. Elo scho 7 Kills, was ass denn hei lass? Jo, ech war relativ séier drun, ne? Hunn si net laang loote gelooss. Jo, dat ass richteg. Sinn déi elo all fe all Ass hinne mol gaang wéi d'eis ass ëmmer geet. Sinn déi all tot? Jo. Also, okay. Ah, dohannen ass en Automat fir Biggies. Ech hätt mech nach kinnt onsichtbar maachen, dat wier meng Geheimwaff gewiescht. Hunn tatsächlech scho mol eng Kéier e Kill mat onsichtbar maache gemaat. Also doduerch. Hei ass nach een. Levelaufstieg, nice. Down is er. Ja, ich brauch Munition unbedingt. Hei, hei sind Dinger. Cool, merci. Also nach Muni. Okay. Upsala. Wa mir hunn Grad Opgraf onex- geholl, dann äh, Si grad selber opgraf. Ja, on Express. Mee hei, kuck hei, Tom. Ah, ja. Ja, war de Mike do. Alter. Ech hunn dem Tom déi Ach, Mann. markéiert an du gees se siche also, mei. ja, upsi. Upsi Daisy. Vläit huet en och selwer keng Munitioun méi, ech weess et net. Wëll, wëll een d'Geschütz mathuelen? Ech huelen mat, komm, ech hunn nach Plaz. Komm, mir ginn e Kill man. Ja. Bock. Geet se mit? Maan ech mat 21 Hei. Schëss, awer net vill. Ah, do hannen ass en. Ah komm, Tia, komm mir lafe weider, mir fannen nach Hei, Munitioun. hei, hei, Tom, komm eng Waff sichen. Déi wat? Well déi 117 Schoss dran huet. Dat ass keng super Waff, mee se huet 117 Schoss. Dat gesinn ech awer net. Bei mir huet se keng 117 Schoss, bei mir Wéi huet vill se der dann? ganzer 25. Wierklech? Ja. Ups. Scusi, bei mir war iergendwann wierklech, also ech schwöre. Ja, war ech bei der. Schéin. Ech hu fir d'MP hunn ech vill Munitioun, jo, awer fir soss näischt. Ech hu mol keng MP, ech hat eng. Okay, Scope drop, dat ass jo kacke. Der och net. Mach ich schon damit. So. Und läit es nach. Goldbarren net matgeholl. Lo hunn ech mer hunn ech schonn zwee Geschützer. Hei Tom, hei ass nach eng Këscht. Oh, merci. Iergend een Optrag fir den ofgeschoss. Ech weess och guer net wéini dat war. Iergendee fir de Snake. Hei ass en. Ah, do ass en. Ech 61 Schoss. Dat ass fir an der lueser, am luese Sturmgewehr ass dat okay. Keen um Zuch. So, soll mer net op den Zuch Ah, nee, okay. Nee, mir Mike hunn ass nach en. an Gefahr. Ja, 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 dat ass okay. Dat ass okay. Dat ass okay. Dat ass okay. Ich hat mech direkt verbessert. Äh. Ja, nicht. Ah, dem, dem Auto ist gut ginn so. Getroff. Uni, wie séier? Wou? Top. Was sinn ech dann? Hei, waart, do ass nach een. Vun enger Bananenrepublik. Moi. Oh, hei, do kënnt ee mat Rakéitendingsums. Dat ouni Scope. Oh, do ass nach een. Ja, ja. Oh Mann, ech komme bei iech. Aua. Deen do hannen nervt Okay, d'Geschütz geet leider net esou wäit. Ah, Problem ass, ech hu kee Ja, ech hu keen, ja, ech hu Weess de wat, komm, ginn erof. Genau, do ran. Huh, hei erof. Ah, bréngt näischt. Bréngt guer nix. Ah, ech kréie mech elo net laang virun hinne gewiert. Ech hunn, wéi gesot, ech hu keng Munitioun. Nice, hei waren der schon. Oh, ja, 40, dat ass. Ënnen näischt Guddes méi Ah, do. elo hunn ech eng Nee, dat ass MP. näischt do. Dofir hunn ech Munitioun. So. Der ist. Bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Boah dach ech hun zwar elo eng eng Dénge fonnt. Oh! Hei bei mir ass een. Nach een. Et sinn der zwee Stéck bei mir. Et sinn der Ja. et sinn der zwee Stéck. Ech probéieren de Wee erëm erauszefannen. Et ass einfach laanscht mech gelaf. Am Ufank hunn ech geduet et wier ee vun iech, well en einfach laanscht gelaf ass. Jo sech, mat wat schéiss du wann ech glift, Kretin? What? Ech hunn e Geschütz do stoen, pass op, pass op. Also deen ass dann, huel, huel, bréng, bréng hatt erëm, jo. Ja, ech sinn gaang, ech sinn gaang. Ech hunn extra d'Geschütz do higestallt. Mhm. Ach so. Jetzt haben wir einfach laanscht mech d'Trap erofgelaf, gell? Ech hu geduet, et wär ee vun iech, well se einfach sou pouri laanscht mech gelaf ass. Déi huet dech net als Gefor erkannt. Ah, hei läit nach ee vun hinnen. Naja, Recht hat de, ne? Hopp. Oh oh. Da ass nach een hannert mer. Dat si sou, dat si low, low, dat si Oh, sou nach zwee low. Stéck. Nach zwee. Kommen. Ah, ey. So. Hilfe. Ah, kann ee mech mathuelen? Dat ass en Auto. Ech Ah, mengen, ja, ech ja, hunn dech ja, matgeholl. Ech hunn dech matgeholl. Ja, de Mike huet mech Merci. matgeholl. Wat? Boah, cool, Äh. äh, gären eng Waff do loossen. Äh, ech hunn, ech hunn een, een, eng Limonad hei. Da waart op mech. Wat will ech denn do sinn? Wat War will ech denn do näischt, sinn? Ja, ja, ass jo okay. Nee, den Tom. Ja. Mä ech jo och. Dat ass ok, elo entspan So dech. geet dat Dat ass net. och tot. Oh jee. Lo. Komesch. Oh, ech brauch. So, du hues eng Limonade, hues gesot. Ok, dann, dann hau mer rein. Äh, ech waarden nach bis Tina hei steet. Ah, Tina steet schon hei, dat ass okay, dat ass okay. Sehr nett. Vielen Dank. Da kann ech och nach iergendeng vun de Waffen oprafen, déi hei läit. Ech hunn net mega vill Muni. Nee. Boah, ech gi geschoss. Wat, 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 hei ass een. Oh, do sinn der, do. Okay. Boah, ech lafen eng erof kucken ob do iergendwou eng Waff nach vu mir läit. Ja, do uewe leien der dach déck vill. Huel déi dach. Déi Rakéit wäert jo nach erofkommen! Wat ass dat do dann? Mein Gott, kritt er halt déi nächst. Oh, pass op, pass op, pass op, déi kënnt erof. Weess net, ob déi echt Damage mécht. Ech weess et och net. Also Schëldfësch. Do gëtt och nach geschoss. Jo. Ah. Okay. Du bass nach do. Richteg ab. Es geht ab. Es geht. Ach, ich komm hei net de Kackberg erop. So. Berg. De Berg erop hei. Knascht du. Neen. Nach een. Nach een. Ja, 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 bleif stoen. Bam! Jo, super. Team down, Team down. Hei komm dann enke mat, äh, mat Embleme. Wat, do sinn der nach. Déi aner Ah, Säit. dat ass richteg schéin, wann s gesäis, da stinn am roude Krees an se beweegen sech net. Oh, Fischi. Ich will Fischi. Pass op, pass op, pass op, se sinn wäit ewech. Aua. Ist dat en High Ground? Ja, Aua. das ist en High Ground. Oh je. Oh, du uewen? Ja. Een ass down. Was dat? Déi war näischt, déi Rakéit. Ah, shit! Neen. Nee, hei ass nach een! Komme séier sichen. Deen ass, deen huet net méi ganz vill, deen huet net méi ganz vill. Kommen, ech kommen, ech kommen. Ass en no bei dir? Nee, en ass hei hannert der Kopp verschwonnen. Guer net, ass nach een iwwreg. Ah nee, nee, dat ass de Bot. Oh, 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 oh. Oh, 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 ah nee, uewen um Daach, uewen um Daach. En ass um Daach. Oh fuck, jo deen trëfft. Ech kommen eng Kéier zeréck. Ech sinn down, jo. Mir leien all 3. Ech treffen näischt mat deem Knäpps hei. Ech sinn direkt hannert der, du kéints mech nach. Vergiess et. Ah dee wier och wahrscheinlech dann dru komm. Jo do ass e schonn. Wierklech nach deen eenzegen. Ech mengen nach, ech mengen nach eng an dann ginn ech liesen. Ech hu scho laang, ech hunn elo sou zwee Deeg net méi gelies, ech muss elo mol weiderman. Ja, das war mal de Moien d'Wieder perfekt dofir. Schéin. Fir ze liesen? Ja. Reen. Ja, generell schlecht Wieder ass halt gutt dofir. Tina, dann dréck du och bereit, bitte. Wou si? Ah, belassen. So gut, so viel Kills und dann. Ah. Nee, ich hat zwar nicht viel Kill. Klar, ich mein, ich hat keen. Ja, dee war och krass deen do. Obwuel et geet. Wier alles maachbar gewiescht. Bambi is a son of a bish. Do steet a well bish ass. Ass e Réi, franséisch. Zerstöre Gebäude oder Pro Objekte bei Classic Hertz. Willst du den machen? Ja, können wir machen. Ech hun nach keen aneren Danz, Mann. Ech muss ëmmer dee selwechte man. Oh. Muss relativ fréi sprangen. Ja, ech gesinn. Ciao. Tüdelü, blöder Wichser. Dee riit den erof. Hei ass och am Fong ëmmer mega gutt. Hei sinn och ëmmer mega vill Këschten. Jo jo, Classic Cars och gären, also sinn och cool. Oh do hannen ass scho mol eng. Alter jee. Oh neen. Erstschlag. Ech war den éischten dee Kill gemaach. Party hard. Ja, komm erof. Oh je. Nee. War dat den, war dat den Doctor Strange? Den Dokter freckt. Ja, dee brauch elo en Deen huet elo Dokter. méi Freck wéi nëmme seng Fangeren. Hat lescht Kéier Spider-Man No Way Home gekuckt. Ass No Way Home. Ass a cool, kann een awer man. Jo. An Mécht just net vill Sënn. Ass e bëssen. War Fanservice. Nee, dat net. De Fanservice hunn ech nach cool fonnt, awer ähm, Fanservice fand ech och net schlecht. Story, Story mécht kee Sënn. Ja, well si erëm bemol liewen. Mengs dat lo? Wéi si erëm bemol liewen? Den Doc Ock. Den, äh, Nee, net dat. Octavius. Dat ass jo multiverseméisseg, awer et sinn Leit, déi, äh, déi hee solle vergiessen, déi dann, also, ah ja, das, dat, ja, dat Ja, dat ass Multiverse-Thema. souwisou alles mal, dat ass souwisou ëmmer e schwieregt Thema, sou Zäitreesen a sou. Ja, genau. Déi eenzeg, déi dat hikritt hunn, dass dat Sënn ergëtt, war Arrival. Dat waren déi eenzeg, déi dat fäerdeg bruet hunn. Eine war halt. Macht keinen Sinn. Notzen den eng Kéier. Ech muss den benotze fir. Gebäude oder Objekte? Ja, okay, da war dann. Puh, du stinks, April. Ja, gutt, merci April. Du stinks. Wéi wier et? Saache futti maachen. Dann hat mer net méi hei ze landen. Wéi du stinks? Esou, jo, dowéinst si mer hei gelant, fir Saache futti ze maachen. Dat ass richteg. Du muss hei Saache futti maachen. Jo, si fäerdeg. Ech hu genuch futti gemaach. Du kanns just 10 Saachen. Meeschtens sinn et ëmmer 20 Saachen, déi s du muss futti maachen. Oh, an eng Flowberry. Nehm ech mit. Brauch nach, komm huele mer déi Bänk do mol nach mat. An dann déi do Bänk an da sinn ech och fäerdeg. Sou, fäerdeg. Nei nach Vëlo futti. So, soss maach du mol nach Vëlo futti. Dann hat ech no där Ronn sinn ech och gutt iwwer 3 Stonnen, dat geet duer. Ass gutt, ass gutt, ech war dat. Also, uff. Well wa mär kee vun iech méi nokuckt beim. Bei Resident Evil 2 dann. Ech goen nokucken. Ech ginn dono nach net op. Also. Ech kucken dir no. Oh pardon, ech sinn. Oh kuck du mir do, dann da sinn ech frou. Ech géif wierklech gär mol. Ech iergendeppes. Ech hunn den The Last of Us Part 2, de Remastered oder oder vläit och Resident Evil 4. Ech weess net, ob mer iergendeppes. Well ech wosst net dat ee bei de Licker der den ech hu geduecht du misst wierklech schläichen, mee normal trëppele geet duer. Ech just net sprinten, sot de Loris zu mir. Wat? Hm? Hm? Dat hätt ech awer elo net iwwerzeegend un. Nee, ech hu gesummt. Ah. Alles gutt. Déi si schonn e bëssen déi gelass, déi Lécker. Jo. Dat ass richteg. Solle mer bei Lavish Lair goen? Äh, Do jo. probéieren de Boss killen ze goen. Jo, awer Dann net hu dat mer mer déi erëm esou eng op den Deckel kréien wéi virdrun, ne? Dann hu mer ah esou op esou en Deckel war dat net. Mir hu puer Nee, et war Teams just platt bëssen ze gemaach, vill gell? Teams do, ne? Mir hu wéivill Teams platt gemaach? Jo, Et ech war hat herno 3, nach 3 eent géint Ofschëss eent do, an ech also. oh hannert eis gëtt geschoss. Ass egal. Weider géing ech soen. Ja, do gëtt et eng mythesch Huele mer en Auto. vollautomatesch Pumpgun. Jo, kënnen en Auto huelen. Ah, ech hunn en Auto, ech huelen deen. Ja, da waart, renn lo net direkt fort, ech sinn hei direkt hannendrun. Wait for me. Gëtt si hei nach ugeschlach. Hey! Blinder. Hey! Das war voll menger Schossrichtung, sag mal. Oh komm, wëll se hei. Wat leeft denn hei fir eng Musek? Ja, deem erlees ech hunn nach ëmmer net agestallt, nach kee Knäppchen agestallt fir déi ze wiesselen. Dann raus. Hei si Steps. Ah, mee dat sinn, dat sinn d'Bots. Hei war nach keen. Lol. Nice. Na ja, bei de Bosser. Ja, mir kommen doch direkt mat krasse Waffen hei ran. Ne? Oh. So, ich mein Save op. Soulaang de Spot hei nach op ass, well dee wäert elo mat der nächster Zone wäert dee weg sinn. Héchstwahrscheinlech, jo. Oh, eine Sniper. Das gefällt mir sehr gut. Sehr, sehr gut. So, so, so. So. Schued, ech krut lo keng Sniper méi. Naja, da man ech mal hei Geschütz drop. Äh, Viséier drop. So, Hei si am bësse méi Steps. Munitioun. Ja. Steppi Steps. Kéint awer och nach ëmmer Bot sinn. Äh, nee. Jo, ja. Hm, ech mengen, dat si keng Bots. Äh, also d'Munitioun schon agesammelt. Okay. Ech sinn erëm uewen, ne? Oh, Ja, ja. dat hei si keng Bots. Ah dach. Bei dir? Okay. Oh nee, Geschütz do ginn ech, ech muss jo net direkt dem Geschütz an d'Äerm lafen. Es géint mi do. Hat gesinn. Hat mat drop geschoss. Wonnert mech, dass hei kee gelant ass. Ja. Du has déi Waff esou krass, déi s de hei kriss. Ech lieb déi. Ech lieb déi total, ey. Ech kritt nach Muni fir d'Sniper. Ah ja. Ech kéint och nach insgesamt Muni gebrauchen. An also Geschütz. Se müssen an d'Zon. Well mer net erëm wëllen dovun iwwerrascht ginn. Ah wa. Datt d'Madame ass schonn ënnerwee, kuck mol. Oh hei. Kéint mech och mathuelen. Ech weess net. Ah waart, ech gi mer nach ee Biggie sichen. Nee, geh op. Du bass am Gebai oder? Sinn nach do uewen. So. I'm coming. Oh. Muni fir d'Shotgun. Nehme ich mit. Ich muss alles durchlueden hei. Alles eemol durchlueden. Mä ka warum uewe raus? Nee, mo net. Da ist doch normalerweise auch noch irgendwo ein Motor, ne? An der Garage, ne? Oh, da gëtt geschiss. Hei gi mär elo hei net un de Knéi am Auto. Dach. Scheisse. Oh Mann. Oh, kein Motor do. Ja, mir zwee musse lafen, Mike, dat ass Mee et ass deng Jeep dofir. Wat kréien ech domm, wat kréien ech domm Temu-Werbungen. Pack den Bübel awer eppes den Auto hei. Hei ass och nach e Boss, ha? Mir huelen deen. Hei e Boss? Hä? Ah nee, déi Quad kriss de hei. Ja, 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 d'Quad, ja. Ah, ass eng Trü. Nee, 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 déi huelen ech awer gär mat. Komm, dat Déngen do net. Well hunn ech zwar kee Viséier méi, mee bon, hunn ech awer op d'mannst eng Waff, besser Waff. Nice. Uh, eng legendär, déi huelen ech mat. Jawoll. En ass nach net down. Do ass en da. Uh, do ass nach een aner. Ah, ech Oh merde, ech hunn d'Emblème och nach. Ja. Wait, ech muss dat droppen. So. Ah, du kriss natierlech Virdeeler dovun, awer och de groussen Nodeel, dass opgedeckt gëss. Automatesch op. Ja. Ech wëll dat awer net. Ech wëll dowéinter net op der Map siichtbar sinn. Wann s de elo puer hues an déi a méi Virdeeler, dann géif ech dat a Kaf huelen. Nee, nach ëmmer net. Ech wéilt dat awer. Ech fannt, mir huet et, mir huet dat bis elo nach keen, also net siichtbar op der, siichtbar op der Map sinn, huet mer méi Virdeeler bruet wéi déi Emblemen. Ech lafen hei iwwer d'Bréck. Iwwer déi Brücke. Lénks vun eis gëtt geschoss. Pass op, do kommen der. Looss eis hei op de Bierg eropgoen, dass mer wéinst bëssen High Ground kréien. Warte, warte, ech komm mat. Well do sinn der mam Symbol. Muss awer oppassen mam Krees, ne? Net dat dee lo. Ja, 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 ja. Do kënnt ee mat engem mat enger Medail. Sinn am Séi. Also Potenzial och eng eng krass Waff. Ah ja, okay. 22 Auer 28. Wo war? Ja Mann, ech Mann, ech kann net esou wäit schéissen. Ech schonn, awer ech sinn awer nicht esou wäit. Awer getraff. Am ech vertrauen deem net, dat deen net trëfft. Do ass nach een do gelant. Boah, ey, am Schëld hei. Oh, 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 oh. Oh, dann treff dach. Nee, pass op, das. Äh... Oh, Nonnen. Ech gesi keen. Äh, hannert eis. Okay, top. Ah, das ist river. Schwimmt du. Du könnt den river bei eis, Äh, Peter. Zone kënnt. Pass op, hä? Oh, Ah, du beim Bam. Ah ja, deng. Däi Geschütz ist übelst alt. Fuck, Mann. Oh, fuck. Oh, fuck, fuck, Ah, fuck, op fuck, geet fuck, duer. fuck, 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 fuck. Sou ginn. Do huet mir esou ginn. Scheisse, Mann. Ah, was denn da? Äh, Tom hannert da. Guck mal du ran. Ja. Mike. Ja? Falls, äh, nee, was war nicht gut. Nee, nee. Nee, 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 nee. Ah, nee, wir können. Uh, ja. Ja, ech, äh, wupp, wupp. Ja, fuck. Oh, en huet keng Deckung méi! Ja, mee mir, mir mussen. Ja, fuck, ech sinn och down. Deet mer leed. Komm mol hei hannendrun. Ech sinn hei hannert dem Bam. Oh, ech hunn just nach 10 Kilometer. Scheisse. Scheisse, scheisse. Ech hunn eng Limona, ech Spuddel. Ah, du brauchs keen. Okay, gutt. Ech huele mer är Munitioun, ech hoffen, dat ass okay. Ja, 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 dat ass okay. Schwamm du! Louda. Wieso sinn ech sou lues? Oh, pass op. Ja, ech weess, ech weess. Oh, säi Geschütz ass Schrott, hä? Mann! Sou, bin ech och e bësse méi schnell. Medipack. Ech brauch Medipack. Ech hunn een. Kanns mer droppen? Ja. Merci. Uh. Nach äh, alles okay. Ja, mit das Wir sind zu zwee géint wahrscheinlich nach irgendwo. Oh, na scheiße, dat do war dumm. Ja, ich wees net. Do Da kann sinn, dat alle do auf einmal op den Deckel kréien. Ja, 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 ich kommen, ich kommen, ich kommen. Du ass erëm belieft ginn, scheisse. Dat ass natierlech schäiss elo. Was? Ich hab da irgendwo ee gesinn. Äh, do hannen. Oh. Ech treffen awer och guer näischt grad. Si lo bëssen nervös, sondern wie das? Ja, Oh, schön. gut. Ein. Okay. Also, dat ass keen. Oh. Ja, Alen, dat ass okay. Ech hunn hei. Bam. Oh. Wéi treffen ech deen net? Wëlls du mech verarschen? Dat hu mer gutt hikritt. Oh, mir sinn nemmi am Krees. Pass op, hä. De Krees kënnt. Ah, schon mal nach Biggie gekraut. Ich muss nolueden. Pass op vu Oh, lénks. Oder vu Klöschen. Das ist okay, Bus an der Géigend. Ach, do Ah, mir den Tina seng Kaart, okay. Ech huet matkritt Nee, elo. dem Tina seng Kaart hu mer net. Meng hutt der. Ah, deng hu, ah, ah jo, ah jo, okay, ech hat den, hat den Text och misse ganz liesen, dat ass okay. Ah, dohinne leeft een Bierg erof. Ech hunn leider kee Viséier, ne, do lafen der zwee de Bierg erof. Dat ass e Bot. Oh, dat ass e Bot! Ech treffen de Bot, de Spiller net, Mann! Sag mat sengem scheiß Schëld, Mann. Nervt jo nëmmen. Oh, Bei mir geet wierklech all Treffer grad, also all Schoss grad op. Ah. Das ist krass. Oh, ech hu keng Munitioun méi an der, an der enger. Nach 9 Schoss. Dat ass net dicke. Si grad net gutt mat der Sniper. Oh. Äh, do leeft een Trap erop hei. Ja. Ech treffen net. Ah, fuck. Ja, bon. Schued. So, elo mol hei. Gëtt mer Munitioun. Nee, natierlech net. Merci, Spill. Merci fir näischt. Laf mol lénks vun dir, do ass eng Këscht. Lénks vu mir? Eng Mun, nee, du bass, géi rop. Riets, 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 riets. Do, hei, kuck do. Ah, merci. Jo. Dat sinn awer 18 Schoss, dat schaff ich gar net. A mir musse weider, also ech muss weider. Ah komm, keng Zäit verschwenden elo mat deem. Ah, deen trëfft natierlech. Ah, da ass erëm de Peter, dee mer virun net kritt hunn, oder? Ech stierwen! Nein! Oh fuck, Mann! Peter. Naja, schued. Verdingt. Verdingt. Ech hunn genau, genau d'selwecht vill äh, Emotes wéi ech. So, ech misst de Peter och elo fräigeschalt hunn. So, Zrück in die Lobby awer, ne? Lesen. Hues du wierklech nëmme Skins dann, déi iergendwéi ähm, Referenzen zu äh, Filmer oder Serie sinn? Ja. Wanns dann och nach Turtles iergendwann fräischalts, déi oder nach? Turtles-Fan sinn ech net. Jo, et sinn halt déi Skins, déi ech awer am coolste fannen, déi ech am meeschte feieren. So. Okay, äh, den Arschkratzer muss man freischalten. Ja, natierlech, ey. Arschkratzer! Dann So, ech maa mech. Intergalaktische Ciao, Bedrohung Tina. betriebene Wackelarmwerbedruiden. Awer halt net intergalaktisch. Ja, ech kennen den Original net. Oh, hei den Waffeskin, den muss man noch freischalten. Schön nach 222. Ja, Oh Mann, ech hätt just nach e bëssen EP gebraucht, dann hätt ech kéinten d'Stuf, déi le also 12 Stuf fräischalten. Dann hätt ech erëm 5, dann hätt ech erëm e puer V-Bucks kritt, dann hätt ech mer den nächsten Battle Pass scho kéinte leeschten. Naja, ass egal. Sou, aus dem Spill. Sou, ech muss elo pissen. Gruppe verlassen. Mir geet den hei och nach eng Kéier pissen. Irgendwie Spezi dreift. Do ass och kee Béier dran, ass just Cola an Orange. Hm. So. An dann wiesselen ech d'Streaming-Kategorie scho mol op Risi 2. Risi 2, ja, awer. An da sinn ech gläich erëm do. So, kucke mer mol dem Casey säi Clip. Ja, oh, du wëlls och nach bäi sinn, wann s de kucks. Wieso geht's? Wieso gees lo offline? Nee, nee, ech wollt op d'Toilette. Also. Ah, ah, Oh. Oh. So. Ja, da, so, so. Da kucke mol. Ja, waart, ech muss mol hei fir d'éischt Discord opman. Klicken. Scheiße. Du kannst schon raus, man, Powered Map. So. Kucke mer mol. Wat déi Schwéngerei mer hei geschéckt huet. Ech hunn an déi eenzeg Plaz geschéckt wou ech kann Videoe schécken. Ey! Oh dat seng Hoer net zum Kapp zielen! Wéi soll ech da wëssen wou de Kapp ufänkt an d'Hoer ophalen? Domme Schäissdreck do! Lol. Net ragen. Dat ass halt esou, hues de Skin mat rieser Frisur, wéi wëlls de dann do wëssen wous de solls drop schéissen? Hei weess de wat, ech ginn hei fort, ech hunn hei kee Bock ze sinn. Soss maan ech, oh Gott. Kéis seng Kaart feelt. Jo mech opreegen dat geet, dat kann ech. Jo KZ Rage dat geet. So Leute. So Leute von heute. Ween ass da lo hei nach bei streamers.lu online? Nach e ganze Ah jo richteg, ech hunn lo nach, ech hunn engem nogekuckt wat schonn net méi online ass. Mhm. Jo jo. Jo dat ass och net méi online. Mhm. Den Dave ass nach online. An dann kuckt man den Dave no, dat ass lo am einfachsten. Spillt deen do? Farlight? Ass dat Farlight? Ech hat ni eppes dovun héieren. Sou, ech wollt op d'Toilette an dann Resident Evil starten. Direkt. Resident Evil. Mhm. Sou. Da kucke mer mol, wat mer elo maachen. Oh Gott. Dann kucken wir mal. Ist gut hei? Also, okay. So, soll ech da lo mol an The Last of Us Part 2 erakucke goen? Hydrate. Johnny ass nach do, Oben. ey! Du bass jo nach do! Ass meng Fläsch gläich eidel? Ech mengen ech luusse just eng Kéier kuerz an The Last of Us eran a ginn dono vläit och an Resident Evil 4 awer. Sprachausgabe. Textsprache, Sprachausgabe. Sou, ech verabscheue mich. Ok, mä dann. Dann schéinen Owend nach. Jo, gläichfalls. Bis Merci. demnächst. Bis danni. Tschüssi. Ciao. Leistung. Äh, nee, ech hätt awer scho gären. Dat soll schon hübsch sinn. Äh, dat soll schon stabil lafen. Stabil, Junge. Majo. Hunn dech net drénke gesinn. Dach, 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 ech hu gedronk. Awer sichi. Mee d'Fläsch ass elo eidel. Oh. Oder soll ech. Ech kann och elo nach e bëssen hei elo eng Kéier den Remaster eng Kéier hei untesten an da vläit nach e bësse weider schneiden. Kéint ech och man. Ech muss och soen, wéi dass eigentlech hunn ech iwwerhaapt, eigentlech wëll ech d'Spill guer net nach eng Kéier duerchspillen, well dat huet mech esou fäerdeg gemaach. Woubäi Resident Evil 4 misst ee scho fäerdeg spillen, ne? Das sollte man schon machen. Oh. Ah, ech hunn nach, ech hunn nach genuch Video fäerdeg ze maachen. Ech muss muer nach een neien ophuelen. Eng Filmléift muss ech nach schneiden. Dann hunn ech nach ëmmer ee vu Palworld, deen nach ëmmer wéi laang an der Maach ass. An ale Buttek sinn och nach zwéi an der Maach. Es gibt so viel zu tun. I don't know what happened. I was supposed to take her to the Fireflies and walk away. You go halfway across the country with someone. She needed her immunity to mean something. Maybe I was starting to buy into that old cure business. Maybe I just wanted to do right by her. Johnny, ass dir bewosst, dass ech 36 Subs hunn wéint denger? 36 Subs, also déi sinn net alleng wéint denger, awer also déi absolut Majoritéit ass wéint denger. Sudle. Ech hu grad gesinn, dass 36 Subs hunn. Wow. Déi meescht si vum Johnny, si gifted Subs vum Johnny. 36 mol wéivill Euro kriss pro Sub? Doctor? What are you doing? Boah, dat ass schon net schlecht. I won't let you take her. Kriss du ausbezuelt dann vun Twitch? Ass jo nach genuch. Ech muss kucken bei wéivill ech sinn. So, Resident Evil 2. Wee kuckt nach no? Ween ass nach do? Ween, ween? Den Johnny ass nach do. Ech sinn also bei Johnny dir. ass nach do. What do you do? I saved her. Aber hast du noch lo net gewaart, dat ech erëmkomm sinn? Einfach gaangen? Dat ass jo Okay. gutt. Jo, ech soen op jidde Fall Merci dofir. Come on, baby girl. I got you. Dieses Spiel verfügt über, ja. Ech hoffen, d'Späichere funktionéiert lo. Et hat lo lech, den Donneschden hat gutt funktionéiert. Ech si lo iwwer 50 Euro, dat heescht dat kréien ech lo. Maja, gëss du ausbezuelt. Kréien ech se lo ausbezuelt. Sou, wat war elo meng Missioun? Einhornmedaillon erhalten, Löwenmedaillon erhalten. Ech si lo bei 58 Euro. Ech muss lo kucken, wat ech. That's some. Sou. Wat ech nach hei an der Kiste hunn. That's a lot. Ähm. Wat geschitt wann ech zweemol rout mëschen? Näischt. Ah nee, dat geet net. Dat geet net. I told him they just ran some tests. D'Schroutflënt wollt ech mer nach sichen. Ah jo, do waren nach. I told her. Her immunity meant nothing. Do waren nach Saachen, wou ech mer um éischte Stack, déi ech mer wollt siche goen. D'Batterie. And she believed you? Richteg. I didn't say otherwise. Ja, ciao. We should head back. Ma. Okay. Schéin Taylor Gitter. Wéi? Hätt ech och gär. Eng schéin Taylor Gitter huet den Joel do. Ech hätt déi och gär. Du kanns kafen mam Firefly Emblem am Hals. Cool. Ja, déi war richteg deier. Ey, ech sinn um falsche Stack. Mann. Ja, richteg. Ech hätt net sollte eropgoen an der Bibliothéik. Ah, dat Spill ass och einfach en Dram. Muss een einfach soen, dat ass einfach en Dram. Ähm, Déngen, äh. Dings. Bums hei. Fra spillt grad op der Xbox Palworld, ass süchteg gi mam Spill. Jo verstinn ech, verstinn ech. Ah komm, da bleif leien. Ciao. Ah hei loung nach eppes. Oh nach besser. Oh nice, merci dofir. Nee, wou war déi? Ah, do waart Dir. Okay. Muss een einfach sou soen, Naughty Dog mécht einfach, oh Gott, mécht einfach déi schéinste Spiller. Jo, och Déngen, Crash Bandicoot, och ganz schéin. Esou, jo. Nee, mee dat ass, dat gehéiert awer net méi Naughty Dog. Nee. Dat ass Activision. Nee, Ass dat Act ah, jo, dat ass Activision elo, ja, okay. Ah, ech wosst dat net. Do ass d'Batterie, déi hu mer mat. Ech weess awer net méi, vu wou ech déi brauch. Iwwerleeë vu wou ech déi schäiss Batterie brauch. Jo, ech weess jo scho wat passéiert, ne? Jo, ech weess dat de Polizist ënne stierft, dat ass scho mol Nee, sécher. hei bei Last of Us Part 2. Ah sou, ok. Boah, dat ass esou laang hier, also un all Detail kéint ech mech sécher net méi erënneren. Mär elo mol léiwer wou een den USB Stick do kritt. Ah et war nach e Safe deen ech muss opman. Moment. Wou steet dat dann? Jo. Hat ech mer och opgeschriwwen, ne? Ah, ech hat mer et opgeschriwwen, 1F. Wou sinn ech lo? Ech sinn lo op 2F. Oh nee, ciao. It's okay, I got him. Ech hat de Feeler gemaach ze sprinten. Fuck. You sure? Yeah. Wat dat bal mat mir. About what we were talking about earlier. Ass dat do? Can't say I'd have done different. Du Hurensohn. Ciao. I'll take it to the grave if I have to. I'll see you later, Tom. Ja, lo hei géi heem. Du kanns mir gar nichts. Neil Druckmann. Mir sinn ëmmer an der schäiss Policestatioun. Mann, Mann, Mann. Büro Westside, ja dat ass deen, ne? Lieft hei nach een? Nee, wahrscheinlich déi waren all tot. Spillt elo scho Future Days vu Pearl Jam? War dat direkt am Ufank? Ellie? L9. Days of you and me. Dat war déi Debatt, dass Pearl Jam hat dat Lidd nach guer net an deem Joer geschriwwen, wou dat dote schonn stattfënnt. Also hu se gesot, eh, Oh, Pearl Jam okay. hat dat Lidd nach ni, hat dat Lidd réischt no deem Joer Amy. geschriwwen. Jesus. Also ja. Just Also gave me a heart attack. L9. I tried knocking. So. R15. Hey. L7. Hey. Mann! Maan ech dat dach esou falsch? What's up, Joel? L9? Just checking in. Ech, okay, ech beweegen falsch, mee. Folks are L9? you know, talking about R15? how impressed they are with you and how well you're Ech verstinn dee schäiss helping Safe out. net. It's good. Yeah. Tommy and I went out Das riding the war other day and he uh Ach hei. he Hitzebeständiger told me a Tresor joke mit and I, 3 I thought about you. 3 So Zahlenschloss von Stars Büro in F2 ins Büro oh Westseite shoot, I F forgot E it. Uh Westseite 1 F. something about a clock Do sinn ech jo awer elo. and It's Westseite. uh it's pretty late and I gotta L9. get up in a few yeah, hours. yeah, yeah, yeah. I know, I know. I'm, I'm gonna get out of your hair. I just um I, w I want to show you something. Wait. Just give me one second. R15. Oh Mann! Oh, What's ech this? verstinn dat schäiss Schlass net. Wéi funktionéiert dat dann? Some folks call this thing Ah, here jo, a gutt. guard. Ech muss jo dann no, no lénks dréinen, wann ech dat richteg verstan hunn, nee? You want to hear something? Okay. Okay. L9, R15, L7. Promise me L9? that you won't laugh. Ja. Spillt Future Days. I'll laugh. Kënnt elo. I won't. If I ever if you Trust in you. R15. L7. Ah. Oh, Inventar. Nice. Oh, gut, da können wir direkt weitermachen. Da muss ech lo just nach erausfannen, wou ech déi schäiss Batterie brauch. Schließfachterminal, dat war awer net dat mat der Batterie, nee. Waffenschrank war och net dat mat der Batterie. Fir wou brauch ech déi schäiss Batterie? Wagenheber och net, PC, do brauch ech och den Déngen. Kombinatiounsschloss mengen ech. Jo, dat war et. I've no need for any more Cause I believe Nice. And I believe cause I can see Our future days Days of you and me There you go. Well. Hei erëm net sprinten. That didn't suck. I'll take what I can get. She's yours. No. No, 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 no. I don't know the first thing I about this. promised that I'd teach you how to play. So, cool. You did. So what do you say tomorrow night? First lesson? Deal. Iergendwou ginn ech dach bestëmmt gewuer, wéi ech do an den Déngen do erakommen. Okay. Nun, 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 nun. Okay. Did. Ah, dat war och net hei, wou ech d'Batterie gebraucht hunn. Do you remember the joke? Mann. Um. Wou ech an déi schäiss Batterie What is gebraucht. the downside to eating a clock? Kombinationsschloss, dat war do net. Explosive Barrikade. It's Dofir brauch time ech awer sécher keng consuming. Batterie. That's so dumb. Wartezimmer? Yeah. Tresor. Rotes Good night, kiddo. PC. Arg, dat nervt. Da hei géi heem. Shit. Life. Fuck. Hey. Morning. Sorry, I totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed. I heard you had quite a night after I left. I. Weißt du denn? She kissed me. It was just Dina being Dina. She didn't mean anything by it. I was talking about your fight with Seth. Wait. You kissed Dina? Oh. I thought this. We're broken up one week and you make a move on my girl? No. She was probably just trying to make you jealous. I didn't. I would never. Fuck, this is awkward. I'm messing with you, man. I don't care. Get dressed. You're the worst. Mm. It's kind of fucked up you did that. Get your stuff together. We're already late. Hmm, smells fine. Okay. Mann. Oh, elo weess ech net méi, wou ech déi Batterie gebraucht hunn. Sou, ech ka mech awer elo hei. Ass elo e bëssen ze spéit fir dat do elo ze spillen. Ech hat nach e paar Sachen zu erledigen. Bleiwe elo einfach mol am Just Chatting. An dann kucke mer mol. Oh, do steet direkt een nieft der Trap. Scheisse. Ech soll nämlech nach fir een e PC zesummebauen. Och Mann! Dat ass awer e bëssen hier, dass ech deem den Devis gemaach hat fir d'Hardware. Das is schon e bëschen wat her. Dat war jo Da näischt fir muss ech den Batterien. Devis lo nei man. Well d'Präisser wäerte lo net méi stëmmen. So. Iergend e Schwanz huet mäi Video do en Dislike ginn. Een Dislike drop. Wat fir ee Schwanz war dat? Kriss net schon ganz Zäit iergendwéi Dislike, war dat net ëmmer de selwechten? Keng Ahnung. Ass awer heiansdo esou, esou, also ee kënnt mol gäre vir. Een, een Hater. En Hater, déi Hater. Oh Gott, oh Gott, dat sinn der e bësse vill grad. Falsch Knäppche gedréckt. Gutt, dann heelen ech mech nach esou. So, ech muss. Wéi baus de PCs? Jo, also normalerweis d'Leit froen, also wann, wann ee mech freet, well ech baue meng jo och selwer. Also ech kafen d'Hardware a bauen se dann zesummen. No big deal. An. Mann, der kascht mech grad zimlech vill Munitioun, Dee der Wichser. wollt, dee wollt eben och een. Huet mech gefrot, ob ech dat nach man. Dann hunn ech gesot, jo. Hunn ech em en Devis gemaach. En huet awer elo, hat awer e bëssen op sech waarde gelooss, well et ass natierlech, fairerweis, et ass jo och ëmmer en Invest, ne? An hat ech, hat mech awer elo nach eng Kéier ugeschriwwen, fir ze froen, wéilt dat da elo gäre man. Schwätz grad mat mir? Nee. Ah, okay. Wéilt dat da elo gäre man. Dann hunn ech gesot, da muss ech awer den Devis eng Kéier upassen, well ka sinn, kann sein, dass d'Präisser elo nëmmi stëmmen, well PC-Hardware-Präisser sinn immens schwankend ëmmer. 5800 X. Hei war ech nach net. Wisou war ech dann hei nach net? Oh, ech mengen deen ass méi bëlleg ginn. Elektronikgerät, do ass et jo. Oh, deen ass, der ist, der ist billiger geworden. Boxt ohne Kühler. Ryzen 7 5800X. Amulok. Baust du se och selwer? Hm. Guck mal, dat do ass doch geil. Ey, ech hu fir iergendwou déi Batterie gebraucht an ech weess net méi wou. 16 Threads. Ech wäert dat schonn erausfannen erëm. 4,7 Gigahertz am Turbo, ist okay. Oh. Dréck mer den Hënner entgéint, dat ass och léif. Mol AMD Prozessor. Ah, mä dat hin an hier gelaf hei. Mal probéieren. Ah, dat ass deen do. Dat war deen do. Komm mol eng Kéier späichern. Der war's. Deen hat ech erausgesicht. 16 Threads. Ah, Dénge brauch ech net méi. Verstauen. Komm, mir Okay, bleiwe cool. bei deem. Probéiere mer, dass Dass mer zimlech d'nämmlecht bleiwen. Wat hate mer? Mainboards. Ech keng Mainboards. Munitioun méi an der Këscht. Ech hat super vill Problemer mat mengem Mainboard, dat war wierklech kacke. Massivst Problemer? Jo, den DDR5 huet net funktionéiert drop. Ah jo. Kombinieren. Ah, dat sinn zwee gringer. Jo, okay, déi kann ech net kombinéieren. Dat ass deen do. Dat ass mäint. Mee dat huet awer elo den BIOS-Update kritt a lo funktionéiert dat och. An da kënne mer och op 6000 Megahertz eropgoen. Ui. Jo, hunn der schonn 3 gebaut. Mer bestellen se op Alternate. Jo, ech ech bestellen se, also ech bestellen se ëmmer op Case King. Alternate hat ech och, hat ech och eng Zäitche gemaach, awer jo, bei mir ass mëttlerweil Case King. DDR5, jo, Hunn ech bei keng bei deem Ofkierzung fir Mainboard doduerch? weess Ech ech hunn halt elo elo sech den Wichser BIOS Raum do. Update an dann da si mer gutt. An da kënne mer och op 6000 Megahertz eropdréien. Ma hei! An hal et, ech wëll et net. Ciao. 32 Giga. Ja, brauche mer. G-Skill. Do wou ech erausgesicht hat, war de RAM relativ. Sou, du kanns mer bestëmmt soen, wann ech mech do duerchbrengen, ob dann eppes geschitt hei. Dat ass 5200. Ech weess dat net méi. Ech weess dat net méi. XMP 5200 Megahertz. Ah, mir kënnen awer och elo kucke fir een ze fannen. Hei ass zum Beispill, ah okay, dat sinn zwar 312 Euro, dat ass mir zwar elo Dofir war es Batterie. bëssi, bëssi vill. Déi do sinn awer gäil. 7200 am XMP. Ist das so? Boah, 7200 Megahertz am XMP. Geil. Ja. Ja. Why not? So, an lo gëtt et interessant. Lo gëtt et interessant. Jo, ech mengen hei gëtt et och elo interessant. Mir gi bei d'Grafikkaarten. Jo, ech mengen Nvidia bleiwe mer eraus. Dat do eng RX 7800. Ja, Nvidia. Bitte, Nvidia ass esou deier. Deet mer leed, ech fannen Nvidia ass esou onverschämt deier. Ja, Moment, ech muss hei just So. Concentration hei. Ja, kuck mol, 7800 XT. Madame mat Kapp. Das ass esouguer e bëssen Also am Kapp. Präis gefall. Pfeil a Bou a Schlaang. Ja, geil. Déi nehmen wir doch. 7800 XT, domat fiers de gutt. Ganz éierlech, domat fiers de gutt. Netzteile, wat fir een hat ech geholl? 850 Watt. Say what what in the butt. Ech mengen deen ass méi deier ginn. Dat misst deen do sinn. Dee ass teurer geworden. Ah nee, dat sinn 1000 Watt. 1000 Watt, Mensch. Alter, wat sinn ech frou, dat déi meescht net duerch d'Dieren hei kommen. Huh. Bis 800? Mee 800 Watt missten duergoen. Oder soll mer 1000 Watt huelen? Kënnen och eng 1000 Watt huelen. Rotes Buch. Boah, huele mer mat. Komm mir gi mol ran. Komm mir maache mol 1000 Watt. Oua! Oua! CPU-Kühler. So, wat ass Rotes Buch? Wat kann dat? Ein zerrissenes altes Buch. Zerschlissenes altes Buch. Wichtiges Objekt. Okay. Ah, do, Luftkühlung. CPU-Kühler, do ass en dach. So, a mir kënnen an de Keller. Dark Rock Pro. Dark Rock Pro. Ah, ech hu kee Bock do an de Keller erof ze goen, soen ech iech wéi et ass. Jo, wou sollt der soss higoen? Ass halt ee Geheimgang. De Marv ass dout. Ech denken dat do sollt goen. Das sollte gehen. So, an dann, da musse mer natierlech, natierlech brauche mer, äh, mir brauchen Laufwerk, do. SSD, do, mir haten erausgesicht, zwee Terabyte, een Terabyte. Ja, ech ginn, ech ginn awer alles ech nach späichern. Marvin. Hm. Ah, Marvin. Deen huet zwou Pistoulen dobäi. Eng am Holster an eng am Rapp. Wahnsinn, dee muss wichteg gewiescht sinn. Nee, ech wollt nach späichern. Oh Mann. Soll mer déi huelen? 980 Pro. A wat feelt nach? Ah, den Tower. Gehäuse. So, ech hunn eng Fro. Kommen ech nach eng Kéier an d'Policestatioun zeréck? Ah, lauschter, dat ass esou laang hier, datt ech dat gespillt hunn. Ech kann der näischt méi doriwwer soen. Well ech hunn do nach eng Waff, déi ech wollt siche goen. Ech denke schonn, do waren nach Plazen. Jo, ech hat jo nach net all d'Schlëssel. Ah, hei kann ech nach eng Kéier späicheren. Deen ass och méi deier ginn. Nun. Sou. An dann hu mer alles. An da si mer bei sage und schreibe. Blindmunition kann ech nach ofleeën, brauch ech nach net, ech hunn nach keng. Pff, ech kéint méi Pistounmunition gebrauchen, scheisse. Ech hu kee Gunpowder méi, nö. So, da muss ech kucken. Buch hunn ech schon mol mat, dat brauch ech vläicht gläich. Konto, da muss ech kucken, wat ech Versand bezuelen. Ach Mann. Am Fong fir 1.700 Euro kéinten se de. Ah. Hei ënnen ass et flott. 15 Euro Versandkosten. Ech fannen fir 1700 Euro kéinten se och op d'Versandkosten kéinten se och soe komm ass gutt. Mee bon, so ok. Kann ech mäi Warenkorb iergendwou späicheren? Oh, ass hei net dat mat dem schäiss Schach-Rätsel? Oh nee. So, komm, maache mer dat mol an den Downloads. Ech ka kee Schach. An da, da schreiwe mer dee mol. Bam, weg. So. Ähm. Äh. Na hoppla. Oh, brenzlech hei. Telefonnummer. Oh. Oh. Ja. Präisser bëssen changéiert. Erabof. Wow, fuck! So, okay. Dat hu mer da gemaach. An Theorie, wann s de PC selwer baus, gëtt et méi bëlleg, wéi wann een en neien ze kafen am Mediamarkt. Jo, souwisou, dat wat déi am Mediamarkt dohinner stellen, oder wat alleguerten déi Geschäfter do stoen hunn, ganz éierlech, fir dee Präis, déi Hardware déi do verbaut ass, ass e Witz. Natierlech, wann ech e bauen, ech, ech froe mir 150 bis 200 Euro Ass muss wéi tun. Aarbecht drop, ne? Also ech maachen et jo och net fir näischt. An natierlech, dee Risiko geet ee bei mir dann an, ech ginn net a Virkeess fir fir d'Leit, ne? Ech soen, wann der e gäre vu mir gebaut wëllt hunn, da gitt der mir d'Suen an da kafen ech d'Komponente, gell? Dat ass, jo. Ech ginn net 2.000 Euro a Virkeess an herno kommen d'Suen net eran. Weess de, dat ass jo net esou, datt ech eppes wëll, gell. Also si, si wëllen eppes. Bis elo huet awer nach jidderee säi PC kritt an et war dat dra verbaut, wat ech, wat mer Kann ech ausgemaach bereche, kann ech bestätegen. Voilà. Bei him hunn ech esouguer Fern, Fernwartung gemaach. Wou de Stecker vum CPU eraus war. Gehen Sie weg, bitte, gehen Sie bitte weg. Mee jo, do muss halt jidderee selwer wëssen wéi. Ech hunn awer scho laang kee méi zesummegebaut, ass schonn e bëssi hier. Mann! Oh, deen ass me mega nerveg, ech hu gläich keng Munitioun méi. Sou just d'Pistol? Ja. Du misst Ech awer sot elo jo, schonn. ech hunn nach eng Schroutflënt uewen. Du misst dach, du misst dach scho vill, vill besser Waffen hunn. Wéi? Mä ech soen, du misst jo scho vill besser Waffen hunn. Just Schrout, äh, d'Barretta nach, mee, mee ech sinn awer net do dru komm. Do waren nach Schlë, do loungen nach Schlësselen, also do waren nach Dieren, wou Schlëssele brauch. Dat heescht, ech muss jo iergendwéi nach Ka sinn, datt eropkommen ech mech elo. ieren, awer ech hat elo gemengt, datt een wéinst mat 3 Waffen do kann erofgoen. Projekt öffnen, Adobe Projekt. Also et géif mech och net wonneren wann ech iergendeppes verpasst hunn erëm, ne? Palworld. Nee, du fënns och hei just Pistoulemunitioun. Fuck. Oh deng Mamm! Oh deng Mamm! Ja, dat misst dee sinn. Dat misst dee Folder sinn. Jo, ass richteg esou. Jo. Wann een dat net wëll, wann een dat net wëll agoen, dann. Ah, fuck. Ah, da, ech ha mooft Kraut och net einfach sou huelen. Obwuel, nee, et feelt mer just deen do. Wann een dat net wëll agoen, dann muss een, also et gi jo, et gi jo och aner Firmaen, déi dat offiziell maachen, ne. Bei mir gëtt natierlech och keng Garantie, ne. Dat ass, dat leeft jo alles ënnert dem Radar, ne. Dat muss ee sech bewosst sinn, awer wäert keen anere fannen, deen fir esou, esou wéineg Geld fir d'Aarbecht mécht. Was denn? Oder bal net. Ka sinn, dass. Oh, ey, dat se dann ëmmer hannert mer spawnt. Wat ass dat do, Mann? Gi féck dech dach. Kéis. Oh. Dat ass deen do. Elo feelt mer just deen dote Clip. Der feelt mir. Der feelt mir. Deen ass nach um MacBook. Hühühühü. Äh, nee, mir weisen elo net, wéi mer dat maachen. Sinn nach hei, sinn nach hei. Mir weisen Oh, oh. elo net, wéi mer dat maachen. Verlauf. Boah, dat hei wéll ech awer net mat der Panzersteierung vun der PS1 spillen. Och Mann. Days of you and me. Mm, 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 mm. Moi iergendwelch hei iergendeng Musek Oh. lauschteren. Nee, och komm, ey, stung e Meter vun der wech. Ass dat wat ech Ech sinn scho kommen, ech stierwen hei. I believe in you. Ass léif, merci. Ma laf dach net de falsche Wee. Oh, huet scho geäntwert. Oh oh. Oh oh. Zoustengt deen do, he? Jo, also wier mir e bëssen ze vill. Mäi Budget géif plus minus bei 1600 leien, och wann et elo e bëssen driwwer ass, ass net schlëmm. Soen dir am Viraus scho Merci. Ok. Mann, dat gëllt natierlech net. Ok. Da bleiwe mir an deem Arrêt heem! Dann, na wat, dann checke mer dat nach eng Kéier. Da gi mer nach eng Kéier bei Case King. 1600, déi Oh. kréie mer hin. Nee. Dat ass realistisch. Mä kucke mol. Mir baue lo mol scho mol direkt eng, da baue mer direkt eng Oh aner Mann. CPU an. AMD Prozessor. Oh oh. Da gi mer scho mol direkt 100 Euro. Hunn ech näischt méi fir heelen. Mann. Soll mer deen erof? Ass natierlech, d'CPU ass natierlech ëmmer eng blöd Plaz fir ze spueren. Ähm, relativ vill spuere kéint een bei der SSD nach. An d'Net. Oh Mann, ech kommen och guer net virum virun em fort. Looss eis dee mol do eng Kéier dra man. Jo, den ass awer net fir mech. Dat ass fir en aneren dat do. Ech weess guer net, wat fir eng ech, wat fir eng hunn ech grad dran? Ech mengen, ech hunn zwar och eng, ech mengen, ech hunn eng siwenter dran. Waart mol. Äh. Ach, ass dat do ustrengend. Ech will enke krazen hei. Ech weess guer net méi, wat fir eng Hardware ech hei dran hunn. De leschte misst déi hei gewiescht sinn. Ah, ech hunn en. Ah, hei, kuck mol hei, do ass meng. Das meine 5,6 Gigahertz. Ëm Himmel, ëm Hëmm, ëm Himmels Wëllen. A lo droppt eng Leeder, zoufälleg. Ah, jo, jo, M2 souwisou. AM5. Ok, do mar AM4, dat passt jo dann. Ja, mee da musse mer vun der, da musse mer vun der 89 Pro erof. Dann ass dat esou. Hei kënne mer och 7200 Megahertz ass zwar gäil. Ech muss der éierlech soen, déi hunn ech elo grad schonn e bëssen an d'A gefaasst. Meng lafen nëmmen op 6000 Megahertz. Bon, nëmmen. Nëmmen. Fair enough, he? Déi do bleift dran. Dat ass, dat do ass tiptop. Do ass ok. Kuck, kann ech direkt, kucken, ob ech direkt beim Oprafen och kann kombinéieren. Dat géif am Fong, am Fong cool. 3,8 Gigahertz. Ech muss emol kucken, op wéivill Gigahertz mäi leeft. Leeft mäin héich? Ass mäi Mäin richteg Häerz, Takt? dat, Ech weess dat dat leeft net. lo héich. Drecksboss. Ok, an dann gi mer mol eng Kéier bei den DDR5. Mainboard ass jo awer DDR5, ne? Dat war DDR5. Ne, gesäis de, mir sinn nëmme bei DDR4. Mir sinn nëmme bei DDR4. Gutt, dass ech elo eng Kéier gekuckt hunn. Ja, mee mir musse bei DDR4 bleiwen, mir kënnen net op 5 goen. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Well AMD-Prozessor, AM5, nee, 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 dat kënne mer net maachen. Nee, da komme mer nicht hin. Sou, da kënne mer hei nach eng Kéier Den do, speicheren. Dat ass dach wou den do wonnerbärchen. vläit 220, 220, hau dee mar rein. Da Mainboards. Am Inventartäsch Plaz. Sou. Steet dat dann hei? Sockel AM5 do. Seh ich nicht, du. Seh ich nicht. Das wird zu teuer. Nee, nee, nee. 220, 188. Dann DDR 5. Motor, nee. Da kommen wir nicht hin. 7000 Serie ass nëmmen DDR5. Ja. Ja. Seh ich. Seh ich, seh ich. Ja. De Budget, de Budget deen, dee mer zur Verfügung hunn, si 1600 Euro fir de Mann. An äh, ech wëll natierlech dat héchst Potenzial erausschloen, wat mer, Oh wou mer en hikommen, Hond! wou mer hi, wou mer hikënne kommen. Awer ech mengen, DDR 5 ass net méiglech. Déi do dann, si mer déi 5200. DDR 5 ass net méi sou deier. Jo, mee déi ganz Komponente ronderëm. Ech muss kucken. Mir kënnen. Dreckshënn. Na waart elo mol. Da waart elo mol. Okay, komm, komm mir, mir bauen, mir bauen eng, ech bauen eng Kéier komplett nei zesummen. Äh, mir bauen eng Kéier komplett nei zesummen. Einmal alles raus. Dat do war souwisou falsch. Dat do war, do war de RAM souwisou falsch. Nee, RTX op guer kee Fall. Guer kee Fall. Ech kommen net op, ech kommen net op 1600 Euro mat RTX. Mm -mm. Do komme mer net ënner 600, ech mengen ënner 650 komme mer do net eraus. Déi mol ran, déi mol ran. 5200 Megahertz, dann ass dat esou. 100 Euro ass e gudde Präis. Kucke mer, wa mer Nvidia kucke ginn. Nvidia gëtt esou deier, 700 Euro. 40, 60 fänkt mer guer net un. Komm ech do dran? Ah, déi do, 40, 40, 70. Do ass awer nach eng gréng Dier, Ja, wou mee ech mir kommen, erakommen. mir komme bei AMD komme mer schon direkt 100 Euro drënner. Am 500er Beräich. Wann ech der Madame nach eng Kéier noginn. Kann ech hei keng Mall erakucke goen oder sou? Nee? Nee, schued. Hä? Kann jo net sinn. Ech hunn awer och d'Gefill, ech hätt d'Waffe verpasst. Fuck. Ah, mee dat ass. Ech weess jo dat der nach do sinn. Ech weess jo dat nach mannst. Zwee Terabyte M2 kriss de awer fir 100 Euro. Jo jo, déi kréie mer méi bëlleg. Jo, mee ech hunn och e Problem mat op Lëtzebuerg liwweren. Do hat ech scho mat Alternate divers Problemer. Tiefgarage, Zwinger, Transformatorraum, Leichenhalle, oh Gott, Leichenhallen si mer gudder Spiller. Mann. Déi war schon bei Dead Space, ass d'Leichenhalle, dat war déi beste Halle. Mann. Bei mir ass och eng AMD verbaut. Bestellt bei d'Lira. Ja, ech sinn. Ech hat eigentlech nach Adresse, wou ech et och an Däitschland kéint liwwere loossen, mee ech sinn trotzdem, ah, ech weess net. Ech fueren eigentlech So. ëmmer ganz gär mat Case King. Sinn eigentlech zimmlech zefridde mat deenen. Äh, wou ware mer elo stoe bliwwen? Sou, dat hu mer verbaut. Nee, déi do vergiess déi. Vergiess déi. Komm, ech, ech maache mol d'RTX dran. Maachen se mol dran. Da kucke Ech mer maan mol déi weider. Zellendier elo sécher net all op. Komm ich nicht hin. Okay, Mä wou ganz kënnt en dann un éierlech, seng Zigaretten? 1600 Euro, soe mer nach 1650 Euro, do ass och mäin, mäi Verdingscht mat derbäi, ne? Ech maachen et net fir näischt. Mir sinn hei net, mir sinn hei net d'Amiperas. Nee, komm, ech komm do net, da komm ich nicht hin. Komm, mir huelen se nach eng Kéier raus. Ech hunn och keng Erfahrung mat Zotac, muss ech der soen. Hardware Deals. Ass dat 1500 Euro Gaming PC? Do huet kee se. Okay, mir setzen déi mol esou zesummen. Mir setzen déi Komponente mol esou zesummen, wéi se do stinn. Awer och si ginn op d'AMD, ne? AMD, AMD ass grad och aktuell, muss een halt einfach esou soen, déi sinn halt einfach krass ënnerwee. Ah, och Case King ass elo, jo, ass d'Mainboard elo 4 Euro méi deier. Fannen ech elo awer ok. Ja, sinn ëmmer e puer Ö driwwer. Ech weess awer, dass dat bei hinne klappt. Boah, déi do kréie mer zwar net. Was ass dat do dann? Déi kriegen mer nicht, du. Werkzeug. Ja, et sinn nach ëmmer vill Saachen an der Polystatioun, déi ech muss do maachen. Also ech ka mer net virstellen, datt ech do scho fäerdeg sinn. D'Drécherei gi mer net. Mir gi, mir bleiwe elo schonn, mir kucke scho fir déi modernsten, also elo déi lescht, de leschte Stand ze halen. Ah, 7.900 ass och elo e bëssen, weess ech net. Komm, mir gi lo mol, äh. Gi lo mol hei bei d'AMD Grafikkaarten. Dann hu mir nach e bësse Loft no uewen, 7800, 7900. Ah, Mann. Ja, den Hauptspeicher Okay, das gesäit war gutt dat. aus. Den G-Skill mat 6000 Megahertz, dat sieht doch gut aus. Ja, deen ass e bësse méi bëlleg, gesäis de mol. Ah nee, 5600. Ah, war egal. Hau rein. 1 Terabyte Kingston. Ah, ech wäert awer schon op M2 goen. Also, dat ass M2, okay, hunn näischt. Never mind. Déi ass deier. Mee Späicher kann een ni, kann een ni wëssen. Dat ass ëmmer, kann haut esou vill kaschten, muer esou vill kaschten. Da stécks nicht drin. So. Ja, gleich aus. 750 Watt. Ja, da hat ich. Aha, bitte. Okay, fand ich nicht. Find ich nicht. Sag mal, wat hat mer dee lo ginn, den Cut fir, fir hei raus? Ne? Okay, cool. Nee, nee, das ass net fir nech. Das ass net fir mech. Leider och net fir mech. Lauschter, wann wann 't mir no géing goen, wat wat ech gären a mengem hätt, dann hätt ech nach aner Saachen dran. Awer et geet dorëmser, ech muss, ech bauen engem e PC zesumme an ech hu Budgetsvirgaben an ech maachen et net fir näischt. Sou, dat si meng Rahmenbedingungen. Wat leeft denn hei fir Musek? Nächster Track. Sou, wou ware mer stoe bliwwen? Mir si bei Netzdeel. Äh, 1600 Ja. komplett. Déi Hënn sinn och bestëmmt nach all an hire Swinger. Mm, dat ass ëmmer Zwinger. CPU Ah, Kühler. Hondsfudder hei, gesäis mol. Ah, CPU Komm eng Kühler Tut kann mat. e bëssi spueren. Déi Sue si scho rëm gespuert, so. Elo hu mer ee Raum fir ze späicheren. Ech kann ophale fir haut. Ah, nö, natierlech net. Gefängnis gefunden Hände blablabla. Ja, ech weess. Ech, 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 ech kafen awer ongären op esou vill verschidden Adressen. Mann. Ech haassen näischt méi wéi sou Läicheschief opman. Oh nee. Do stung drop dat wier een Elektroschaf. A Gehäuse sinn ech och Elektroraum. kriddeleg. Ech soen der wéi et ass, si beim Gehäuse ganz kriddeleg. Nee Mann, da bin ech raus. Gehäuse, well ech muss de Buttik jo och zesummebauen, ne? Ech muss an deem Schäiss schaffen. Ass richteg. An ech feieren si hei. Pure Base Midi Tower. Alle äh, als Gegengift wenn erlitten Schaden und stört und schützt kurzzeitig vor Giften. Oh. Komm, der ist hübsch. Der ist hübsch. Also riese Kakerlaken, natierlech sinn do riese Kakerlaken dran. Oh Gott. Dat muss guer net esou spannend sinn. Dat Betriebssystem hunn ech meng Adressen. Ech weess, dass du weess, dass du elo erëm opstees. Nee? Gutt, dann net. Dann maan ech erëm zou. Sou Leute. Ciao. Mir ginn an déi richteg Richtung hei grad. Wëll dat hei net méi, ech well hei eraus. Betriebssystem muss mer och nach kafen, ne? Looss mech iergendwou späicheren. Eraus. Ass nach nicht wéi dass. Sou. R Radeon RX 7800 XT. Fee. Ich will hier nix mehr hören. Da dréck mer erëm zou. Wisou wibbelt dat nach? Wisou huet dat gewibbelt? Sou. Kënnt mäi Versand nach derbäi? Kënnt d'Betriebssystem derbäi? Nee, du hues och näischt fir eis, ne? Ciao. Da brauchs de och net Ja, erauszekommen. zwee Terabyte kënne mer zwar kucken. Do kënne mer vläit nach eng Kéier, da has de Recht, do kënne mer nach e bësse vläit dropleeën. Wat? Hues du dann awer eppes fir eis? Sehr gut, Dankeschön, déi maache mer dran. Déi maache mer rein. Oh, natierlech huet en och eppes fir eis, oh Mann. Déi maache mer rein. Schlëssel, ja, et kënnt een, Spoiler, et kënnt een nach eng Kéier an d'Policestatioun. Spoiler, wéi spoilern ech domat? So. Siwe 500 F. En huet gesot plus minus, mir kënnen och nach op 1650 eropkommen. Alter, da geet awer och net op deen do, he? Alles lagernd, lagernd, lagernd. Mainboard kucken ech mer eng Kéier méi genau un. Bleif lo mol leien, läss hien lo erem opstoen. An d'Madame hei? Jo, ass halt Basics, ne? Ass halt Basics, mee fir dee Präis, fir dee Präis kann een net vill erwaarden. Kucken nach eng Gëtt hei Kéier net hei. méi? Äh, nee, dat ass AM4. Vergiss es. AM5. Wann deen opsteet, schléit en sech béis de Kapp, soen ech der. Do ass deen, do ass deen. Hei geet et net méi. Ja, is beste Preis. Is beste Preis. Alles opgemaat an hei? Ja, schloen ech em vir, 1650. Da si mer gutt. Kënnt enke Betriebssystem derbäi, fir e Präis, deen ech elo hei net nennen. Versand 15. Jo, 16,50. Do sinn ech, do sinn ech averstan. Do sinn ech averstan mat dem Schießpulver gelb. Präis. Huele mer mat. So. War hei soss nach eppes? Nö. Ech fannen, dann hu mer eng zimlech, eng zimlech Punktlandung gemaach. Zwee Terabyte dran ass gäil. Dat geet 4,7 fir mom. Giga, Gigahertz CPU ass gäil. Ech fannt 7800, ey, ech fannen déi Grafikkaart top. Ech fannen do gëtt net vill drun auszesetzen. Wat fir eng hunn ech nach méi? Ech weess et guer net méi. Ech guer net méi. Ich weiß gar nicht mehr, du. Tiefgarage. Dave Deluxe fënnt déi och top. Jo ech ech sinn elo schonn puer mol bei ech hunn hei d'Sapphire 7800 XT go. Dat ass elo meng. Teils verbogener unbrauchbarer Schlüssel, mit dem du man auch noch per Tastendruck Türen und Koffer. Fair enough. Äh, wo kann ich mal, irgendwo kann ich mal so speichern. Do, PDF speichern. Vun der 3090 Ti huet huet en op déi gewiesselt. Jo ech si scho ech hu scho laang keng keng Nvidia méi, scho laang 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 keng méi. Ja. Well se mer einfach, se si mer einfach, ech ech fanne se einfach ze deier. Dat ass Ass einfach ze depriméiert. deier op der Playa. 4070 Ti fir fir 870 Euro. Eine Nachricht von Mister Raccoon. Hallo Jungs und Mädels, hier ist euer Freund aus dem Raccoon City Zoo. Schön euch zu sehen. Heute möchte ich etwas reden, dann über etwas reden, das mir sehr am Anscheinend Herzen ass liegt. den Boost Könnt doch CPU an an GPU soll krank sinn. Ey, dat leeft, gell? Ass alles super Variant. Dat ass ähm, bei Benchmark-Test sinn ech top zefridden mat menger Hardware, ne? Hei komm ech ran. An ech Machen wir brauch, dat och. ech, vue que dass ech et jo mat zwee, mat zwee PC fuere fir ze streamen, kann ech deen heite PC komplett op de Gaming konzentréieren an deen aneren Nach e Film. op de Streaming. An dat, Ja, mir mussen eendäiteg nach an den an dat, Police. dat funktionéiert dann sou. Sou, okay, da maache mer op jidde Fall, ah, waart mol. De Policebüro. Op, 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 hei maache mer et sou, hei maache mer et sou, hei maache mer et sou. De Warenkorb ass jo elo sou ok wéi en ass. Wärmeleit passt, mir sinn och nach iergendwou hei trëllen hunn. Déi sollt. Wéi wier dat wann s de mech einfach am Aarsch lecks, du Kennen Fotz du. Äh, du, ähm. Ech hat just mat, mat mengem Mainboard hat ech Problemer, dass ech se, dass ech mäin, mäi RAM net op 6000 Megahertz krut. Se ass net iwwer 3200 gaangen, soss huet de PC net Déck geboot. genuch, so. An dat ass elo endlech Ufank vum Joer, iwwer de BIOS-Update funktionéiert dat endlech eréischt. Mäin XMP huet net funktionéiert. Dat huet mech richteg gesackt. Gees de op DDR 5 an du du klunschs nach emmer op DDR 4 oder manner wéi DDR 4. Nu jee. Ok, ech war eigentlech um Gaang mat schneiden, awer ech kann deemjéineg elo schreiwen. Do hei soss näischt. Komm ech hei nach fir eng Waff, fir Munitioun fir eng Waff, déi ech net hunn. Oh Mann. Ja, so Scheiß. Das ist ja Kacke. Ugepasst. An mat 16,50. Hei ass nach zou, ne? Ist den Tower komplett. Nun. Ja, guck mer mol, wat an der Déngen do ass. Untersuchen. Darin ist etwas. Oder mal op. Wéi wier et? Sou, an da kritt de gudde Mann meng Ah, do ass de Schlëssel. Okay. Kontosnummer. An da bestelle mer. Dann bestellen wir. An da gëtt erëm ze schaffen. Hühü. So, déi do. Gesäit jo awer näischt, hä? Nee. Obwuel, ech kann iech och meng Kontosnummer ginn, dir kënnt mir jo gäre Suen drop iwwerweisen. Gewerkschaft, Mathilda. Mann. Iergendeppes hunn ech erëm verpasst. Badababam. So, meine Damen und Herren. Guck mal, da brauch mol eng Kéier untersuchen. Ja, richtig. Hei geet richteg virun. Sou, ok, Moment, ech hat nach en Download. Mär haten nach en Download, well mir huet e File gefeelt. Ah, ja. Downloads. Da gi mer a meng iCloud. Ech weess och genau, wou ech déi brauch. Sou, ween ass, ween ass dann nach am Chat? Ass nach iergendeen do? Ass nach iergendeen am Chat? Well mir sinn hei grad um Gaang e Video ze schneiden. An, Leute, ich sag euch wie es ist. Deen huet och eng Mall. Gutt, maache mer och do eng Kéier op. Hei ass Work in Progress. Work in Progress. Kann ech deen net nach esou siche goen? Ok, natierlech kann ech just een, genau een Auto domat opmaachen. Alter. Den Hex ass nach do. Ah, dann tease mer jo och net ze vill. Dat ass grad alles net gäil. Dann tease mer och net ze vill, dann. Weess grad einfach net wouhin. Da kucke mer eis dat eng Kéier kuerz un hei. Mir kucken d'Map mol eng Kéier. Ja, Kartenlesegerät, ja. Ah, den Johnny ass och nach do. Voilà, da kritt der elo hei Türschaltschrank. exklusivt Footage. Hutt der, hutt der iech iwwregens scho mäin Controller-Video ugekuckt? Leute, hutt der iech deen ugekuckt? Wee vun iech huet den Dislike do drop gelooss? Ah, ech kann nach eng Kéier erof. Mir hunn hei onverëffentlechte Footage, nach work in progress. Wéi der gesitt, hei huet sech schonn esou bëssi eppes gedoen. Hei ass e Lidd, wat ech mer erausgesicht hunn, wat awer nach, dat soll natierlech de ganze Video iwwerlafen. An hei gëllt et nach ze schneiden. Awer do gëtt vill, dat gesäit elo méi aus wéi et ass, well do wäert vill net verwäert ginn. Dat wäert ze vill, also ze vill Fleesch, ne? Awer egal. Mir kucken eis dat mol einfach un. An domadder häerzlech wëllkomm zu enger, ass et ugezockt? Ech weess et net. Ech weess net, ob et ugezockt ass, awer e klengt, wéi soll ech soen, Liebesgeständnis un Palworld. Un dat Pokémon, wat mer eis alleguerte gewënscht hunn, oder esou ähnlech gewënscht hunn op jidde Fall. Mir hu lo hei halt eben e Spill kritt, wat quasi Sklaverei an esou beinhalt a Waffegewalt an esou. Dat heescht, mat deem onschëllege klenge Pokémon huet et näischt ze dinn. Awer glat guer näischt. Ech féieren Iech eng Kéier bësse ronderëm, wéi dat hei sou leeft. Sidd net iwwerrascht. Hei op der rietser Säit steet, erschöpft, depressiv, depressiv, Knochenbruch, Knochenbruch. Deene geet wonnerbar. Ass alles gutt. Nee, ech klären dat eng Kéier kuerz op. Et ass e bëssen e Problem op eisem Server. Dat heescht, eise Server, dee leeft eigentlech déi ganzen Zäit. A wa mir net do sinn, dann maachen déi näischt. Hei leeft, si kënnen zwar alles automatesch maachen, ass alles ok, awer si këmmere sech net ëm sech. Dat heescht, wann ech erëmkommen, dann sinn déi alleguerten hallef tot. Also ëm wat geet et hei iwwerhaapt? Dat heescht mir hunn e Survival Opbau Pokémon Spill mat Schosswaffen. Also aktuell hunn ech nëmmen e Crossbow, awer do geet et Richtung Gatling Guns an esou mat Schmackes. Mir hunn hei flott Opbaumenüer iwwert déi mer ganz vill Saache crafte kënnen. E Pal Entsafter, ech gi lo net weider drop an. Brutkasten, hei kann een esou levele goen. Zil ass hannendrun einfach emol, also eist Zil aktuell, fir dass mer hei emol eng schéi Plaz kréien, déi zimlech autonom leeft. Gutt, wa mir net do sinn, leeft se net autonom, da maache se wat se wëllen. Kuck, déi sinn alleguer, kuck wéi lues se sinn, se sinn alleguer depressiv, déi aarm Sei. Dat ass dat, wat ech bis elo mol esou kucke war. wat ech sou erforscht hunn, an déi déi ofgehaakt sinn, dat sinn déi Pals déi ech scho besiegt Schrägstrich gefaangen hunn. Dat ass nämlech och ganz cool, sou Boss-Pals, wann der iech frot, boah kann ee sou e Boss-Pal fänken? Ma kann een. Kann een. Dat ass mäin, dierf ech virstellen, mäin King Paka. Seng Lieblingsattack ass sech op een drop sëtzen. An ech soen iech eent, do wou dee sech drop sëtzt, do wiisst kee Gras méi. Genau, komm elo erëm eran. Sou, op jidde Fall. Dat Spill mécht fir säin Early Access, an dat muss ee lo sou objektiv soen, super vill richteg. Wierklech super vill richteg. Fir d'éischt leeft et zimlech stabil, wierklech zimlech. Et huet heiansdo huet e puer Frame Drops, heiansdo, awer wierklech net oft. Ech hu wierklech ganz, ganz, ganz wéineg Performance-Problemer. D'Pals glitschen heiansdo e bëssen duerch d'Welt, heiansdo Ech hunn der och schonn eng Kéier an enger T-Pose gesinn, ma heiansdo ruckelen an zuckelen se esou duerch d'Texturen. Dat kënnt heiansdo vir. Virun allem méi grouss Pals hu Problemer a Gebaier. Mir haten een, deen ass ëmmer. Do ass och ze vill. Da is auch zu viel. Ze vill, ze vill blöd Quatsch. Heiansdo, awer wierklech net oft. Ech hu wierklech ganz, ganz, ganz wéineg Performance. Mir haten een, deen ass ëmmer eragaang. Dat kënnt heiansdo vir. Virun allem méi grouss Pals hu Prob. Dankeschön, Dankeschön. Et ass nach, et ass nach genuch ze dinn. Et sinn nach. Virun allem d'Musek ah. muss, mat der Musek muss dat herno gutt äh, gutt Dat war vill Pistoul. Pals glitschen heiansdo e bëssen duerch d'Welt. Oh, dann äh, Tu ja, wierklech ganz, ganz, ganz. nach méi schnell, dat ass okay. Huet e puer Frame Drops heiansdo. Ähm, Pals glitschen. Du si meng 8 Schëss nach méi schnell fort. Mega geil. Ähm, den, den, ähm, den ass och gläich fort. So, do. Frame Drops heiansdo. Pals glitschen heiansdo e bëssen duerch d'Welt. Heiansdo, ech hunn der och schonn eng Kéier an enger T-Pose. Duerch d'Welt. Heiansdo. Heiansdo. Iergendeppes hunn ech hei uewen iwwersinn. Enger T-Pose gesinn. Heiansdo ruckelen an. Heiansdo e bëssen duerch d'Welt. Dat kënnt heiansdo vir. Virun allem méi grouss Pals hu Problemer a Gebaier. Mir haten een, deen ass ëmmer eragaang, fir dobannen d'Luuten unzemaachen, huet dann de Wee awer net méi erausfonnt. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Tja, dumm gelaufen, ne? Au, oh mäi Gott, oh mäi Gott, dat ass fies, dat ass fies. Geh weg! Dat ass richteg fies. Dir gesitt, déi sinn net ze ënnerschätzen. Oh Gott! Gef. An domat si mer tot. Ok, net schlëmm, mir kënnen eis Saachen erëm siche goen. Wann der elo nach eng Kéier stierft, déi Erfarung hat ech och do gemaach. Loosst mech. Déi Erfarung hat ech och gemaach, dann ass net alles fort. Är Pals sinn net fort, är Ausrüstung ass net fort, ass näischt fort. Dir kënnt se nach ëmmer op deen nämmlechte Spot siche goen, Dir hutt just dann eng Kéier en zweeten X do stoen, wou Der dann nach eng Kéier gestuerwe sidd, well dat wier schonn depriméierend. So, an ab hei schneide mer weider. Merci Johny fir däin positiivt Feedback. Gutt, dann. There's still lot work to do, still lot of work to do. Méiert. Gewéinlecherweis huet e jo seng bescht Pals am Team mat derbäi, wann ee sou eppes mécht, a wann een da stierft an seng bescht Pals wiere fort. Deprimant. Deprimant. Ech kommen hei jo net virun. Hei nervt mech alles. Déi do déi ass och zou. Mee lo wäert meng Rüstung wäert lo Gaming Audio en muss zimmlechen och nach e Ditch bëssen hunn. unhiewen. Dat ass souwisou Sound ofmëschen ass Mer nach e probéieren bëssen. dat awer nach eng Do ass Kéier. zou. Bësse geschéckt ausweechen, dann sollt dat goen. Do ass Oh, zou. wat hu mer hei? Do skippe mer och, dat do kënne mer Do ass och komplett zou. skippen. Do ass zou. Jo, sou kënne mer et och maachen. Ech pullen Aggro an hee mécht Damage. Hei? Zou. Do? Ja, Aha. probéieren hunn ech scho probéiert. Hei ass zou. Ass hei zou, Monsieur? Hei ass zou. Geht ein Telefon. Ich kann nicht. Jo, do läit den, de Kolleg dran. Komm. Do kommst du dann och net eran. Do feelt eppes. Dat ass gutt. So, dat mol alles ewechgeschnidden. Ech si mer sécher, ech hunn iergendwou iergendeppes leie gelooss. Ok, net schlëmm, mir kënnen eis Saachen erëm siche goen. Wann der elo nach eng Kéier stierft, déi Erfarung hat nach ëmmer op den nämmlechte Spot siche goen, Dir hutt just dann eng Kéier en zweeten X. An domat si mer tot. Ok, net nach eng Kéier stierft, déi Erfarung hat ech och Néierens gemaach. anescht hin, do kënne mer eran. Eng Kéier en Nee, zweeten huet och X do näischt stoen, do. wou der dann. Ok. Komm, knall mol eng Transition dran. Ass mega nerveg. Dat Backtracking de ganzen Zäit, Alter. Fënns dat nerveg? Hä? Fënns dat nerveg? Momentan jo. Ech liben dee Backtracking an deene Spiller. Ja, well s de ëmmer erëm an e Raum kënns, wou s de denks, oh Gott sei Dank muss ech hei net méi eran, an da muss s de awer nach eng Kéier eran. An nach eng Kéier gestuerwe sinn. Dass de eppes dobanne vergiess hues. Do kommen ech net eran, dat ass richteg. Dat ass gutt. Lo probéiere mer nach eng Kéier. War ech hei erof schonn? Ech mengen net. Ech mengen hei erof war ech nach net, oder? Komm, komm, yes! Schéistand, do war och näischt méi. Yes! Do hunn ech just de Schlëssel fir den Auto fonnt. Dat ass den Zwinger. Ah jo, ënnen am Eck. Nee, do näischt. Okay. Hei, ech weess jo sou, datt ech iergendwann hei erakommen an dann ass ee vun hënne erëm fräi an sëtzen ech do mat mengen mat mengen 8 Schëss. Dat ass gutt. Ja, do war d'Leichenhalle, do komme mir net virun. Ey, ech hu just déi zouen Dier gesinn, du hunn ech geduecht, ja, do kommen ech da sécher net eran. Lo gëmmer wann ech giff net direkt en Zombie, ech hu just nach 8 Schëss, merci. Ech weess, wann ech lo erëm zeréck ginn, da kommen d'Hënn. Ech liesen dat vill wéi Buch. Des Elektronikteil, natierlech fann ech dat hei. Dann si mer sécher, déi Hënn kommen duerch déi Schächt. Was für en Saft? Einfach Orangensaft. An hei. On. On. Hm, on. Off. On. Off, on, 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 off. Off, on, on, on. Nee. Ah, ey. Oh, dat ass ze spéit fir esou e Rätsel. Ah, shit. Ah, maja. D'Dier, déi ass op. Ja, ech sot et jo. Hei, géi, géi heem, wann Shift. Tschö. Uuh. Dreckshënn, déi duerch Drecksdiere kommen. Oh nee, oh nee, ech hunn em d'Granat an de Mond gestach, dat wollt ech awer elo net. Vläit halen. Oh Mann. Eng Kéier. Ass gutt. Féck deng Mamm. Ciao. Ui. Schéi frech. Jo, ech weess och net op Hënn dorunner Interessen hunn. Interessi hunn. Dat ass gutt. Oh nee! Komm, komm, yes! Yes, Mann! Huu! Bon Chéri! Sou, an domadder gesitt der, och wann. Maach zou, maach zou! Huu! Bon Chéri! Ëm. Oh, fuck. Chéri! Sou, an domadder gesitt der, och wann en am Level méi héich ass, et ass tough, awer et geet! Et geet, et geet, et geet! Das macht mich froh. Sou, an dann maache mer eis zeréck an d'Camp. Hei sinn se all um Schlofen. An dann muss. Ass natierlech ze hoffen. Déi déi awer hu missen dru gleewen waren déi déi eng Mod gemaach hunn, dass een hei alles, dass hei alles Pokémon sinn. Déi sinn natierlech. Dieren op. Iergendwéi sou Pals am Haus schaffe loossen. Zone B, Ech ginn eng Kéier bei d'Hënn eraus, d'Trap erof, also d'Leeder erof. A wien déi Stacks hei e bësse manövréiert, dat ass och e bësse, bësse frickeleg. Wann ech elo hei ginn, da sinn ech 1.300. Komm ech maache mol d'Rätsel an da maan ech, kann ech mech duerno nach entscheeden. Wunderbar. Äh jo, dann. Ech brauch just eng Quad iwwerhaapt fir mol raus hei ze kommen. Kafe gëtt mer nach guer. Ass iergend ee grad um Gaang? Perfekt. Quatsch gemaach. Mach Medizin. Ja. Gutt. Oh, do koum nach eng Jett, hä? Méi séier kann. Mann. Hä? Wou ass da lo hin? Kugel. Fënns du näischt wat s schaffe kanns, nee? Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Was ass da lo? Mir ginn da mol nach kucken. Vläit, vläit kafe mer elo einfach Medizin an dann, an da wësse mer dat jo fir. Ech mengen, dat kënne mer esou loossen. Och ëmmer ganz wichteg am Spill, e klenge Beschwierer derbäi ze hunn, dass een tëschenzäitlech eppes aneschters maache kann. An dat ass einfach mol e klengen Androck vun deem Spill, vun deem wierklech gelongene Spill, déi absolut zu Recht. Awer et geet, et geet, et geet, et geet. Och ëmmer ganz wichteg am Spill, e klenge Beschwierer derbäi ze hunn. E klenge Beschwierer derbäi ze hunn. Dass een tëschenzäitlech eppes aneschters maache kann. An dat ass einfach mol e klengen Androck vun deem Spill, vun deem wierklech gelongene Spill, déi absolut zu Recht 1,8 Millioune Gläichzäitspiller haten an domat op Plaz 2 op Steam stinn a wierklech als coolt Team wierklech eppes Gäiles op de Marché bruet hunn an Nintendo eng Kéier gewisen hunn, wat mir gäre wëllen. Ok, mir brauche keng Gatling Guns dran, dat, dorëms geet et net, mir brauche keng Schosswaffen dran, awer déi oppe Welt an. Elektronikteile erhalten. Jo hunn ech dach! Ech hat dach d'Këscht lo, dat war dach do dran, du krut ech et an op eemol hunn ech et net Awer méi, déi oder oppe wat? Welt an wéi hei déi Kreature gewise ginn a wéi wéi mat deenen interagéiert. Ass dat e Witz? Géiert, dat ass einfach gäil. Et ass einfach gäil, do kann ee soen, wat ee wëll Ey, do ginn ech an et mécht späicheren Spaass. an der waart dat An haut. Kee Bock méi. ech hoffen, dass dat. Soen, wat ee wëll. Wëll. Ech hoffen, dass dat bei Nintendo a bei Game Freak. Ech denke bei mengem Kollegen d'Hundis. Dat bei Nintendo a bei Game Freak e bëssen en Ëmdenke verursaacht, dass se sech soen. Soen, kéinte mir och, mir kéinten aus Pokémon méi Oh maachen. Gott, si sti An dass wierklech et e all virun der Palworld Dier hei. huet misse ginn, deen hinnen dat virun Hei, d'Nues gi hält, vu menger Leeder ewech, ass e bëssen merci. traureg. Sou, op jidde Fall war et dat mat mengem klengen Andréck, Androck an Palworld. Dir hutt bestëmmt scho Millioune Saache gesinn, ech sinn jo bestëmmt net deen éischten, deen deen heiriwwer eppes gemaach huet. Social Media ass jo voll mat Palworld an dat zu Recht. An voilà, a loosst mer gären är Meenung dozou, zu deem Spill hei do, ob der den Hype gerechtfertegt fannt oder net. An an deem Sënn géing ech soen, villmools Merci fir d'Nokucken a bis déi nächst Kéier. Ciao! Da looss mech eng Kéier lueden. Dat ass jo schwaach lo. Bon, verlassen. Vläit taucht d'Stéck erëm op, ech weess et net. Hues däi Spill futti gemaach? Maja, ech, du kriss Villmools dat Merci fir d'Nokucken a bis déi nächst Kéier. Ciao! Elektrobaudeel fir déi, fir am Prisong ënnen déi Dieren opzemaachen, ne? Kriss dann där Kartonskëscht, mëss Kartonskëscht op. Also ech hunn d'Kartonskëscht opgemaat, du wollt ech et benotzen, du war et bemol net méi do. Wat ass da lo lass? Jetzt muss ech herno nach eng Kéier den, lo, ah villäit oder sou, den Spillstand nach eng Kéier la virun den Hënn lueden. Schäisegal, Microsoft Store. Ach, mol kucken wat et am Microsoft Store gëtt. Oder och net, dat ass egal. Das Spielwerk spenden, ja. Sou, Merci gesot fir d'Nokucken, bis demnächst, ciao. Sou, dat war schéin. An nee, ech hat keng Waff lo verpasst. Ech Do sinn, war eng dann maan déi Policestatioun, näischt. well ech krut lo Hei eréischt leeft, de si si Schlëssel kënnen zwar alles an de automatiséieren. Géigestand, deen ech an der Policestatioun brauch. Ech mengen hatt huet mer och grad, elo weess ech och wat hatt mer ginn huet, ech mengen hatt huet mer grad déi Dat heescht, wann ech erëmkommen, dann sinn déi alleguerten hallef tot. Also ëm wat geet et? Bon, ass egal. Sou, ech si fort, Survival. Vill Spaass beim Schneiden. Jo, ech ginn och elo an d'Bett. Naja, bis dann. Ciao. Ciao. Jo, ech mengen déi mat där Mod sinn direkt ewech geklot. Sinn, dann maan déi näischt. Hei leeft, si kënnen zwar alles automatesch maan, ass alles ok, awer si këmmeren sech net ëm sech. Dat heescht, wann ech erëmkommen, dann sinn déi alleguerten hallef tot. Also ëm wat geet et hei? Sinn déi alleguerten hallef tot. Alleguerten. Mir net do sinn, dann maan déi näischt. Hei leeft, si kënnen zwar alles automatesch maan, ass alles ok, awer si. Sou, kucke mer mol, ob mer, wéi vill mer do kënne, ah voilà, geet dach. Këmmeren sech net ëm sech. Dat heescht, wann ech erëmkommen, dann sinn déi alleguerten hallef tot. Also, ëm wat geet et hei iwwerhaapt? Dat heescht, mir hunn e Survival Opbau Pokémon Spill mat Schosswaffen. Also aktuell hunn ech nëmmen e Crossbow, awer do geet et Richtung Gatling Guns an esou, dat ass schon mat Schmackes. Awer do geet et Richtung Gatling Guns an esou, dat ass schon mat Schmackes. Mir hunn hei flott Opbaumenüer, iwwert déi mer ganz vill Saache crafte kënnen. E Pal-Entsafter, ech gi lo net weider drop an, Brutkasten, da kann een esou levele goen. Kann een. Hello there. Kann een. Ass de Cut och gutt? Kann een. Hello there. Kann een. Deen ass net gutt. Kann een. Hello there. Kann een. Äh. Kann een. Hello there. Kann een. Dat ass mäin, dierf ech virstellen, mäin King Paka. Seng Lieblingsattack ass sech op een drop sëtzen. An ech soen iech een, do wou deen sech drop sëtzt, do wiisst kee Gras méi. Genau, komm mol erëm eran. Een, do wou deen sech drop sëtzt, do wiisst kee Gras méi. Genau, komm mol erëm eran. Sou, op jidde Fall, dat Spill mécht fir säin Early Access, an dat muss ee lo sou objektiv fir dobannen d'Luucht. Kucken wir mal, wie das so wirkt. Luuten ze maachen, huet dann de Wee awer net méi erausfonnt. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Tja, dumm gelaufen, ne? Au, oh mäi Gott, oh mäi Gott! Dat ass fies, dat ass fies, geh weg! Dat ass richteg fies. Dir gesitt, déi sinn net ze ënnerschätzen. Oh Gott. Oh, unterschätzt das mal nicht hier. Gef Uff. An domat si mer tot. Ok. Net schlëmm. Dat ass gutt. Komm, komm, yes! Huu, Broncherry! Sou, an domadder gesitt der, och wann en am Level méi héich ass, et ass tough, awer et geet. Et geet, et geet, et geet. Och ëmmer ganz wichteg hei am Spill, e klenge Beschwierer derbäi ze hunn, dass een tëschenzäitlech eppes aneschters maache kann. An Dat ass einfach mol e klengen Androck vun deem Spill, vun deem wierklech gelongene Spill, déi absolut zu Recht 1,8 Millioune Gläichzäitspiller haten an domat op Plaz 2 op Steam stinn a wierklech als coolt Team wierklech eppes Gäiles op de Marché bruet hunn an Nintendo eng Kéier gewisen hunn, wat mir gäre. Oh nee, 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 nee. Wëllen. Ok, mir brauche keng Gatling Guns dran, dat, dorëms geet et net. Mir brauche keng Schosswaffen dran. Awer déi oppe Welt an wéi hei déi Kreature gewisen. Ech man och elo de Sak zou. Ech gi lo an d'Bett. Ech bin bischel wat müde. Awer. Ey, de Stream war jo erëm voll gelongen. Johny, ech soen der villmools Merci fir däi Support. An ech nach eng Kéier séier e Bléck op d'Zuele vum Video kucken. E Bléck op d'Zuele vum Video werfen. Honnertsiwenundsechzeg. Maja, dir och nach e schéinen Owend gewënscht, jo. Jo, 167 Opriff. Do muss awer nach méi, do muss nach méi. Dat war esou vill Aarbecht, Mann, dat war esou vill Aarbecht. Dat war esou ultra vill Aarbecht. Vill méi Aarbecht. Oh komm, ech gi mer selwer mol e Like. Plus war ech nach krank. Sou, op jidde Fall, Merci fir d'Nokucken an bis demnächst.